hérna Rauðaborðinu á þriðjudagskvöldi miðjan vetur. Það margt hérna í boði í kvöld. Hún hérna með mér Oddný Eir Ævarsdóttir. Ég ætla nú bara að segja frá því að hérna aftast í þættinum að þá fæ ég 2 sagnfræðinga sem eru í halda fyrirlestra á vegum Átjánda-félagsins sem ótrúlega duglegt félag, stendur fyrir ráðstöfnum hérna oft eins og kannski glöggir hlustendur Rauðaborðsins hafa tekið eftir. Ég fæ oft fólk sem með fyrirlestra og kynningar á þeirra fundum til að koma hingað. Þau eru með ráðstöfnu núna á laugardaginn sem veiðar við Íslands strendur, svona ýmsa sjónarmið því. Og ég fæ 2 sagnfræðinga til þess að koma hingað. Már Jónsson, prófessor, og Dalrúnu Kaldakvísl, sagnfræðing. Dalrún að rannsaka hákarlaveður, sem veit svo til að ég fekk smá innsýn inn í helgina því að við koma við sögu hákarlaveðar í bókinni hans Hallgríms Helgasonar sem að ég fór og fylgdist með honum segja frá bókunum sínum og þar lék hann meðal annars hvurslags skítadjóp það var að vera á hákarlafiskiri. En Dalrún hefur verið að rannsaka þetta sem að var svolítið svona, ég segi ekki stór útgerð en svona, var svona töluvert. Það voru miklu peningar í hérna hákarlaveiðum, af því að hákarlalýsi var eldsmatur þess tíma og var hægt að hafa svolítið uppbrúsu þangað til að helviti steinolían kom og eyðilagði markaðinn. Sko, mann veit stundum langt í 18. öldina en núna eitthvað svo stutt og þegar verið að tala hákarlaveiðar og þannig. Út af þessu uppákomið með Grænland, þá fer bara tíminn allur í kross og ég veit ekki alveg hvernig, en mér finnst það svona svolítið. Já. Eins og maður við getum alveg þurft bara á því að halda að fara aftur að veiða hákarl okkur til þess að halda okkur hita. En Dalrún, ég held hún sé að rannsaka mest svona hugmyndir hákarlafangarana hákarlinn. Svolítið svona Moby Dick stemming í þessu hjá henni, þar sem hún reyna að ná svona hvað hugmyndir menn höfðu þessa skepnu sem náttúrulega svakaleg skepna, fornaldra dýr, hákarlinn. Már hins vegar hann að rannsaka svona pínlítið upphaf sem var eiginlega ekkert úr á svona fiskrannsóknum. Það var maður með heitir Árni sem var sendur hingað með svona lítið svona búr og góðan kaðal sem reyndist síðan vera fiskinn, kaðalinn. Og hann ætlaði að rannsaka fiska í kringum Ísland. Fór hann inn í búrið? Nei, það var til þess að veiða upp á búrinu. Þetta kallað togararalli sem að Hafrannsóknastofnun fyrir núna, þá veiðaðu svona alltaf á sömu slóðunum og athugað hvaða líf þarna undir. Ég held að það eitthvað svoleiðis sem hann átti að gera það einhvern tímann snemma á 18. öld eða jafnvel fyrr. Þetta náttúrulega dæmi sagnfræðinga sem að skoða svona bara örlitla bletti og ég býst við að reyni að draga þau inn í að ræða svolítið veiðar í kringum Íslandsstrendur af því að hérna í kringum landið var náttúrulega gríðarleg og auðlegð, mikil auðlind fiskurinn sem að dreif áfram blómlega byggð á Bretlandsskaga og í Baskalöndum og víðar, í Hollandi og Þýskalandi og víðar, en við fengum voða lítið brot af því, þannig ég ætla nú að reyna að narra þau til þess að svara því líka. Heldur þú fáru til að tala líka kvótakerfið og smábáta veiðina? Ég geti fengið Dalrúnu til að tala svona umgengni náttúruna og auðlindir jarðar og Már veit ég hann náttúrulega gaman reyndur sagnfræðingur og með gríðarlega yfirsýn. Þannig ég ætla að reyna að narra við það og kannski til þess að tala sem finnst alltaf gaman þegar sagnfræðingar koma hérna svona sögu skilning samtímans. Það eitt af svona hvernig stendur á því með við allt starf sagnfræðingarna í því að endurmeta söguna að þegar það komið á stjórnmálavettvanginn þá tala menn alltaf eins og bara söguskilningur Jóns Avels sé full gildur sem heitir Davíð, Ólafur Ragnar og félagar, Donald Trump og svona sem verði ekkert fyrir miklum áhrifum af svona endurmati sögunar í akademíunni. Nei, hvar á endurnýjunin
sér stað ef ekki þá, ef hún næri einhvern veginn aldrei út í þetta. Já, en ég minni ef hún næri ekki, þú veist, það er nú bara mjög gott ef að háskólaprófessorar geta komið hingað og miðlaðinni, það er alveg rétt, það er stórt skref, en það þarf, ég vil þá líklega ennþá meira sko til þess að ná inn í ræðuskrifarana. Sem hafa kannski engan áhuga á endur nýja sögunar, þess að þeir vilja kannski flagga gamalli sögu. Og því að við erum að tala fasismann líka svolítið þessa dagana, þá er kannski mjög áberandi í fasískum hreyfingum að hafa ekki áhuga á neitt að endurnýja neina sögurskoðun heldur festa, hanga eins og hundur og roði á einhverju einni glæstri fortíð. Ég fæ sakfræðinga í lok þáttarins og það vill svo til að ég veit það og fundið að viðbröðum hlustenda og áhorfenda að fólk vill heyra svona söguna. Það eru þetta vinsælterni. Áður en að því kemur að þá munan Björn Þorláks tala við hljóðverkfræðing Ólaf Hjálmarsson sem að gagnrýna hljóðið í Eldborgarsalnum í Hörpu. Það segir að það verið að bæta úr hljóðvistinni og segir að diskantinn í órægmagnæri músík heyrist bara ekki nóg. Ég hef ekki orðið verið þetta en mér finnst þetta bara alveg svona sérstaklega gaman. Mér þótti gaman að heyra einhver væri að gagnrýna svona lagað. Ég minna það bara því að maður einhvern veginn trúir því að hann hafi rétt fyrir sér. Já, ég er ekki hljóðverkfræðingur og ekkert með sérstaklega góð eyru eða eitthvað, en fyrst í Hörpu og þá var ég í svolítið vandræðum. Ég byrjaði á því að sitja svolítið framan í salnum og upplifði bara eins og hljóði færist með yfir hausnamur. Með þess bara sviðið var á hátt með hvar ég satt og færði mig svona aftar og þvældist að leita góðu hljóði. Endaði á fyrstu svölum. Ég má ekki segja hvar ég sitt, þar er þess að geti ykkur vilja að taka sætin sem ég reynir vilt að fá þar því að þau eru oft bara á lausu. En ég fór og að því að mér fannst bara hljóðið ekki vera nógu gott, fór og skoðaði hvernig aðra hljómsveitir sætu svona miðað við pröfaði að sitja á Facebook hvort að ætti ekki að vera svolítið brattara það sem að hljómsveitin væri. Hún ætti að vera kannski líkara eins og held að sé í Vín, þar sem hún situr svolítið svona bratt. En ég hef ekki heyrt þessar vangaveltur lengi hljóðið í Hörpu. Það eru gaman að hlusta á eftir. En er þetta ekki svoleiðis að þú færi aldrei þar eitthvað ekki til eitt gott hljóð? Er þetta ekki alltaf svona miða við hvers konar tónlist? Þannig að þú getur eiginlega ekki fundið út einhver lausn í uppröðun eða innréttingum sem að hendar allri tónlist. En og svo ef þú gerir eitt sem er til bóta, þá getur það gert eitt verra. Manstu þegar Víkingur Heiðar var að spila Bach daginn, Goldberg tilbyrðin, að þá var mikið talað að það hefði verið svo mikið hávað í salnum og fólk verið að hósta og svona reiðir áhorfendur að skammast yfir því að það væri svo mikið hóstað í salnum. Og þá kom Víkingur eitthvað staðar, ég með það hvort að ég spurði hann bara, ég maður ekki. Þá sagði hann að hann hefði breytt, að því að það er þetta að breyta hljóðvistinni með því að opna, það er svona eins og hljómboks sem eru þarna á bakvið. Hann breytti því til þess að ná betur, geta spilað veikara þannig að bærist lengra. En þá fylgir því að ef að ég hósta þá bara er eins og þessi ykkur að hósta bara upp í eyrað á mér. Þannig að það ómaði svona út allt. Það er ekki allt fengið svona. En ég ætlaði að segja gamla brandara sem er Rubinstein sem hélt tónleika í Tel Aviv og það var svona hóstað mikið í salnum. Og þá var hann svolítið pirraður og hann sagði að alls þar í heiminum þegar fólk finnur fyrir svona flensuenginum að ferða til læknis nema í Tel Aviv, þá kemur á tónleika til mín. Það er svolítið svona mikið hóst og ég teki eftir þessu, við erum svolítið gaman að þessu að hvað fólk ég veit ekki hvort það sé meðvirt eða eitthvað svona. Ég veit ekki hvort að tekja eftir þessu tónleikum kannski hóstar eitthvað svona mikið og þá skynja maður alveg að það er svona stór hluti áhorfenda sem eru svolítið á nálum yfir svona, sem er bara eitthvað að hósta. Þetta er bara svo stressandi sko, því það er nú líka einmitt sumir bara þessi þoli ekki, það hefur hafa borist tíðindi af einleikurum sem bara þola alls ekki hóst, þannig að þá einhvern veginn verða menn heldur svo stressaðir að
Ég held að þeir bara ekki að koma fram, sko. Þeir þóru ekki hóst. Nei, ég held að þetta sé svona stress að þú bara hugsa með þér og þú ætlar alls ekki hósta þá einhvern veginn bara... Það byrjar að hósta. Já, og svo heyrir einhvern hósta og þá einhvern veginn er það bara, þá er það hugmyndin komin, kviknar hugmyndin. Það er gott að hafa eitthvað með sér svona tópas eða eitthvað ef þú ert með eitthvað pirring í hálsunum. Og hafa svona, það er betra. En það ég líka tekja eftir öðru á því að stundu gerist að það er klappa á milli þátta í konsertum og það þykir ekki góðt. Nei, það er svona óskrifaðar reglur og meiki. Það klappar kannski svona 20% af salnum sem óvanir bara og vissi ekki af þessu að þetta mætti ekki. Og þá finnur maður alveg svona skjálftan á hinum sem að skamma sín fyrir hönd félaga sína sem þá þess að bera neina ábyrgð á því. Þess sem kunni ekki að vera á tónleikum. Mér finnst annarkvort að sinfónían komið sér upp svona klappið ekki, eitthvað svona leiðbeiningar, eða þá að við skulum bara hafa það nú í Íslandi að við klappum á milli þátta. Þannig að það er líka kannski. Kemur í ljósi, við ætlum að tala klassíkir rockar, við erum með að fjalla það og hjálpa mér Sól Björnsdóttir og Sóley Smáradóttir. Við ætlum að vera á morgun með kannski ræðu svona umgengni á heyrenda á tónleikum. Ég ætla að fá hingað svona bara kalla, það verður svona drengjaherbyrgi, uppvaksinir fyrrum drengir. Að tala Dylan eða? Tala Bob Dylan, já. Það kemur Mike Pollock með því að honum og utanríkismönnum bara bæði úr utanríkismönnum og líka bara, hún sjálfum. Hann kemur, Dagur Kári Pétursson, leikstjóri, Arnar Eggert Thoroddsen, Guðni Tómasson, framkvæmdastjóri Sinfóníunnar. Þetta er alveg rosa lið. Já, og þetta er ekki búið. Svo kemur Kristján Freyr Halldórsson sem að, ég held að hinnir séu allir svona Dylan-istar, en ekki Kristján Freyr. Ég fekk hann af því hann skrifaði svo ógeðslega fyndin svona grínstatus þessa mynd. Svo þetta verið ómerkileg mynd leiðilega mann. Þannig hann kemur hingað sem fulltrúi þeirra sem ekki alveg búin að gangast inn á að Dylan sé einn af snillingu 20. aldarinnar. En við ætlum að tala náttúrulega myndina og svo Dylan og svona ýmislegt sem að tengja þessu. Ég leyfi mér þetta stundum að þeir eru svona mál sem er mjög kynjað eins og að finnast Dylan vera snillingur. Það eru, ég held að 99% af þeim sem eru þeirra skoðunar eru kallar. Er það virkilega? Ég veit ekki, hvað finnst þér Dylan? Já, það er alltaf stór fyrir. Ég man samt eftir vinkonu minni í menntaskóla sem var bara, fannst Dylan alveg stórkostlegur og kunni textana utan að en hún er nú sjálfsagt svo eina, sem ég man eftir og mér sjálfur, ég er alveg fyrir Dylan og finnst hann alveg frábær á köflum, en ég er ekki svona nei, ég myndi aldrei segja eitthvað en hann var í snillingur eða eitthvað en þannig, svona Akkur ekki? Ég segi það nú bara ekki neitt heldur en ef það mætti splæsa á einhvern þá til dæmis sköpunar tími hans sem að sömuleyti myndin fjallar er náttúrulega ótrúlegt Þannig að þú myndir splæsa orðinu snillingur á hann Svona ef einhver á það Er það ef einhver? Nei, ég myndi nú setja það á einhvern Ef þú mætti bara setja einn svona Ég heyri að þú ert ekki Dylanisti fyrst að þú bara rífast þetta En það var enda að mér fekk eina ábendingu að konu sem var mikill áhugamaður Dylan en hún sagðist vera að fæða barn líklega á þessu tíma þannig að hún var forfulluð þannig ég leiði mig bara að hafa eindóma kalla og við gerum þetta oft stundum erum við bara með konur stundum erum við bara með kalla við erum ekki á því að hvert einasta atvik inni eigi að vera kynblandað en þetta verður skemmtilegt og gaman að fá svona gamla stráka og þeir verða svolítið strákar þegar þeir fá að tala svona strákadót það er Mike Pollock, Dagur Kári, Arnar Eggert, Guðni Tómasson og Kristján Freyr koma hingað að tala Dylan þetta seinna. Áður en að því kemur að það slá á þráðinn til Þýskalands, tala við hann Ragnar Hjálmarsson sem er stjórnmálafræðingur þar sem við stundum tala við. Þú hefur talað eitthvað við hann eða ekki líka? Jú, síðast. Þetta er svona í framhaldi af því sem við höfum verið að tala áhrif Trump eða innsetninga Trump í embætti og lætin í Elon Musk. Elon Musk er að gera sig breiðan í kosningabaráttunni í Þýskalandi, styður þar valkost fyrir Þýskaland eins og það myndi heita á íslensku og ég ætla að tala eins við Ragnar kosningarna þar sem eru sérstakar og sérkennilegar ég held að
einhver geti sagt að þarna geti komið svona einhver úrslit en ég held að það sé ekki líklegt að komi einhver svona skýra línur í þýsk stjórnmál út af þessu kostingum. En Þýskaland þarf á einhverjum lausnum halda. Þeir eru á tímamótum í öryggismálum, í efnahagsmálum, í alls konar málum en það er spurning hvort að það náist í gegnum þessar kostingar. Og áður en að því kemur að þá koma hingað fulltrúar auðvaldsins, Björn Brynjólfur Björnsson sem er framkvæmdastjóri Viðskiptaráðs og Ólafur Steffensen framkvæmdastjóri Félags atvinnurekenda. Og það er þannig að ríkisstjórnin óskaði eftir svona tillögum frá almenningi sparnað hjá ríkinu og hagræðingu og það svaraði held ég 4.000 manns. Þetta er alveg ævintýrlegt og ég held að ríkisstjórnin verði, veit ekki hvort hún sá þetta fyrir eða eitthvað en minnst hún verða bara að bregðast við að það er þá ákall einhvern sparnað og þarna er náttúrulega alls konar tillögur, þeir sem að vilja bara koma í veg fyrir sóun og þeir sem að vilja fara vel með fé og svo er það náttúrulega, ég held að Viðskiptaráð gangi lengst í því að koma með tillögur sem eru raunverulega eða svona liggur við að segja svona breytt hlutverk ríkisvaldsins. Þannig að já, við vorum að ræða þetta hérna í einhverju þætti, hvort við ættum ekki að taka þátt í þessar umræðu sem að ríkisstjórnin kveikti á og það verður þannig að skipa einhver nefnd og einhver gervigreind að lesa þetta allt saman og svo á þessi nefnd að skila af sér í lok febrúar og við ætlum að hafa hérna nokkrar sessjónir svona hagræðingu á ríkinu, sparnað, hlutverk ríkisvaldsins og fleira og ég ákvað að byrja á fulltrúum auðvaldsins, Björn Brynjólfur og Ólafur Steffensen koma hérna. Á morgun fæ ég fulltrúa opinberra starfsmanna og kemur hagfræðingur Visku, Vilhjálmur Hilmarsson og Sonja Þorbjörnsdóttir, formaður BSRB og með samanlög. En heldur þú að þessi tveir sem þú nefndir, heldur að þeir séu sáttir við að vera kallaðir fulltrúar auðvaldsins? Nei, ég heldur ekki alveg sáttir við það en ég heldur sætti sig við það. Já. Þeir allavega kynna sig ekki þannig. Nei, það er ekki, það heitir svo samtök atvinnulífsins, það heitir ekki samtök auðvaldsins. Nei. Þótt að CSA hættar náttúrulega samtök atvinnulífsins og Viðskiptaráð, ég veit ekki, félag atvinnurekenda. En þetta er náttúrulega bara í þeirri merkingu að þetta eru fulltrúar samtaka fyrirtækjaeigenda og fjármagnseigenda sem að koma hingað. Ég ætla aðeins, að því að sömuleyti þá koma þeir náttúrulega kannski og leggja fram sína tillögur. Ég ætla annars vera að heyra þær, en svo ætla ég líka svona aðtöku hvort að sé, við tækjum kannski Viðskiptaráð, BSRB, þig og bara alls konar. Er ekki eitthvað svona sem við getum saminast að fara betur með fyrir ríkisins? Ég trúi ekki, er bara gervigreið látið lesa það? Já, fyrst. Og vinsar hún þá úr eitthvað? Já. Það finnst mér eitthvað ekki traustvekjandi. Nei, ég veistu, af hverju það er gert? Nei. Til að spara. Það er ódýrar að láta gervigreið til að lesa. Það er eiginlega fyrsta aðgerðin. En það gæti nú reynst dýrkeypt ef hún til dæmis bara, ef henni yfirsést bara aðal sparnaðarleiðin sem er einhvern veginn þannig orðuð kannski óljóst að hún gæti verið með svona agenda að reka fólk og nota gervigreið meira. Já. Nei, ég held þetta sé notað og sjálfum sér er það löngu sýnt að það er hægt að nota til dæmis gervigreind til þess að lesa hæstaréttardóma eða dómafordæmi og annað slíkt. Það er kom mörgum á óvart að svo starfstétt sem að skrapp mest sama þegar gervigreind kom var svona milli stjórnendur í stórum lögfræðistofum út í Bandaríkjunum sem að unnu eiginlega fólk sem að koma út úr námi og vann svo bara í 15 ár við að lesa að þetta skrapp mjög fljótt saman að því að gervigreindi getur alveg gert þetta. Þannig hún getur flokkað, það eru tillögur leggja niður utanríkisþjónustuna, rottu þeim bara svona saman og eitthvað svoleiðis. Þannig ég held að hún sé ekki svona að leggja pólitískt mat gervigreindin. Nei, vonandi ekki. Nei. Þetta er það sem er í boði í dag. Við erum að tala um ríkið og við erum að tala um fasismann og við erum að tala um Bob Dylan og við erum að tala um hljóðvist og við erum að tala um veiðar við Ísland. Þetta er náttúrulega glæsilegt prógram og verður spennandi að hlusta. En við ætlum að skjóta inn aðeins smá auglýsingum og áður en að þeir koma hingað það sem ég kallaði fulltrúa auðvaldsins, ég veit ekki hvernig þeir taka í það. En áður en að því kemur þá minni ég á að það sem að drífur samstöðuna áfram
áfram sá hluti áhorfenda og áherjenda sem gerst áskrifundur. Ef þú ert löngu búin að ákveða þig að slást í þann hóp og taka þátt í að byggja upp samstöðuna, hvet ég þig til þess að láta verða því sem allra fyrst, þá ferðu inn á samstöð.is, það hnappur sem ástendur áskrift og framhaldið ætti að liggja í augum uppi. En skjótum inn hérna tilkynningum og svo fæ ég gesti hérna Þröngalbæk. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Við ætlum að tala núna og reynda næstu daga og kannski vikur svona ríkisreksturinn. Í tilefnið hérna hvatning ríkisstjórnarinnar til almennings og allra að koma með tillögu sparnað og hvað mætti betur fara og nú þetta komið í gervigrindin að fara yfir þetta. 4.000 næstu því eða rúmlega, ég man ekki hvort það var, tillögu sem bárust frá alls konar fólki og fyrirbrigðum. Og síðan í kjölfarið mun nefnd vinnur þessu á að skila einhverjum niðurstöðum í lok febrúar. En við rauðaborðið, við teljum þetta að vera svo áhugavert umræðuefni að þetta gefur tilefni til að velta fyrir þessu til hvers ríkið sem við höfum og ræða kannski út frá tillögum sem hafa komið inn. Og við ætlum að byrja kannski á óvenjulegum stað miðað við rauðaborðið. Við erum hérna með Björn Brynjólfur Björnsson sem framkvæmdastjóri Viðskiptaráðs. Og svo erum við með Óla Steffensson sem framkvæmdastjóri Félags atvinnurekenda. Þannig að hér eins og myndi kallast við þetta borð fulltrúar Rauðvalsins. Velkomin. Og þið gripuð hérna boltan á lofti og senduð inn tillögur, mismargar. Hvað voru þið með margar? Við vorum með 60. Já, en þið bara... Við vorum með 16. 16? Það stuðlanum fallega. Já, það er 60 og 16. Og mér langar bara að heyra það hérna og þetta náttúrulega hjá ykkur allavega, þá þetta raunverulega tillögur svona breytt hlutverk ríkisins, að jaðra við það frekar en þetta séu svona beinar sparnaðartillögur. Má ég byrja þér? Hvað svona veigamest í tillögunum? Já, ég myndi segja að það samt eitt áhugavert í þessu fyrst sem að hagræðing að fara betur þá með í rauninni sömu fjármuni eða spara fjármuni og síðan þetta að nota sparnaðinn í til dæmis að auka tilfærslur eða hækka bætur. Þannig að þetta ekki pólitískt að því leyti að þú getur nota svigrúmið sem hagræðing skapar til að auka opinbera þjónustu þá á öðrum sviðum á móti. Þannig að það sem að þið að leggja til hagræðingar og sparnaðar, að Inga Sæland geti notað til þess að greiða út 450 krónur á mánuði skerðinga og skattalaust. Já, það væri hægt að nota í það. Í lokin á okkar umsögn þá mælum við með því að það sé nota til að draga úr umsvifin svo opinbera sem svona það sem við tölum almennt fyrir að það sé minni ríkisumsvif, en þú getur nota svigrúmið sem við erum að leggja til að auka millifærslur eins og Inga Sæland hefur talað fyrir. En hvað veigamesta í sparnaðinum? Við erum með 6 flokka og veigamesti flokkunur eru eignasölur. Við erum að leggja til sérstaklega verðmætustu sölurnar þar eru Íslandsbanki og Landsbankinn. Svo erum við með þar á eftir kemur starfsmannahald. Við höfum verið að benda á það að opinberi starfsmenn eru með margvísleg sérréttindi umfram starfsmenn á almennum vinnumarkaði. Og þú veist að þessu alltaf andmælt af opinberi starfsmennum sem að koma hérna á morgun? Já, það að talsmönnum kannski stéttafélag opinbera starfsmanna. En ef þú tala við opinbera starfsmenn sem eru stjórnendur eða forstöðumenn stofnana þá mikill stuðningu við þessa tillögur vegna þess að þetta myndi auka mjög hagræðingu í ríkisrekstri. Að fækka opinberu starfsmennum. Þú getur sagt upp til dæmis opinberu starfsmenn sem standa sig ekki vel í starfi eins og allir sem eru í einkageiranum þekkja mjög vel. Það nær ómögulegt í dag. Það eina af tillögunum sem við til dæmis leggjum til. Þannig önnur til dæmis að fallið sé frá tilraunaverkefni styttingu vinnuvikunar sem að okkar mati hefur mislukast. Það hefur leitt af sér verri þjónustu í nær öllum opinberu stofnunum og engin framleiðni. Hvernig var helsta baráttumál BSRB undanfarið 10 ár?
Já, ég meina BSRB er mjög óanægt með þessa tiltöknum til okkar, þannig að við erum með 4 sem koma með í starfsmannahaldinu og síðan 3. flokkurinn er það sem við köllum í rauninni bara niðurlagning verkefna og það er til dæmis að ríkið í dag niðurgreiðir kaup á nýjum rafbílum 7, 8, 9 milljarða á ári. Að okkar mati er þetta tilgangslaus útgjöld, það ætti að afnema þeim öllu. Og það eru alls konar önnur aðra tilhögur eins og til dæmis Ef ég myndi pröfa andmæli við þessu þá myndi ég segja að það er þjóðhagslega hagkvæmt til lengri tíma ef við skiptum yfir í innlenda orku í rafmagnsbílum heldur en við séum að kaupa olíu út í heimi. Þannig að til lengri tíma þá er það þjóðhagslega hagkvæmt að skipta það sem fljótast yfir í rafmagnsbíla. Já, en þá myndi hagfræðin á móti segja að það er alltaf hagkvæmast að leyfa fólki að ráða sjálfu og velja sjálft hvað það vill. Ef það er ódýrara til dæmis að kaupa bensínbíl heldur en rafmagnsbíl, af hverju ættirðu þá að kaupa rafmagnsbíl? Þú veist, það er líka hægt að fara Þessum er það haft ódýrara að kaupa rafmagnsbíl, hann er niðurgreiddur. Já, en einhvers staðar koma þeir peninga frá, þeir koma líka frá þeim sem greiða þá skattana, þannig að við erum alltaf að greiða fullt verð fyrir rafmagnsbílinn, bara með peningum annarra. Og það er yfirleitt verra að eyða peningum annara heldur en okkar eigin peningum. Þannig að þú hafnar bara svona, segjum þessu bara neyslustýring, svipað og skattlagninga á áfengi og tóbak, þú hafnar þeirri aðferð, sykurskattur. Sykurskatturinn gaf slæma raun, ég meina ég hef ekki sterkar skoðun endilega á áfengis- og tóbaksskattum, þú veist ég myndi segja ef að þú vilt takmarka aðgengi þá viltu frekar gera það í gegnum skattlagningu heldur en í gegnum til dæmis ríkisrekstur eða einokunarverslun. Þannig að eina af okkar öðrum tillögum er til dæmis að ríkið auki frjálsræði þegar kemur að smásölu með áfengi og það verði fært í hendur einkaaðila og átíðar lagt niður. En við erum ekki að leggja til dæmis, við erum ekki verið að leggja til að skattar áfengi séu lækkaðir. Þannig að þetta er 3. flokkurinn, svo erum við með 4. flokkurinn sem er kjarasamningsaðgerðir og þar erum við að leggja til að ríkið falli frá þeim aðgerðum sem stofnað var til í tengslu við síðustu kjarasamninga á almennu vinnumarkaði. Sem að myndi þýða eiginlega uppsögn á samningum? Nei, samningurinn er á milli aðila á almennu vinnumarkaði. En var háður því að ríkið kæmi að borðinu með tiltekna millifærslur, til dæmis til leigjenda og ókeypis skólamáltíðir og fleira? Já, þú veist, skólamáltíðirnar eru ekkert ókeypis, þú veist, þær koma úr skattfé sem var ekki til. Þetta var samið þetta hjá aðila vinnumarkaðarins og með blessun ríkisins? Já, sko aðila vinnumarkaðarins eru aðilar að samningum á almennu vinnumarkaði, ríkið er það ekki. Þú veist, við erum bara ósamála þessari samtvinnun. Svona hefur verið samið frá því að ég var barn. Þetta er nú frekar mikið nýmæli hversu mikil og dýrar aðgerðir ríkisstjórn hvers tíma er að ráðast í tengslu við gerð kjarasamninga. Og sko kjarasamningar á almennu vinnumarkaði eiga að vera á milli einkaaðila, þar að segja atvinnurekanda og verkalýðsfélaga á almennu vinnumarkaði. Það eiga ekki að vera þér finnst það bara. Það er mat okkar að það syns óeðlilegt að tvinna saman ríkisvaldinu við frjálsa samninga á markaði. Þetta er ekki beint sparnatilög, þetta er bara pólitíska tillögur að þér finnst þetta fyrirkomulag ekki gott. Ósáttu við samningana, hefðu frekar vilja að verkalýðshreyfingin færi fram á hærri launakröfur. Sætti sig ekki við það að ríki kæmi með svona tilfærslur til þess að milda kaupkröfunar, að þá myndi líklega þýða það að við varum hér bara komin í verkvöll og hærri launakröfur. Er það sparnaður? Já, ég meina, við verðum bara að horfa á, við erum að reka ríkið og við þurfum bara að fara vandlega með, þú veist, þá takmarkuðu fjármunni sem ríkið hefur að ráðstafa. Fjárfesta í frið á vinnumarkaði myndi ykkur kalla þetta? Er það ekki fjárfesting? Það er auðvitað aðila á almennum vinnumarkaði að tryggja frið á almennum vinnumarkaði. Það er ekki ríkisins og við þurfum bara að skilgreina hvert er hlutverk ríkisins og hvað er það ekki. Og að okkar mati hefur ríki gengið á langt þarna og við erum bara ósammála því og bara ekki fylgjandi því að þessi útgjöld séu bara aukin varanlega þar sem það var ekki heldur til neitt peningum fyrir þeim. Það var hallarekstur þegar síðasta ríkisstjórn fór að lofa þessum útgjöldum. Það var ekki heldur til peningu fyrir lækkun á sköttum og tollum og fleira sem var ráðist í og þið fögnuðuð. Það var ekki heldur til peningur af því að það var bara aukin hallarekstur í ríkissjóði. Hvenær var það? Er þetta 2017? Þegar tollar voru afnundir á föt og skó? Hlustar og ræður Bjarnar Benediktssonar sem hann talar hann hafi lækkað gjöld. Þá voru það meira og minna slík gjöld sem hann lækkaði, tollar en það var ekki til peningur í því, það leiddi til hallareksturs.
Ég myndi nú segja að sko tollar þegar þeir voru afnumdir á sínum tíma hafði ekki neikvæð áhrif á rekstur ríkissjóðs vegna þess að tollar ekki beinlínis sko tekjuöflunarskattur. Þeir eru gerðir í rauninni bókstaflega til þess að hindra viðskipti yfir landamæri. Þannig að til dæmis ef við tökum matvælatollar sem við Ólafur hefum nú oft talað fyrir sko afnámi þar bókstaflega þannig að til dæmis tollar á smjör þeir tollar eru ennþá þeir eru svo háir að það eiginlega ekkert erlent smjör á Íslandi þannig að ef þú afnemur þá tolla þá verður ríkissjóður ekki afneinum tekjum það eiginlega nær að segja að komi meira í kassan af því að veltan á viðkomandi markaði líklega til að aukast Já, eins og með fatnað sem farist til Íslands En ég var að tala tolla og skatta sem voru lækkaðir af því að þú bentir á þetta hafi ekki verið til peningur ég bara benda á að það hefur oft verið sko, farið að ykkar kröfum þó að vera ekki til peningur og þá bara eigur hallar ríkissjóðs. Já, ég bara að reyna að muna dæmið það sko. Það sem meinar að það ríkissjóður í hallarekstri og fer í skattalækkun í hallarekstri og við höfum fagnað því. Ég bara man ekki alveg dæmið þess sko, en það auðvitað ég bara búin að vera í halvt ár sko. Ok, en þú varst með eitthvað flokk eftir eða ekki? Jú, það eru 2 eftir. Það sem sagt síðan stofnanasameiningar. Við leggjum til fækkun ríkisstofnana úr 170 niður í 70. Þannig að fækkunum 100 ríkisstofnanir og þar eru við með alls konar, við nefnum bara nokkuð dæmi þá eru við með bara eins og sameina verkefni stofnana Já, þetta oft sko bara líka verið að sameina stoðþjónustu og slíkt eins og til dæmis með framhaldsskóla að það sé þá til dæmis við leggjum til að það séu 5 svona rekstrar einingar þótt að skólarnir sjálfir haldi sér í flestum tilfellum en við erum líka að tala bara að starfsmenn ráðuneyta veri starfsmenn stjórnarráðsins það bara samnýting stoðþjónustu auðveldar að færa fólk á milli bara meiri sveigjanleiki í rekstri við leggjum til að 10 opinber söfn verði færið undir eina safnastofnun og annað slíkum dúr það er svona næst síðasti flokkurinn og svo síðasti flokkurinn sem bara svona rekstrar hagræðing. Og ég samt aðeins skjóta inn á því að þetta með sameining stofnana til dæmis það sem var mest áberandi í orðræðu viðreisnar fyrir kosningarnar hagræði og þá hef ég oft yfir eitthvað sem einhver sagði við mig í gamla daga. Það allir að tala sko samlegðar áhrif í svona sameiningum eða engi séðug. Af því að við höfum oft dæmi það sem hefur verið að sameina svona stofnanir en við sjáum aldrei, oft að knúið í gegn með meintum sparnaði sem á að vera en því aldrei fyllt eftir og raunverulega höfum við aldrei séð árangurinn af því. Nei, ég alveg ekki tekið undir það og þú veist, í okkar tillögum hér erum við að setja þá samhliða kröfu. Það að segja til dæmis við leggjum til sameiningu sýslumannsembætta og við segjum að heildarbudget eða heildar fjárheimildir sameinaðs sýslumannsembættis sé 7% lægra heldur en allra sem sameinuðust árið á undan. Þannig að við setjum þar 7% hagræðingar kröfu á sameinað embætti þannig að það verði að ná fram hagræðingu sem nemur einhverju skynsamlegu hlutfalli. Án þess að skera þjónustu. Já, í þessu tilfelli án þess að skera þjónustu. Þarna erum við að horfa til reynslu sko af fyrri embættissameiningum. Þarna erum við að horfa til dæmis á sameiningu skattaembætta. Það sem sko hagræðingin var á byrjunu 7-17% minni mig. Þannig að það eru dæmi velheppnaða sameiningar sem hafa skilað ávinningi og þá þetta fyrst og fremst verið að samþætta stoðþjónustuna og þá lækkar hún sem hlutfall af heildarkostnaði. Og á samaskapi færði líka sko meiri sérhæfingu og slagkraft þá hjá þeim sem eru sérfræðingarnir í stofnunum. Þannig að til dæmis ef við tökum safnastofnunina sem dæmi þá verið að skrá minjar eða skrá muni þá ertu með sérfræðingu því sem getur kannski verið 3 manna teymi í staðin fyrir 1,5 starfi á 10 stöðum. Þetta er til dæmis það sem ríkisstjórnin kallaði eftir í þessu sko þegar þau kalla eftir umsögnum þá nefndu sérstaklega að þau vilja skoða sameiningar stofnana. Meðal annars út af því sem ég vísaði til í sambandi við Viðreisn. Það er 1 flokkur eftir hjá þér? Já, og það er það sem við köllum rekstrarhagræðing og það eru svona tillögur að hagræðingu í rekstri núverandi verkefna. Það er að segja verkefni sem við erum ekki að leggja til að séu lögð af, heldur að séu gerð með hagkvæmari hætti eða dregin saman. Og við erum þá að horfa til dæmis á þak á útgjöld til endurgreiðsla til kvikmyndagerðar og líka að svona auki verði aðhald þegar kemur útgjöldum til frjálsra félagasamtaka sem okkur finnst vera svona óskýr rammum og orðin eiginlega svona eins og hvað, samtöki 78?
Þetta svona meira þegar þú ert með sko félagasamtök sem eru á opinberum framlögum án þess að það liggi fyrir þjónustusamningur eða það sé útlistað í fjárlögum. Og það eru núna komið held ég á annað 100 dæmi slík fjárframlög og okkar mati fer illa á þessu. Til dæmis bara Alþýðusamband Íslands með sko styrki frá 2 eða 3 ráðuneytum til þess að sinna verðlagseftirliti og það ekki? Nei, sem ekki bundnir ákveðnum þjónustusamningi þannig að farið sér að lögum opinber fjármál. Þar sem kveðið að þetta verða að vera sko áskýrslu viðkomandi ráðuneytis og aftast í sko fjárlaga viðauka. Þannig að það svona þetta ekki nógu, þetta bara orðið svolítið losarlegt og ég veit ekki hvort ég muni eftir þessari umræðum sko skúffu fyrir ráðherra fyrir nokkrum árum og það sem þetta var í rauninni þurrkað út. Þetta svona orðið nýja skúffufér. Það svona einhvern veginn verið að setja mikið af svona 10 milljónir hér, 20 milljónir hér og þannig að þetta ofta ekki háar fjárhæðir en það ekki nógu mikið gagnsæ og utanumhald utan kannski þetta fér sem að nýtist mjög vel ef þú leggur inn 10 milljónir í samtöki 78, ég býst við að nýtist mjög vel í réttindabaráttu samkynhneigðra. Já, það þarf bara að fara í gegnum löggjafann og þú veist, fara með umræðan það á Alþingi, þú getur ekki gert það bara með sko í gegnum framkvæmdavaldið að þess að það komi í ljós sko. Það verður bara að vera gagnsætt og við höldum að ef að ljósinu væri varpað meira á þessi framlög þá myndu þau minnka. Má ég aðeins bakka þarna með sameiningu og niðurlagningu stofnana? Þeir eru að vera með tillögur að leggja eitthvað bara niður. Já, maður sjá. Fjölmiðlanefnd? Já, við erum með einhverjar nefndir. Við höfum sko það fyrir sameiningar að þegar fjölmiðlanefnd með 3 eða 4 verkefni og einhver fæðast þá bara í sameinlega eftirlitsstofnun sem þá styrkir til stjórnmálaflokka? Já, við leggjum til fullt annám þeirra. Við leggjum jáfnframt til styrkir til einkarekinna fjölmiðla? Fullt annám þeirra samhliða afnámi því að RÚV sé tekið af auglýsingamarkaði. Og okkur finnst það verða að fara saman vegna þess að ef þú afnumir bara styrki til einkarekinna fjölmiðla en ert með RÚV eins og staðan núna þá hið opinbera að skekkja leikinn bara í eina átt. Við skiljum rökin fyrir einkareknu styrkjunum en okkur finnst fara betur á því að afnema þá og taka RÚV af auglýsingamarkaði samhliða. Sem svona ákveðið veðmál að það muni skilja einkareknu fjölmiðla eftir í betri stöðu. Já, bara RÚV félagar þínir í auglýsingabransanum taki ekki allir undir þetta. Já, sko, við erum bara, ef við horfum bara á Norðurland, þá RÚV einum ríkismiðlinn sem á auglýsingamarkaði og BBC heldur ekki á auglýsingamarkaði, bara RÚV á Íslandi óvenju umfangsmikið með einkarekna fjölmiðla. Það umsvif þess meiri enn í Skandinavíu og það einsdæmi að á Norðurlöndum að ríkisfjölmiðlinn sé á auglýsingamarkaði. Svo líka lélegra fyrst morgun. Erðu, Ólafur, þú afsakar að hann kom með 60 tillögur og þú bara 16. Það svona svolítið lág. Ykkar tillögur eru kannski aðeins annars eðlis. Þetta er svona róttækari efasemdir hlutverk ríkisins sem hjá honum heldur við ykkur eða hvað? Já, sko, við unnum þetta þannig að við leituðum fyrst eftir tillögum hjá okkar félagsmönnum. Og svo bara hvað hafið þið rekið ykkur á í samskiptum ykkar við ríkið? Hvaða tækifæri komið auga á? Og það kom býsna mikið af mínum að til góðum tillögum fram þannig. Sko, eitt náttúrulega sem að þeir sem að reka fyrirtæki benda á auðvitað þessi sérréttindi opinberu starfsmannanna sem að Björn Brynjólfur talaði hérna áðan og eru bara staðreynd. Sumt af því eins og lengra árlof, betri veikindaréttur og svo framvegis eru kjarasamningsbundin atriði. Annað bara í lögum réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins eins og til dæmis uppsagnarverndin. Og ég tek undir það með Birni, sko, maður þarf ekki að tala lengi við fólk sem hefur stjórnað ríkisstofnun til að átta sig á því að stjórnendur á ríkinu líta almennt svo á að starfsmannalögin séu til verulegrar óþurstar, komið í veg fyrir hagræðingu, sparnað og bara bætta þjónustu hjá ríkinu. Enda sko, af hverju ósköpunum ættu 25% af vinnumarkanum að vera með einhverja sér löggjöf, akkur ættu 25% af vinnuaflinu að vera á einhverjum stalli með einhver önnur og meiri réttindi. Það ættu að vera bara á þeim stalli og hafa Nei, það væri alveg skelfilegt. Það ekki alveg þannig að það væri alveg fullkomlega skelfilegt fyrir samkeppnishæfni Íslands. Það ekki alveg þannig að forstjórinn og hluthafarnir viti alltaf hverju réttarleiðin. Það bara fínt að þeir hafi svolítið aðhald frá samfélaginu og reki sína stofnanir í svona takt við stjórnendur vita það alla jafna. Ef þeir taka rangar ákvarðanir í starfsmannamálum þá þeim yfirleitt refsað fyrir það bara með rekstrarniðurstöðunni.
Þeir sem reka opinbera stofnanir búa ekki við það. En þetta allavega okkar mati lykilatriði til einfaldlega til þess að ríkið sé betur rekið. Og ég segi gjarnan við vini mína sem eru þengjandi svona eins og þú vilja að ríkið hafi svona alltaf myndarlegt hlutverk í samfélaginu. Ok, ef þú viltu þá ekki minnst okkur stað að sé almennilega rekið. Við höfum, þú veit að vísa til þessa, þá hefur við sósíalistar einmitt lagt til að það verði farið í að skoða hvernig farið með opinbert fé, það sé bara liður í því að reka ríkið að labba reglulega í gegnum það og leita betri lausnum. Tvískiptur vinnumarkaður og einhver sérréttindi hóp sem fer stöðugt stækkandi alveg klárlega ekki leiðin í því. Og lögin réttindi og skyldur opinberra starfsmanna að stofni til frá hvar, líklega svona 1950, 54 kannski. Þá var það örlítið hluti af vinnuaflinu. Virðulegir embættismenn höfðu ekki verkfallsrétt og var kannski eðlilegt að þeir nytu einhverja sérréttinda á móti því. En þetta bara, eins og ég segi, nú þetta fjórðungur af vinnumarkaðnum algjörlega galið að hafa tvískipta löggjöf á þessu leitinu þar sem að sumir njóta einhverja forréttinda umfram aðra. Þannig að þetta eitthvað sem ríkið lefa mér að skjóta inn einu að það ekki endilega gefið að það sé betur ekki stofnun eða fyrirtæki þar sem að forstjórinn með svona einræðisvald og inn í hópnum. Það getur meira vel verið og ég hef séð bara athugasemdir frá eins konar viðskiptaráði í Bandaríkjanna sem voru að benda á það að kannski fer betur á því að hafa fyrirtæki þar sem aðeins það sem starfsmennir hafa eitthvað með að segja hvert farið og hafa einhverja stöðu. Það ekki endilega þú færð alltaf bestu niðurstuna með því að breyta sig yfir í svona einræðisríki. Við fórum nú í gegnum þetta í mínum þætti daginn, í kaffikróknum starfsmannalýðræði og það allt svona, eða vinnustæðalýðræði. Við erum ekki sammála þar. En það bara því miður og margir ríkisstarfsmenn sem hafa gert hugsjón íþróttana að sinni að það skipti ekki máli að vinna heldur að vera með. Og þeir bara einfaldlega ekki að eiga rétt á sínu starfi nema það þurfa eitthvað óskaplega flókið ferli til að láta það fara. Það var bara að láta það fara eins og fólk í einkafyrirtæki sem að nennir heldur ekki að vinna. Það bara óskup einfalt mál. Reka ríkið eins og einkafyrirtæki. Algjörlega. Og við segjum sem sagt, við horfum líka bara á hvernig stjórnsýslan sérstaklega hefur verið að þenjast út. Þá er ekki að horfa á mennta eða heilbrigðiskerfi. Ég er að horfa á stjórnsýsluna, ráðuneytin og stofnanir þeirra og sveitarfélögin þetta líka, þessar tillögur snú ekki beint að þeim. Það við létum gera fyrir okkur úttekt fyrir 2 árum sem sýndi fram á að í stjórnsýslunni svona afmarkari hafði starfsfólki fjölgað 60% á 5 árum. Á sama tíma hafði fjölgað 3% á einkamarkaðnum. Þetta náttúrulega ekki sjálfbært. Þetta næri ekki yfir COVID-tíman. Þannig að hluta til, jú. Já, það náttúrulega svolítið galli að vera alltaf að vitna til þess tíma, þar sem var sagt upp hellingastarfsfólki allt í einkageiranum. Og þá fáum við alltaf þessa niðurstöðu og það ekki hægt að reka kröfur á rángri niðurstöðu. En 60% fjölgun í stjórnsýslunni er bara samt alveg galinn. Alveg sama þó að þú takir ekki samanburðið einkamarkaðin og ekki COVID eða neitt. Það er bara samt galið. Þannig að við segjum það fer í eitthvað svona umsýslu færri í svona framvarðasveitinni. Við segjum bara ráðningarstopp í stjórnsýslunni og nema í einhverjum undantekninga tilvikum því að þetta augljóslega komið úr böndunum og ekki sjálfbært. Þetta svona eitt þema hjá okkur, það eru starfsmannamál ríkisins og við erum náttúrulega bara, ég er búin að vera í þessu starfi mínu í 10 ár, þeim fer fjölgandi á hverju ári ábendingunum sem ég fæ frá mínum félagsmennum þeir geti bara ekki keppt við opinberar stofnanir starfsfólk. Ég segi að ég er samkeppnisverð í launum en bara réttindin, vinnutíminn, ég get bara ekki keppt við það. Ég get ekki rekið mitt fyrirtæki með því að allir séu farnir eftir hádegi á föstudögum. Það verður bara að standaði betur, það er samkynnin. Já, það er bara vitlaust gefið í þessu. Það er eitt af því sem við segjum í þessum tillögum. Því opinbera getur ekki verið leiðandi í kjaraþróun. Það gerðist með launahækkunum árið 2014, þar sem einkamarkaðurinn síðan eldi og með 32% launahækkuna í mannrétti yfir samningstímabilið með samningunum sem voru undirritaður 2015-16. Hefði allt saman geta farið mjög illa ef það hefði ekki fallið með okkur ytri aðstæður eins og vöxtur í ferðaþjónustu, gengisþróun og annað slíkt. Síðan er afturgerði kjarasamningar 2019-20 þar sem að einkamarkaðurinn semur 35 mínútna styttingu en opinberi markaðurinn fær allt upp í 4 klukkutíma styttingu á viku og jafnvel fólk er að fá þessu styttingu og missir ekki neysluhlíðin sem var meiningin að færa út á móti.
Þannig að það var þetta tilraunaverkefni svo kallaða. Það bara fóru algjörlegu böndunum. Ríkisforstjórar stóðu ekki lappirnar og þar... Ertu að vísa í úttekt á þessu eða ertu að vísa til þess að einhver sagði að einhver hafi myndað? Ég er að vísa meðal hans í úttekt KPMG sem allir geta að lesa á internetinu. Hið opinbera áskupið alltaf reikspólaði þarna fram úr einkamarkanum sko og svo byrjar bara hefðbundna höfrungarhlaup í þessu. Að það aftur ítur undir kröfur á einkamarkanum og svo framvegis. Þetta var fyrsta þemað. Þema nummer 2 eru opinber innkaup og þar hafa nú margir á okkur félagsmönnum mikla innsýn sem sko viðskiptavinir ríkisstofnana. Og við þekkjum í fyrsta lagi mýmörg dæmi að ríkisstofnana reynir hreinlega að koma sér hjá útboðum. Reyna að skilgreina viðskiptin einhvern veginn þannig að þessu undir viðmiðuna fjárhæðum að eðli starfsemi sé einhvern veginn þannig að þetta sé ekki útboðskilt þó að það blasi við að vera hægt að spara peninga með því að bjóða út. Sumstaðar eru bara ekki sett að neinar hömlur á ákveðin útgjöld. Ég nefndi hérna í viðtalum daginn að sko kemur mann stundum óvart að koma í ríkisstofnanir og setjast niður í einhverja mörg 100.000 króna hönnunarsstóla undir álíka dýrum ljósum og drekka Nespresso algjörlega fráleitt. Ég að reka pínlítið félag með einhverja 80-90 miljón króna veltu og við skiptum húsnæði fyrir 2 árum og húsgögnin voru keypt á útsölum í Ylva og IKEA og með 2 svona verðkönnunum þar sem það tekið lægsta boði. Og þar alvegandi get ég sko hort í augun á félagsmönnunum mínum þegar þeir koma á fundi og spurja hvernig ég varði félagsgjöldunum þeirra. En ég er bara ansið hrættur að margir af þeim sem eru að stýra opinberum stofnunum geti ekki kinnroðalaust svara fyrir það hvernig þeir eru að eyða peningum þegar þeir eru að mublara skrifstofur og annað slíkt. Það er eitt. Það eru svona hlutir eins og flugmiða. Hver er lausnin? Segjum að þú sért hérna forstjóri. Lausnin er bara að þú átt að bjóða sem allra mest út og gerir ákveðnar gæðakröfur og tekur svo lægsta boði. Flugmiðainnkupin er nú eitt. Það er ekki bara sparnaðarmál, það er bara spillingarskandall. Það fyrirkomulag sem hefur verið á þeim málum að tiltekinn flugfélög hafi fengið að gera rammasamninga við ríkið og veita ríkisstarfsmönnum jafnframt vildarpunkta sem þeir hafa síðan geta notað í eigin persónulega þá eða fyrir sína fjölskyldu sko þvert á 4 sett af siðareglum og lög. Og þetta hefur verið bent áratugum saman. Já, ég er búin að standa í þessu 10 ár sko fyrir hönd líklega 3 flugfélaga sem að hafa keftið að Íslandir og líklegasta skýringin á því að þessu hefur ekki verið breytt er bara svona þægileg samtrygging stjórnmála embættismanna sem vilja fá vildarpunktana sína. En núna held ég að það verði nú ekki hjá því vikist lengur að breyta þessu. Og forstjóragangurinn í einkafyrirtækinu, hann fær líka persónulega vildarpunktana inn á sig. Já, það er bara allt annað mál. Það er ekki skattgreiðendur sem borgar farseðil. Hann er ekki borgaður úr mínum. Spilling í einkageiranum er... Það er ekki spilling, því að það er ekki annar manna fé, það eru hluthafarnir sem ráða. Hluthafarnir, það eru alls konar haga aðilar að fyrirtækjarekstrinum sem að koma ekki að blessa ekki þessa tilhögun. En þar eru starfsmenn ráðunir fyrir hönd hluthafa, ef þeir eru ekki að vinna að hag hluthafa, þá er þeim sagt upp. Þetta er aðeins öðruvísi. Já, það er allt annað hlutur. Ég er bara að benda á að þarna er kannski opinbera elta einkageran. Já, það er bara á ekki og má ekki gera sko. Við bendum á það að það er ekkert virt reglubundið eftirlit með opinberum innkaupum. Eina eftirlitið í rauninni er kærunett útboðsmála. Það er dýrt að kæra til hennar og fyrirtæki veigra sig við því vegna þess að það hafa áhyggjur af að lenda í ónáð hjá ríkisstofnunum sem það þurfa að hafa viðskipti við. Þannig að við leggjum til að rétt eins og á öðrum Norðurlöndum þá var samkeppniseftirlitinu falið að hafa eftirlit með opinberum innkaupum. Að það sé farið í útboð og þau séu rétt úr garði gerð. Eitt af því sem við kannumst við er að það sé búið í rauninni að ákveða fyrirfram hvaða vöru á að kaupa og síðan er útboð skilmálarnir sniðin er að því sko. Sem er líka ákveðin spilling. Það komið mjög áhugaverðar tillögur til okkar úr lyfjageiranum að í rauninni sko svona þröng sýn á lyfjainnkaup veldur auknum útgjöldum og í rauninni sóun á fé skattgreiðenda. Í fyrsta lagi þá var tekin upp eftir hrun sú stefna að ríkið í rauninni bara setja þá reglu þegar það býður út lyf
eða innkaup á lyfjum, að á sjúkrahúslyfjum má heildsöluverðið ekki vera hærra en lægsta heildsöluverð á Norðurlöndum og á öðrum lyfjum ekki lægra en meðalverð á Norðurlöndum. Síðan eru hinir norrænu markaðirnir náttúrulega miklu stærri markaðir og fasti kostnaður við að skrá og markaðsetta lyf hins vegar sá sami á miklu minni markaði hér. Þannig að þetta hefur þýtt þessi verðstefna að erlend lyfjafyrirtæki skrá ekki að markaðssetja ýmist ný lyf á Íslandi. Það þýðir að það er í notkun áfram eldri lyf sem eru dýrari í notkun og með miklu lélegri virkni. Hvernig dýrari? Bara hreinlega dýrari. Bara í innkaupum, já. Nýju lyfin eru ódýrari en vegna þess að það er þessi samanburður að gera krafa að þau komi inn á lægsta verði hinna Norðurlandana, þá koma þau ekki. Það þýðir að við sitjum áfram upp með gömlu lyfin og það rennur meira úr sjóðum skattgreiðenda og þeir sem eru veikir og þurfa lyfin fá síður bótum eina sinna sem að býr svo til kostnað annar staðar í heilbrigðiskerfinu og náttúrulega bara kostnað og þjáningar fyrir einstaklingin sem umræðir. En einhverja varnir þarf ríkið og spítalinn að hafa vegna þess að markaðin er lítill og þetta er örf á fyrirtæki sem á drottninu, þetta er bara enn eitt fákeppnismarkaður sem er hérna. En einhverja varnir þarf ríkið að hafa í innkaupum því að þú getur farið út í útboð. Ég meina ef við farum út í útboð hérna á matvörumarkaði það sem er eiginlega ekki samkeppnin en að prísir þetta komið. Það væri alltaf útboð. Sko. Það sem að núverandi stefna þýðir er að lyfin eru oft og iðulega tekin inn á svo kallari undanþágu og þá er greitt fulltverð, bara listaverð, ekkert útboðsverð. Þannig að það er líka miklu dýrara fyrir skattgreiðendur. Í staðin fyrir að leyfa hennum frjálsa markaði einfallega að virka, sko við segjum í okkar tillögum ef þetta er ekki nógu sannfærandi rökstuðningur, framkvæmið þá bara svona heilsu og hagfræðilega greiningu á því hvað þessi verðstefna þýðir. Af því að þessi markaður er komin í algjörur og ógöngur og þannig að talaðum lyfja öryggi, þessi stefna vinnur beinlínis gegn því. Og við þekkjum það almenningur að það er ekki til lyf sem að maður hittir hellingafólki sem er bara ekki á lyfjónum sem að ætti að vera á vegna þess að þau eru ekki til á landinu. Þetta er eina ástæðan, ekki eina ástæðan. Þetta er eina ástæðan. Annað dæmi við þekkjum það þegar að Landspítalinn er kaupinn lyf, þá kaupir hann gjarnan það ódýrasta. Þegar að tala svokölluð innrennslislíf, svo fólk þarf að setjast niður á sjúkrastofnun og fá lyfið í æð. Þá er oft hægt að gefa þau eingöngu í Reykjavík. Það er til nýrri og dýrari lyf sem er að gefa undir húð, ekki í gegnum svona æðalegg eða þannig. Sjúklingurinn getur jafnvel gert það heima hjá sér eða í heimabyggð en af því að spítalinn kaupir þessi lyf þá borga sjúkratryggingar fyrir það að fólk ferðist til Reykjavík, það er borga flugmiða og gistingu viðkomandi missir úr vinnu, það letur kostnaðar á honum sjálfum og mögulega hans vinnuveitanda eða þá að hann kemst ekki í vinnu og það er vegna þess að það er horft þröngt á fjárheimildir spítalans og honum kemur ekki við hvað sjúkratryggingar þurfa að borga. Þetta er svona rakið dæmi sóun í kerfinu sem að þeir sem að standa utan við og eru í því dag frá degi að reka fyrirtæki með sem hagkvæmustum hætti horfa bara á að hrista hausinn og skilja ekki í því að enginn skuli taka á þessu. Þannig að já, þetta eru svona kannski tvö þemu, það þriðja er síðan við bendum á að eftirlit með fyrirtækjum, opinbert eftirlit er í mörgum tilvikum þyngra en það þyrfti að vera. Við þekkjum umræðuna gullhúðun Evrópureglna þegar verið að bæta við Evrópureglunar, alls konar séríslenskum kröfum. Það er mjög algengt að eða farið út í ystu mörk það sem að Evrópulöggjöfin segir. Já, eða það sé ekki verið að svigrúm til að innleiða með minna íþyngjandi hætti er líka ofta ekki notað. Til dæmis algengt viðkvæði frækt dæmi til dæmis af ársreikningalögum að hinnar opinberu stofnanir segja þarna er ákveðin stærðarmörk, það er miðað við 100 manna eða 200 manna fyrirtæki. Þetta verða svo fá fyrirtæki sem það þurfa að skila upplýsingum. Það verður að fara niður með þessi mörk svo að komi nú einhver sæmilegur stafli hérna fyrir okkur að fara yfir. Þar með náttúrulega annars vegar verða að búa til kostnað hjá fyrirtækjunum að óþörfu og hins vegar náttúrulega hellingskostnað hjá hinu opinbera sem þarf að ráða fólk til að fara yfir allar upplýsingar sem kom úr eftirlitinu.
Og smærri fyrirtæki kannski 20 starfsmenn komið forstjóragang til þess að sinna upplýsingaskyldu. Já, það er alls konar hlutir í þessu eins ágætt hugmyndamörgleiti eins og ég held til dæmis að jafnlaunavottunin hafi verið þá eru þröskuldin í því settur allt og lágt. Hún ætti mögulega að miðast við fyrirtæki með 100 starfsmenn eða fleiri því að þau minni ráða ekkert við þetta eru ofta ekki með starfsmannastjóra einu sinni og þeir sem aðalega græða eru ráðgjafafyrirtæki út í bæ sem að moka inn milljónum á því að hjálpa fólki að fylla út eyðublöðin frá ríkinu. Það er áhugavert í þessu samhengi að það eru til lög opinberar eftirlitsreglur sem voru sett líklega 1999. Markmiðið var að reyna að vinna gegn því að eftirliti væri stöðugt að þyngjast. Stjórnvöld eiga að skoða það í hverju tilviki hvort það sé hægt að koma eftirlitinu fyrir með minna íþyngjandi og hagkvæmari hætti. Það á að vera starfandi nefnd sem stjórnvöldundur ráðgjafar í þessu meðal að skipuð fulltrúum hagsmunaaðila, bæði viðskiptaráðs og félagsatvinnurekenda meðal annars. Ráðherra málaflokksins á að flytja Alþingi skýrslu árlega þetta starf og hvernig gangi að setja bremsu á útþenslu eftirlitsins. Það hefur ekki verið gert síðan á löggjafarþinginu 2005-2006. Nefndin var síðast skipuð 2017, skipunarbréfin rann út 2020 og nú hefur ekki verið endurskipuð síðan. Og við erum búin að margbenda stjórnarráðina að þetta á áhuga leysið á því að koma einhverjum böndum á hið opinbera eftirlit virðist okkur algjört. En mögulega breytist það eitthvað núna af því að eins og ég segi, það býr til útgjöld ekki bara fyrir fyrirtækin, heldur ekki síður fyrir ríkið. Akkur mögulega breytist það núna? Já, núna virðast einfallega að vera betri hlustunarskilyrði fyrir þessi ríki sem er á því. Já, þetta útspil. Betra heldur en þegar að flokkur atvinnulífsins, sjálfstæðisflokkurinn var við völd? Síðasta ríkisstjórn var alltaf svo sérkennilega samansett að flokkur atvinnulífsins lét þetta bara allt saman slæta svo við orðum það þannig til að styggja ekki samstarfsflokkar sína og það var bara afskaplega lítil eftirspurn eftir hagræðingar og sparnaðartillögum. Það virðast vera betri hlustunarskilyrði núna, ég binda mér svo voni við það alveg þangað til ég sé hvað starfshópurinn tekur saman og hvernig ríkisstjórnin tekur í það. Björn, ég býst við að þú takir undir allt sem hann segir nema eflingu samkeppniseftirlitsins. Mér erst á jafnlaunavottunina að þú ætti mögulega að taka undir það vegna þess að það sem ég oft heyrt frá launþegum að jafnlaunavottunin notuð gegn þeim vegna þess að þú segir við strákin, ég get ekki hækkað þig, þá ertu að hærra en stelpan. Svo segir það sama við stelpuna. Þannig að þú stöðvar launaskrið í fyrirtækjum af því að fólk getur ekki beðið launahækkun af því að tölvan segir bara nei. Við þurfum ekki að ágjöra þessu samstöðinu, við erum öll bara á þurrum taxtanum frá Blaðamannafélaginu. Þannig að það eru engar yfirborganir. Það er ekki engar ágjur að launaskrið hér. Allir á sömu launum ráðlega. Herðu, sömuleitt þetta merkilegt að ríkisstjórnin kalli eftir þessu og ég veit ekki hvort þú hefði reiknað með þessu viðbröðum samt hefði mátt kannski sjá það fyrir af því að miðflokkurinn gerði þetta fyrir skömmu síðan og ég heyrði ekki betur en að það væri virk þáttaka og ég meina þið búið í þessu samfélagi eins og ég og það er allir hafa orðið varfið sóun á fjármunum í stofnunum ríkisins og þessu þú varst að lýsa áðan ofvöxtur eitthvað stjórnsýslu sem er miklu hraðari heldur en kannski þeir sem er að vinna í framvarðarsveitinni. Þið heyrið þetta hjá fólki sem að starfar á sjúkrahúsum, þið heyrið þetta í kennarastéttinni að það vöxturinn er utan þeirra sem er að veita þjónustuna. Þegar að þið stillið þessu upp, ég er bara að velta fyrir mér, ef að við ættum sem samfélag að svara kalli ríkisstjórnarinnar og koma með tillögur, þá ættum við kannski að taka tillögur okkar og segja, ég ætla að koma með tillöguna sem ég veit að er bara mjög breið sátt Ég ætla bara að sleppa þessu rúf af auglýsingamarkaði og margt sem að þú ert með, sérstaklega. Já, tölum aðeins rúf af auglýsingamarkaði. Það er vitlaus spurninga mínum að spyrja á rúf að vera á auglýsingamarkaði ekki. Spurningin á að vera á rúf að vera svona stort og alltumlíkjandi eins og það er. Af því að meðan það er svona stort og með svona mikið áhorf,
þá vilja auglýsendur vera þar. Já, Ólafur, ég var eiginlega að meina þetta að hvort ef að taka umræðinu það hvort að við getum sparað hjá ríkinu með breiðri samkomulagi þjóðarinnar eða svona. Það eru ykkur low-hanging fruits þarna sem eru fáir sem að hafa nokkurn hag af því og kannski enginn meira að segja starfsfólki í viðkomandi stofnunum hefur ekki hag af þessu. Ekki bara breið sátt og færa Gísla Martin yfir Stöð 2? Nei, það sem ég er að segja við höfum valkost að tala okkur niður á okkur niðurstöðu eða taka þessa umræðu í 14. skipti á 14 árum eða kjör opinberra starfsmanna leysi þetta upp í deilur ykkar við BSRB og Visku heitir það nú en það er náttúrulega gert á vettfangi ríkisstjórnar og eins og viðskiptaráð hefur engin völd, við erum bara komið með hugmyndir og við erum að leggja fram 60 hugmyndir sem okkur finnst vera góðar og við erum að reyna að rökstyðja þær eins vel og við getum og erum að vona að ríkisstjórnin ráðist í þessa tillögur af því að við munum ekki gera það er ríkisstjórnin sem verður að gera það. En það sem ég að því við sittum hérna sem bara borgarar í þessu landi, það sem ég langar að spyrja ykkur að því hvað af ykkar tillögum haldið það til þess að ég geti bara samþykkt hérna við borðið? Ég held til þess að í opinberu innkaupunum þetta liggur svo gjörsamlega augum uppi að það á að taka á þeim og sjá til þess að opinberar stofnanir fari eftir lögunum opinber innkaup og hafa almennilegt eftirlit með því. Ég sammála því. Ef ykkur vantar að kaupa klósettpappír, kaupið ódýrasta klósettpappír. Ég fylgjandi því. Vildapunktarnir á Íslandi ég sammála því. Fækkanir stofnana, sameiningar stofnana, til dæmis. Ég var með efasemdur það því að ég hef bara séð á mörg dæmum það að vera sameina stofnanir og það verður ekki neitt sparnar úr því og getur jafnvel leitt til þess sem að Ólafur var að tala að það verður svona meiri stjórnsýslu vöxtur í nýju stofnunni af því að það eru mörg svið og eitthvað fleira að það kannski þriggja manna stofnun sem hefur þokkalegt innsæi og tengsl við það sem það eru að fjalla getur kannski sinnt því á þess að fá yfir sig einhverja MBA fólk til þess að segja því hvað það á að gera. Ég væri til í að segja, ég væri til að vilja skoða það bara stykki fyrir stykki. Viltu niðurgreiða nýja rafbíla? Sorry. Ég nefndi rökin sem hafa verið notuð til því að það sé þjóðhagslega hagkvæmt. Finnst þér það, myndir ekki freka vilja nota þá fjármuni í menntakerfi eða heilbrigðiskerfi? Finnst þér þeim fjármunum vel varið? Þú getur ekki skattlagt fólk endalaust. Þú verður að nota peningin með hagkvæm mætti. Ég hafi gagnrýnt og fleiri og flokkur fólksins gagnrýnt og við þekkjum þess að gagnrýni erlendis frá að þegar þetta er gert í upphafi, þegar það er byrjað að greiða niður rafbílana, að þá er það niðurgreiðsla til þeirra sem standa efnahagslega vel. Á meina þeir eru að kaupa sér nýjustu módelin. Það er verið að styrkja menn eins og ykkur. Á meðan að þeir sem eru eiga varla til hnífs og skeiðar eru rakin í það að keyra gömlu bensínbílana og þau fá allt bensíntollana á sig. Þannig að þetta er stjættarlega mjög óréttlát aðgerð. Styrkja millistéttina allar. Já, við höfum gengið í gegnum það í svona undanfarin 5-6 ár í slíkar aðgerðir og þegar það kemur að því að kannski fátækafólki hefur efna á að kaupa sér rafmagnsbílana þá setja tollar á kínversku bílana þegar þeir komi ekki til landsins og að þá á að afnema þá á að byrja að leggja kílómetragjaldið á rafmagnsbílana þannig að þegar loksins kemur niður til eina fátækari að þá er búið að taka styrkina til millistéttanna. Þið þekkið þessa gagnrýni, hún hefur búin að vera út allan heim. Ég myndi halda að þú ættir að skrifa upp á það til dæmis að það sé bara sami sveigjanleiki í starfsmanna held ég á ríkisstofnunum eins og hjá Samstöðinni eða var hjá Fréttablaðinu eða 365 miðlum eða að það sé bara einfaldlega hægt að reka þetta eins og vel rekið fyrirtæki. Ég ekki ef að það er ef það er kapplöp niður á botnin í samkenni við ríkisfyrirtækinu hvor er á undan að skerða niður réttindi starfsfólksins. Ég er ekki að því. Ég hefði viljað sjá frá henni þegar þú hefðir setið uppi með eitthvað starfsmanna lýðræðisráð í fyrirtækjunum sem þú varst að reka á sínum tíma. Þér hefði ekki fundist það skemmtilegt? Já, það er reyndar, ég hef nú haldið því fram á þess að ég ætla að tríja umræðinu alveg út í móa að þá eru fjölmiðlar að hafa yfir sér eitthvað svona lýðræðislegt fyrirbrigði að þeir eru svo mikið í samskiptum við áhorfendur og áhorfendur að það virkar þú getur ekki verið týran í fjölmiðlarekstri
Nei, en eins og ég segi, af hverju ættu prinsipin að vera eitthvað ólík? Ég spurði nú Kristrún Frostadóttur út í þetta í litla þættinu mínum í kaffikróknum með þessi sérréttindi ríkisstarfsmanna eins og uppsagnaverndina. Hún sagði, af hverju ætti ungt fólk sem er að koma að vinna hjá ríkinu að vilja búa við einhvern annan vinnumarkað heldur en aðrir? Veist? Og þetta er líka ekki svona svartkvítt, eins og til dæmis bara með eins og við erum að tala sérréttindi opinbera starfsmanna. Þetta snýst ekki að vilja hlut hins opinbera eða opinbera starfsmanna minni. Þetta snýst að einmitt að hið opinbera verði betra. Það er í rauninni það sem þetta snýst og við erum ekki að tala í rauninni það sem þetta myndi þá bitna á eru opinberi starfsmenn sem eru ekki að vinna vinnuna sína, en þeir sem þetta hjálpar eru opinberi starfsmenn sem eru að standa sér vel í starfi og vilja vera í teimum þar sem þau finna að fólk er metið að verðlegum og þú getur ekki bara slugsað og gert ekki neitt og líka stjórnendur sem geta þá endurskipulagt eða þá sagt upp fólki sem er ekki að standa sér í starfi eins og þekkist annars staðar. Þannig að þetta snýst ekki opinberi starfsmenn eru ekki einn hópur. Þetta eru tugir þúsunda manna sem eru alla vega og þessar breytingar sem við Ólafur erum báðir að tala fyrir væru til bóta fyrir mikinn meirihluta þeirra að okkar dómi. Já, en auðvitað allavega óþægilegt til skamstíma fyrir þá sem eru ekki að valda sínum störfum. Þið komið svolítið að þessu með því að líta svo á að stjórnkerfið sem er í einkafyrirtækjum sem eru rekin áfram út frá hagsmunum hluthafanna, að það er betra kerfi heldur en eins og stofnanir voru reknar í gamla daga. Það eru til sjónarmið sem segja það var bara fínt þegar vinnumarkaður var tvískiptur, annars gastu farið unnið hjá í einhverju þrælakistu hjá einkageranum eða þú gast setti við lægri laun, meira starfsöryggi og eitthvað fleira og það var bara betra kerfi til þess að reka stofnanir vegna þess að þegar verið að flytja stjórnkerfið af einkarekstrinum yfir stofnanir eins og skóla og heilbrigðisþjónustu, þá kemur í ljós að það er ekki endilega besta kerfi sem til þess að reka slíka stofnanir. Jú, núna bara er þetta ekki svona lengur. Ef við horfum enn og aftur á opinberu stjórnsýsluna, þá er hún farin að borga betri laun heldur en nánast allir aðrir geirar samfélagsins, að undanteknum fjármálageiranum og orkugeiranum. Er það að tala um fólki sem vinnur í ráðuneytunum? Já, það fínasta sem hún gerir sem lögfræðingur í dag, já. Það er bara fínasta sem hún gerir sem lögfræðingur að fara til ráðuneytis. Það er með hærri laun en fólki flestum öðrum geirum. Eins og ég segi, miklu þægilegri vinnutíma, betri orlofsrétt, betri veikindarétt og síðan uppsagnaverndina. Og það er búið að samræma lífeyriskerfin til lengri tíma litið, svona hort fram á við. Það er engin rök fyrir sérréttindunum þegar svona er komið. Nei, en hins vegar, þú ert að tala um stjórnsýsluna, eða þá sem er í efstu lögum ríkisins. En kennarar telja sig vanta, þá vanti töluvert upp á hann á jöfnun við sérfræðinga í einkageiranum. Þeir tala bara um lögin, ekki sérréttindin. Þeir eru ekki til viðtals þau. Kennsluskylda til dæmis er 20% að læra á Íslandi en annars staðar á Norðurlöndum sem gerir það verkum að við erum með mun fleiri kennara á hvern nemanda. Kennurum hefur fjölgað mikið umfram nemendur undanfarin ár. Þannig að við erum með óhagkvæmt og dýrst kerfi. En það er engin til viðræðum þetta, en menn vilja samt fara í mjög harðar og ég vil segja óbilgjarnar aðgerðir, en bara út frá laununum, en eru ekki til viðræðum hagkvæmni í kerfinu. Þetta finnst mér skjóta skökku við. Ég var eiginlega að leggja til að við íttum til þessum málum aðeins til hliðar vegna þess að við heyrum það bara núna, segjum að það væri bara vilji til þess að endurskoða þetta, að þá væri þetta bara töluverð vinna sem að samfélagi færi í gegnum í 2-3 ár. Ég er að leita að einhverju svona low hanging fruits í einhverju sem er bara augljóst að það megi spara milljarða. Kannski 10 milljarðir á ríkinu, bara með því að gera þetta bara einfaldur og betur. Ég er að reyna bankar, við erum að borga 300 milljónir á dag í vexti, sem sagt skattgreiðendur, ríkissjóður, 300 milljónir á dag. Þetta eru svo svimandi háar upphæðir að maður trúi því ekki. Þannig að bara það sem stór hluti Íslendinga... Gullgæsina? Hvaða gullgæs? Íslandsbanka? Íslandsbanka og Landsbankan, sem er líklega ykkar tillaga. Myndir þú vilja hafa banka í opinberri eigu? Almenningur hefur verið spurt hvort þau vilja selja bankan og almenningur segir bara nei. Nei, það er meirihlutastöðningu við til dæmis sölu á Íslandsbanka. Já, nú orðið, en þegar það var spurt áður en að farið að selja hana, þá var almenningur spurður og Bankasýslan gerði könnun á meðal almennings og almenningur segir bara nei. En hvort er rétt? Hvort er betra fyrir Ísland?
að mínu dómi betra fyrir Ísland að bankakerfið sé einkarekið. Já, en við kannski lifum við svona lýðræði og ef að lýðurinn vill ekki selja bankana, ef við vantraust gagnvart sölu á bönkunum hingað til, þá sem alltaf lagi bara fara eins og fólk vill vegna þess að smátt og skila þessi bankar ágætist tekjum inn í ríkissjóð. Það má hækka líka á skatta og okkur lera. Tekjurnar eru meiri eða það gjarnan sama fólki sem býsnast yfir því að það sé hagnaðar á bönkunum og vill ekki selja bankana af því að það sé svo mikil hagnaðar á þeim. Og það skilir svo miklu inn í ríkissjóð. Ég fæ það nú ekki alveg til að ganga. Nei, og svo eru aðrir sem að segja sér svo að við verðum að beisla þennan ofurhagnað bankana og stöðu þeirra inn í samfélaginu áður en við seljum þá. Við höfum tækifæri núna til þess að laga það, en kannski það færi frá okkur. En ég var að biðja ykkur svona lóðhengjufrút sem ekki mikill ágreiningur Þú kemur alltaf með bara bankana. Maður verður að taka líka það sem hefur mestu áhrifin. Bara til dæmis að því ég nefni bankana því að þetta risavaxin fyrirtæki með 2 milljarða hagnað á hverju ári og sem bara atvinnurekstur. Ef við talum við stjórnendur í bönkum, þeir líta á sig sem stjórnendur í einkafyrirtækjum. Þeim er sagt að gera það. Já, og það er bara bókstaflega stefnan og þú veist, þeir að kaupa fyrirtæki í svona tengdum rekstri og mér finnst þetta bara sem skattgreiðenda finnst mér þetta ekki fara vel á þessu. Og að þetta séu starfsmenn sem eru með að fara með opinbert fé í þessum fjárfestingum og ríkið eða skattgreiðendur eru náttúrulega líka þá að taka þátt í áhætturekstur, auðvitað er þetta áhætturekstur. Og af hverju ættu skattgreiðendur að standa því? Það sem ég er að velta fyrir mér að þetta ákall ríkisstjórnarinnar, hvort það geti skilað inn einhverjum svona sjálfsögðum sparnaðartillögum sem hafa breiðan, en þið eru svolítið í því að taka hér inn gömul deilumál eins og hvort að ríkið eiga bankana. Þú tók stundir nokkru á honum, ég nefndi 60, tekur undir eitthvað af því? Pröfaðu, veldu eitthvað sem þú heldur að Fyrsta sem ég nefndi voru eignasölunar. Mér heyrist þú ekki vilja til dæmis fara í, þú veist, sölu á Ég vísaði bara ekki hvað almenningur hefur sagt sko. Já, ég held að sé þokkalega sátt að selja Íslandsbanka til dæmis. Daði Már nýr fjármálaráðherra var að segja að það væri óbreytt áform. Ég sé engar heikvíslar út af götum út af því sko. Þannig að ég vona bara að Landsbankinn síðan fylgi í kjölfarið. Það væri til dæmis eitthvað sem geti snarlækkað vaxta greiðslur ríkissjóðs. Þetta er eins og að vera með sportbíl á yfirdrætti. Við erum með rosalega verðmætt fyrirtæki og svo erum við með rosalega há lán á mjög háum vöxtum. Þetta er ekki gott heimilisbókhald. Ég held að Flokkur fólksins vilja ekki selja Landsbankann og ég held að Kristrún hafi sagt að það væri ekki á dagskrá þessar ríkis sem selja. Ég held að það sé bara viðreislan. Þannig að þetta er mál sem er ekki hægt að afgreiða hratt. Ekki Landsbankin. Ég held sko að enn og aftur í þessum sko innkaupatillögum ættu flestir að geta verið sammála. Tökum bara þetta aftur sem ég var að tala um með lyfjamálin áðan að hægri höndin hjá ríkinu veit ekki alveg hvað svo vinstri gerir. Að einhver leyti er þetta spurningum bara skort á yfirsýn, að stjórnendur tiltekinna stofnana hjá ríkinu átta sig ekki á þeim afleiðingum sem þeirra ákvarðanir hafa fyrir sko aðra hluta ríkisrekstrarins og það vantar heildarsýnina og samhæfinguna sem ætti það væntanlega frekar að vera á höndum við komandi ráðuneyt á svona sko. Sem væri svona hagræðingar ráð ríkisstjórnarinnar hefði völd til þess að fara inn í stofnanir sem væri í svona útboði og stýra þeim eða þrönga í gegn eða grípa inn í. Tryggja það að fólk tali saman eða með viti hvað ákvörðun hér þýðir annar staðar sko. Og þetta er bara spurningum svona heilbrigða skynsemi sko. Og eitthvað rekstrar og viðskipta vit sem að manni finnst stundum skorta sko. En útþensla svona stjórnsýslunar, eitt af því sem við sem erum að gröta í blaðamennsku verið varfið er þessi gríðarlega aukning á upplýsingafulltrúum svo kvöldu sem að hefur bæði hlýtur að kosta mikið og maður er svona upplifir að þetta er bara einhver maður sem er alltaf að tala við forstjóran eða forstöðumanninn og leiðir síðan til þess að þetta er bara líka alvarlega afleiðingar fyrir lýðræðið að við höfum ekki aðgengi að nokkru manni nema sem fær bara borga fyrir að vera að segja eitthvað. Það skiptir máli fyrir blaðamanni hvort ég er að tala við forstjóran sem að bera ábyrgðina eða hvort ég er að tala við upplýsingafulltrúa sem að telur sig vinna við það að segja bara það sem að henda forstjóran. Það er slitnar svona traust og sannleikur getur bara horfið á leiðinni. En þetta er alveg gríðarleg aukning. Ég velti því fyrir mér hvað allt þetta fólk sé að gera þegar Reykjavíkurborg auglýsti eftir sko 11 upplýsingafulltrúa til að vera yfirmaður hinna 10. Þá hugsaði ég þá, hann var ekki bara að hóa einhvern gamlan kollega, bara einhvern duglegan Mikka Torfa eða einhvern og bjóðast til að gera þetta 2 fyrir laun 6. Hugsaði að það hefði getað virkað.
En það er þessi þensla sem þú ert að vísa til og ég held að flestir upplifi í samskiptum sínu við ríkið. Og það er alveg spurning hvort, þú veist, allir sjálfbærni fulltrúarnir og þeir allir er að verja peningu skattgreiðenda vel, sko. En hvar síðasta hagræðing? Stöðu bólga í þessu. Já, en ég er að hugsa líka hvar síðasta svona stóra hagræðing var og það var vinstristjórnin 2009-13 af því að þau fara í gegnum Alþjóðagjaldeyrissjóðsprógrammið þar sem er bara Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn mætur og segir, skeriðinni þetta, lagið þetta, minkið hérna er fitta og þau eru með mælikvarða, hvernig er, þú veist, stjórnsýslu lagið hér með annar staðar og eru með fjölmargar hagræðingar aðgerðir sem í rauninni vinstristjórnin fer í rauninni bara til neitt, það er hluti af meirunaprógramminu eftir hrun. Þannig að það var svona síðasta stóra tiltekt og stundum er þetta svona hjá hinu opinbera þjóðríkjum að það þarf, það kemur meiri og meiri fitta og meiri svona óhagkvæmni og óskilvirkni þar til við lendum á einhverjum vegg og þú veist, ég held að svona, þú veist, það verði einhvern veginn næstast kannski stóra svona, þurfi stundum að vera einhvern veginn eitthvað svona sjokk sem neyðir okkur til að taka til. Ég veit ekki hvað það verður, hvort það verður, ég vona ekki, ég meina það er þetta best ef við getum bara haft garðin okkar snirtilegan bara að þess að allt fyrir að fara í rúst til að við þurfum að fara í björgunaraðgerðir. Ég náttúrulega upplifa það daldið þannig að við myndum þessar ríkisstjórnar þá er svo stemning í stjórnarliðina að þetta sé ákveðin ögur stund að við höfum tækifæri núna til að grípa inn í, lækka rekstrarkostnaðar ríkisins, hafa jákvæð áhrif á vexti og verðbólgu og það allt saman. Það er bara nauðsynlegt til þess að erindi þessara ríkisstjórnar nái fram að ganga. Ég held þetta er ákveðin ögurstund í því. Þetta hefur fengið að reka á reiðanum, það er að segja síðasta ríkisstjórnar, eins og ég sagði áðan, bara einfaldlega þannig samansett að hún var uppteknust að því að lifa af og það besta sem að gæti komið fyrir hana var COVID-faraldurinn af því allt í einu fékk hún eitthvað svona utanakomandi verkefni til að fást við og standa saman. Og eiginlega botlusan, gætu eiginlega eitt peningum botlust. En núna, í æðri tilgangi. Núna bara þarf að taka til. Já, og þau eru með, þetta er sterk yfirlýsing hjá þeim, þetta er fyrsta mál þeirra, þetta er mál númer 1 í samráðsgátt nýrra ríkisstjórnar. Þetta er náttúrulega slær öll met í hversu margir sendin hugmyndir og tillögur. Já, þetta taka það alvarlega viðbrögð almennings. Og þau eru búin að skipa núna 4 manna starfshóp sem hefur 4 vikur og þú veist, er bara að vinna dag sem nótt. Það er mjög mikið búður og svona alvara baki þessu verkefni eins og ég skil þetta og þið finnir bara að þetta er svolítið gripið umræðina. Já, en alvaran er líklega í svo að koma með tillögur út úr þessu sem að er einhver svona þokkalega sátt. Þess vegna er ég að reyna að beina samfélaginu. Ég bara, mér finnst þessi sátt. Heldur að niðurstaðan verið svo að ríkisstjórnin ætlar í orustu við opinbera starfsmenn? Ég vil bara að þessi ríkisstjórn taki pólitískar ákvarðanir og sýni einhverja pólitíska forystu og velji aðgerðir sem þau eru sammála og ráðast í og gera, svo getur bara næsta ríkisstjórn breytt í, en núna verður að taka einhverja ákvarðanir, það verður að vera einhver stefna, það sem í rauninni feldi síðustu ríkisstjórn er að það var alltof mikið verið að reyna að finna eitthvað sem gagnaðist öllum og allir voru sátti við og þá er ekkert gert og þá er einmitt látið reka á reiðanum eins og Ólafur er að lýsa, þá gerist ekkert. Það þarf alltaf að vera til eitthvað sem heitir pólitískur kjarkur, sko. Trúið þið í alvörunni að ríkisstjórnundur forystu Samfylkingarinnar fari í það að rífa upp lög um opinbera starfsmenn? Já, ég trúi því. Ég trúi því alveg eins og ég held að þessi ríkisstjórn muni taka á sérhagsmunum í sjávarútvegi og mögulega landbúnaði, þá trúi ég að hún takja þessum sérhagsmunum. Það er líklega með að við hvað flokkarnir hafa sagt hingað til. Heldur en hitt. Ég held bara eins og Samfylkingin sem sækir mikið af sínu fylgi, þú veist, til opinbera starfsmanna, bara mjög margir, þú veist, það er mikil stuðningur meðal margra opinbera starfsmanna þótt að formaður BSRB tali með ákveðnum hætti til að svona kannski tryggja sér endurkjör eða hvernig sem pólitíkin virkar þar innanhús, þá er bara mjög breiður stuðningur við það að þessi hlutir séu bara með eðlugum og hagkvæmum hætti. Við erum að ætla henni að segja það sem að hún trúir að sé best fyrir sína félagsmenn, að það sé ekki eitthvað sem að hún er að segja bara til að ná einhverju endurkjöri með einhverjum svona populisma. Nei, ég er ekki gerin það upp, en þú veist, það getur verið að, þú veist, eins og við sjáum til dæmis að, svo kannski förum ekki aftur of djúpt í kennarumræðina, en til dæmis, það er ekki samhljómur á milli málflutningsforystu Kennarasambands Íslands og mjög margra kennara. Og eins er ekki samhljómur á milli alls sem forysta BSRB segir og mjög margra opinbera starfsmann. Skiljanlega. Þannig að það er eins sem ég er að segja.
Já, skiljanlega, en það samt forusta sem kosin í félagunum sem að mótar stefnu á lýðræðislegan hátt og sem að hefur sýnt aftur og aftur, þú nefnir BSRB, sem að þeirra er greitt atkvæði hvort þeir fara í verkfall, það eru 97-98%, þannig það er ekkert sem bendir til annars en að forusta í þessu félagum sé að vinna í takt við það sem að megin þorri félagana vill. Þó svo að þið eða Kastljós geti alltaf fundið eitthvað kennara sem meira á ykkar-línu heldur en kennarasambandsins. Nei, eða hvað þetta heitir. Já, Kastljós, ég fylgst með því það sem tekin einhver svona kennari og þá er hann oft svona, tekur undir ykkar gagnrýni. En maður sér það ekki í starfi kennarasambandsins og undirfélaga þeirra að þær raddir séu sterkar. Nei, vegna þess að þær raddir þeim náttúrulega ítt niður og það náttúrulega það sem í svona félum að það meirihluti sem vinnur og hann í rauninni ræður og minnihlutinn fær ekki að tjá sig, þú veist, þannig virkar þetta. Horfið á viðbrögð félags leikskólakennara núna. Það eru foreldra umboðsmaður barna segir að rétti barna til menntunar, núna það sé verið að brjóta honum með þessum verkföllum sem eru svona skæru verkföll og það eru foreldrar barna í 4 leikskólum sem eru að láta á þetta reyna, sem umboðsmaður barna segir að sé gegn lögum eða stjórnarskrá og þau eru búin að höfða hópmálsókn gegn Kennarasambandi Íslands. Fyrstu viðbrögð formanns félags leikskólakennara já, það verður nú gaman að sjá þegar stefnan verður birt, af því að þá fá að sjá nöfn þessara foreldra og það verður gaman að sjá þau, ég á erfitt með að trúa því að þau muni geta hort í augun á kennurum barnana sinna. Þú veist, þessi svona framganga ekki til þess fallin að foreldrar eða þeir sem í minnihluta í þessum félögum tjái sig án þess að óttast neikvæðar afleiðingar. Þetta ákveðin svona, þetta bara ógnarstjórnun og þetta svona svolítið modus operandi í þessum félögum. Já, það líka bara spurning hvernig þetta orðað, eða hvorum megin maður horfir á það. Þú segir að trúa þegar ríkisstjórnin fari í stríð við opinbera starfsmenn, það alveg eins hægt að spyrja trúið því að ríkisstjórnin taki raunverulega upp hanskan fyrir skattgreiðendur og geti hagsmuna þeirra. Það er ekkert nýtt við þessa umræðu hér á Íslandi. Þú gefur Ólafur að lögum opinbera starfsmenn séu gegn hagsmunum skattgreiðenda. Já, algjörlega. Ég er fullkomlega sannfærður það. Já, en ég er ekki viss að sé samstæðin í ríkisstjórninum. Ég er líka bara að tala við svo marga opinbera starfsmenn sem eru sammála mér það. En þetta er bara búið að vera þema allir bara í evrópskri pólitík jafn lengi og ég hef fylgst með henni að nýja ríkisstjórnir hvort sem á hægri eða vinstri vægnum koma til valda verða að fara í hægræðingar aðgerðir vegna þess einfallega að fitan hefur verið látin safnast upp. Opinberir starfsmenn rísa upp og það eru fjöldamótmæli og verkföll og hvaðina sem er svona mismunandi hvernig þetta fer. En þetta er ekki af því að þetta sé vont fólk sem myndar þessar ríkisstjórnir, þetta er af því að þetta er fólk sem hefur fengið þá ábyrgð að gæta þeirra peninga sem þeim var trúað fyrir af kjósendur þeirra. Og það er verkefnið hjá þessu fólki sem nú er nýkomin til valda. Þið stillið þessu upp átökum milli skattgreiðenda og opinberra starfsmanna. Já, hljóma nú meira eins og þú sett að gera það. Ég er að tala um að það sé óskupið heilbrigði skynsemi og ráðdeild sem er látin ráða. Mér fannst þetta gaman að því um daginn að núverandi formaður VFR spurði einhvers staðar á Facebook hvað er gott orð yfir austerity og síðan var seinna haldið eitthvað málþing niðurskurðarstefnu eins og ég held að það hafi verið kallað. Ég stakk upp á hagfræði hinnar hagsmunu húsmóður af því að bara eins og kvennalistinn stilti henni upp eða kvennaframboðið á sínum tíma þá var hún bara nákvæmlega þetta ráðdeild, skynsemi í útgjöldum eða ekki með efni fram. Þetta er ekkert flóknara. Austerity og niðurskurðarstefnan hún þá skerður niður opinbera þjónustu þangað til að þjónustan versnar til þess að skapa grundvöll fyrir því að stunda einkavæðingu og útvistun. Það er þín útlegging á því. En það er líklega það sem hún var að auglýsa eftir. Auglýsa eftir merkingu sem náðu utan það. En austerity líka, þetta var náttúrulega hagfræðin eftir menn voru að segja að þetta væri vond keynesísk hagfræði að þú áttur ekki að fara í austerity eftir hrunið. Og sumir hagfræðingar segja að það sé ástæða fyrir því að Evrópa var lengi að jafna sig eftir fjármálahrunið 2008. Ísland var mjög fljótt að jafna sig því að krónan í rauninni
fjalli 50% og svo vorum við heppin með ferðaþjónustuna Já, en við fengum viðspyrnu á meðan, Suðurríki Evrópu, fengu enga viðspyrnu og þar var líka farið í svona mikið ríkis fjármála austerity, þaðan svolítið það hugtak. Ég var bara vegna þess að ég fór á ráðstöfnu sem að Vaffer hélt, sem að var austerity og þetta var merkingi sem að svo ráðstöfna fjallaði ekki bara hagfræðinar En ég held að þetta sé ekki markmiðið hjá núverandi ríkisstjórn. Ég held að sé enginn að tala að draga saman hlutverk ríkisins. Ég held að sé bara að tala að reka það betur. Já, og sérstaklega því að eins og Flokkur fólksins hefur talað fyrir auknum tilfærslum en fyrsta atrið í stefnuskrá nýrrar ríkisstjórnar að loka fjárlagagatinu og ef þú ætlar að gera bæði þá verður þú að klára þetta verkefni þannig að þú innleiðir einhverja tillögur sem skipta máli. Betur verið með svona skilyrtari hlutverk ríkisins þannig að það sé örugglega í þeim hlutverkum sem við ætlum þess og við getum deilt það hvað þá að vera. Við höfum líka stunda skattaeftirlit því að það vitað að það tapast 80+ milljarðar á því. Það er bara mjög mikilvægt. Að efla skattaeftirlit. Það eru svona mál ýmis sem við bendum á í þessu með það að ríkið að vasast í og styrkja starfsemi sem að við erum ekki að tala að starfsemi verði lögð niður. Við erum bara að segja einkaaðilar sinninni jafnvel eða betur en ríkið. Ríkið hins vegar grefur undan þeim rekstri með því að reka starfsemina sjálft og nefnum sem dæmi bara endurmenntunarstofnanir háskóla sem eru konar langt út fyrir sitt hlutverk rekandi alls konar almenn svona tómstundanámskeið í samkeppni við einkafyrirtæki og svo framvegis. Þar bara menn búin að missa fókus og missa sjónar á því hvert hlutverk þeirra Og svo getum við talað hlutverk ríkisins bara á öðrum sviðum eins og til dæmis í húsnæðismálum þar sem að ríkið var miklu virkari þátttakandi áður og þegar húsnæðiskerfi var að mörgu leyti bæði réttlátara og hagkvæmara skilaði ódýrara húsnæði og öruggara húsnæði fyrir fleiri heldur en eftir að það var fullkomlega einkavætt. Þannig að það má deila þetta. Já, ég veit ekki með hvort að húsnæðiskerfi hafi verið einkavætt. Ekki núna 35% af nýju húsnæði fer í það sem heitir félagslegt húsnæði eða óhagnaðardrifið húsnæði. Það sem eru ekki á vegum, ekki eigu sveitafélaga nema sáralitlu leyti í Reykjavíkurborg. Telur þá ekki með eins og félagsbústaði? Ég er bara framkvæmda stjórn sem stýrði uppbyggingunni í Breiðholti og þá var byggt upp ódýrt húsnæði. Og helst bara niðri langa tíma og mætti kannski með fara og rannsaka þann tíma því það ekki alltaf þannig að þegar þið opinbera víkur frá og einkageirinn tekur yfir þá verður allt ódýrara. Ég meina það ódýrara heldur ekki alltaf betra ef eitthvað dýrt þá þýðir að það verðmætt og margir vilja það þannig að þú veist það er markaðsverðmæti. Dýrt húsnæði getur þýtt að húsnæði sé gott til dæmis. Hvað sagðirðu? Já, það er bara framleiðslukostnað á húsnæði. Já. Sem það voru innleiddar margar nýjungar. Við getum alveg kafað í húsnæðismarkaðinn margar nýjungar og flutt inn hvað var þetta að kalla flekamót og fleira sem var gert á hinu opinbera. Það var ekki af verktökum. Svo það nú ein umræðan það var gert OECD úttekt á byggingariðnaðinum fyrir nokkrum árum og settir fram einhverju tugir tillagna hvernig var hægt að efla samkeppni og auka hagræðingu á þeim markaði meðal sem léttarar opinberu regluverki. Ég veit ekki hvað, það var 2 komast í framkvæmd kannski. Meðalans til að lækka byggingakostnað. Það er eitt af stóru vandamálunum það er regluverkið og eftirlitið sem við erum að leggja til að vera létt. Herramenn, takk fyrir að koma hérna og starta þessar umræðu ríkisreksturinn. Ég ætla að heyra í fulltrúum opinberra starfsmanna á morgun og svo ætla ég að tala við fleiri og þetta enda svo marga tillögur að ég reiknaði með því að fyrst að maður geti svona rennt yfir og fundið þarna mjög góða viðmælendur úr þessu en magnið var svo gríðalegt að ég náði ekki að renna yfir þetta. Ég býst ekki við að þið að við náðu eiginlega að skoða þetta. Þetta er svo óhýrilegt. Heimasíðan er líka erfið og mikið falið þannig að mér finnst mjög erfitt að sjá þetta allt á einum stað. Já, það er mjög erfitt að glöggva sig á því hvers svona tillögur eru þetta en við ætlum að reyna það við Rauðaborðu og halda þessari umræðu gangandi því það er mjög mikilvægt að tala hlutverk ríkisins og hvernig það er best rekið og kannski fæ ég ykkur seinna þegar ég er búin að taka svona smá sirpu á ýmsum sjónarmiðum. Það er mjög gaman að fá ykkur Björn og Ólafur. Takk. En ég sitt víst eftir og ætla að halda áfram að reyna að skilja samfélagi sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Þarst hann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube.
fjalla undanfarið svona afleiðingarnar af kjöri Trump í sem forseta Bandaríkjanna og hann búinn að taka við embættinum, sestur að í Hvíta húsinu og við höfum líka verið að ræða svolítið það, ég meina, er hann fasisti eða er hann með svona fasíska tendensa, ættu að vera á varðbergi fyrir því að það veri uppgangu fasismans í heiminum og áhrif kjörs Trump á pólitíkina í öðrum löndum og kannski ekki síst inn í Evrópu og kannski ekki síst í Þýskalandi þar sem skjaldsveit hans Elon Musk mætir á fundi hjá valkost fyrir Þýskalandi eins og sáflokkur heitir á íslensku. Ég ætla aðeins að bera þetta undir sérfræðing okkar í þýskum stjórnmálum, Ragnar Hjálmarsson sem býr í Berlín og þú ert stjórnmálafræðingur eða ekki, Ragnar? Jú, það passar. Já. Hvað segirðu manstu þegar að Bannon var að ferðast Evrópu fyrir svona nokkrum árum og fyrir í stjórnartíð Trump að þá voru svona evrópskir stjórnmálamenn frekar að ýta honum í burtu og svona töldu að það veri ekki sér til hagsbóta að vera svona áhrifin af bandarísku stjórnmálum undir svitast inn. En hver eru áhrifin í Þýskalandi á áhuga Elon Musk á þýskum stjórnmálum? Já, sko, eins og við nefnum það með Bannon að þá náttúrulega hefur það sem gerst í millitíðin náttúrulega bara miðjan hefur færst. Þannig að allt flokka landslægið og umræðin hefur öll færst svolítið sko nær því og þeim svona pælingum og aðgerðum sem að þessi international populistana vill sjá. En sko hvað var það kosningu Trumps og Elon Musk og aðgerðir hans að það hefur í raun og veru sett allt á annað endan hér í Þýskalandi. Þú opnar varla blöð eða hlustar á fjölmiðla eða skoðar samfélagsmiðla tengdum pólitík og það Trump og það Elon Musk sem að dominera. Eins og þessi frambúðu bara. Já, þeir eru bara búin að setja svolítið svona kosningaumræðina bara svolítið í kerfi að þjóðverjar eru svolítið svona já, þeir vita eiginlega ekki alveg hvernig þeir eiga að bregðast við og þetta erfitt mál fyrir þá, ég meina AfD, sko ef við förum þá aðeins yfir flokkapólitíkina í Þýskalandi þá ertu með sósíaldemókrata sem að Olaf Scholz, kanslari, fer fyrir. Þeir eru búin að missa töluvert fylgi, eru svona í einhverju svona 16-17% núna. Síðan ertu með græningja sem eru með Olaf Scholz í stjórn, þar Robert Habeck. Þau hafa líka mist töluvert fylgi frá góðum kosningu 2021, eru núna föst í svona 14-15%. Og síðan ertu með kristilega demokrata sem að Friedrich Merz fer núna fyrir og kristilega demokratar og systurflokkur þeirra CSU í Bæjarlandi eru samanlagt með svona 30%. Og síðan ertu með AfD sem að fyrir 4 árum fekk svona slefaði yfir tveggjastafatöluna og núna komin í 20%. Og virðist ekki bifast þaðan og síðan ertu með svona minni flokka og þeir nú líklegir að ná ekki yfir 5% þröskuldin sem svo sami og á Íslandi. Það ertu með frjálsa demokrata, þú ertu með gamla vinstrið og síðan ertu með samtök Söru Wagenknecht sem svona populískur vinstri og populískur hægri flokkur í einum. Sem þá kannski líklegastur af þessum 3 minni flokkum að mynda stjórn. Þannig að þú ert með þessa 3 flokka sem að eru, það að segja, kristilegi demokratar, sósíaldemókratar og græningjar. Og þetta eru þessi svona mainstream flokkar sem að hafa verið hérna á sviðinu frá endalokum stríðsins, græningjar aðeins kemur. Og síðan ertu með hinum megin að þá ertu með öfgaflokkana, það að segja Alternative für Deutschland, AfD og síðan Söru Wagenknecht. Og það fer eftir hvað kemur upp úr kjörkössunum núna 23. febrúar en þá möguleiki að þú ert með 3 mainstream flokka til þess að ná meiri hlutu að þá þurfur aftur 3 flokka stjórn, kristilega demokrata, sósíaldemókrata og græningja. Og að stjórnarandstaðan yrði þá algjörlega
setin eða stjórnarandstöðubekkirnir þá fullsetnir af meðlimum nýrra öfgaflokka, hægri og vinstri. Þannig að staðan í Þýskalandi svona pólitískt mjög erfið og síðan náttúrulega bætist ofan á það að Þýskaland í krísu, bæði pólitískri krísu, það í efnahagslegri krísu, það búið að vera, hagvöxtur búin að vera rétt fyrir neðan við nullið síðustu 2 ár, á sama tíma til dæmis og bandarískur efnahagur búin að vaxa 11%, það hefur engin vöxtur átt sér stað hérna. Og síðan líka svona ákveðin svona menningarlegur skurðpunktur hérna í gangi, bæði varðandi hvernig Þjóðverjar líta á sig og líta á söguna og líta á það sem að kallast minningarpólitík eða erinnerumspólitík, þannig þau gerðu upp við seinni heimsstyrjöldina og það allt svolítið í flúksi. Sem sést meðal annars af Elon Musk að hann skellir sér upp á skjáin á flokksþingi Alternative für Deutschland og segir þáttakendum á landsfundi að hafa engar áhyggjur af því að þeir eru að losa sig undan ábyrgð og skuld af og ömmu og mömmu og pappa og að Þýskaland eigi að verða greit aftur sem að náttúrulega rosalega stuðandi fyrir stóran hluta þýska samfélags. En hefur þetta hljómgrunn í Þýskalandi þegar Elon Musk kemur og segir þetta, þetta þá það sem að kannski góður hluti, kannski meiri hluti vill heyra? Ég myndi, það markaður fyrir þetta hittir alveg fyrir, en ég myndi segja að það bæði landfræðileg skipting, það að segja þessi skilaboð falla í frjórri jarðveg í gamla austrinu og síðan líka ákveðinleiti aldursleg skipting út af því að ef maður skoðar kosningarannsóknir að þá sýna þær að til dæmis að Þjóðverjar sem eru 70 ára og eldri að sá hópur fólks sá ólíklegast til þess að kjósa Alternative für Deutschland á meðan að flokkurinn hefur verið að ná töluverðu fylgi sérstaklega í síðustu Evrópukosningum meðal ungsfólks. Þannig að unga fólkið kannski og fólkið í austrinu móttækilegra fyrir þessum boðskapi heldur en svona almennt gengur og gerist. Og síðan náttúrulega í bakgrunnum náttúrulega eru Þjóðverjar og pólitíska elítan að horfa á hvað að gerast í Austurríki. Það sem þú ert með mjög svipaða stöðu, þú ert með kristilega demókrata, sósíaldemókrata og frjálslynda sem að þeim hefur ekki tekist að mynda saman stjórn og á sama tíma ÖFP, gamli flokkur hans Haiders, að hann komin núna í 8. stöðu og að leiða stjórnarmyndunarviðræður við kristilega demókrata. Þannig að það svona kannski sú staða sem að fólk óttast hvort að þessi eldveggur hefðbundnu stjórnmálaflokka að vinna ekki með AfD, hvort að hann muni í raun og veru halda eftir kosningar. Og hann hefur verið að falla víðum heim í Hollandi og að sömuleyti í Svíþjóð, löngufallin í Danmörku og fleira, þótt að sé ekki þannig ríkisstjórn núna. Þannig að það möguleiki að kristilegi demókratar myndi ríkisstjórn með Alternative for Deutschland. Ég myndi halda að það væri afskaplega ólíklegt. Virkilega ólíklegt. Ég meina það getur allt gerst í pólitík. Reynsla þeirra af svona ríkisstjórn yfir miðjuna var mjög slæm fyrir nokkrum. Já, Große Koalition sem var þarna sem Angela Merkel var með sósíaldemókratum og hún reyndist ekki vel. Eða það að segja, Merz segir það, ég myndi Þjóðverjar voru mjög ánægðir með það. Merz segir að það hafi ekki gengið vel út af því að í raun og veru hafi Merkel í raun og veru tekið öfugan Tony Blair. Það var oft sagt að stærsta afrek Margaret Thatcher var Tony Blair, hvernig hann sneri sínum flokk og það má segja að Angela Merkel hafi gert það við sinn flokk, kristilega demókrata. Og hún færði hann mjög langt til vinstri, miklu lengra til vinstri heldur en kannski eðlilegt var. Þannig að
Ég held að það búast allir við því að Friedrich Merz verði formaður kristilega demokrata, að hann verði kanslari eftir kosningar og ég held að þjóðar vinstrarmegin þetta verði svolítið köld sturta út af því að Friedrich Merz hefur fært flokkinn mun meira til hægri. En ef við snúum okkur aftur að eldveggnum að þá hefur eldveggurinn í raun og veru 2 eiginleika. Að það annars vegar það að vinna ekki með AfD formlega, að vinna ekki með AfD og síðan hitt að það ekki keyrð í gegn lög með stuðningi AfD. Það að segja mainstream flokkana myndi ekki leggja fram lagafrumvörp vitandi það að þau geti komið í gegn bara með stuðningi AfD. Og þarna núna helgina að þá sagði Merz að hann væri mögulega tilbúinn til þess að kynna til leiks mjög harða útlendingalöggjöf með stuðningi hvers sem vill styðja það á þess að nefna AfD á nafn. En reynda síðar í pósti sem að höfuðstaðar flokksins sendi út til sinna félagsmanna þá var sagt að jafnvel þó að AfD styðji einungis þetta með okkur að þá munum við keyra það í gegn og það það sem fólk hefur áhyggjur af. En hvaða merkingu hefur þetta? Er einhverja líku til þess að flokkur sem að væri í svona breiðu bandalagi gæti lagt fram svona til hliðar stefnu sem að væri óþökk flokkana sem eru með honum í ríkisstjórn og með stuðningi AfD? Nei, ég held náttúrulega ekki. Þetta náttúrulega fyrst og fremst bara svona retorík fyrir kosningarnar og það sem Friedrich Merz vill gera, hann að veðja það með því að taka mjög harða afstöðu í innflytjendamálum að hann geti náð inn einhverjum atkvæðum frá AfD. Og það hefur margoft verið bent á það samanburðar rannsóknir í stjórnmálafræði í kosningum að þessi strategía gömlu borgaralegu hægri flokkana, hún hefur ekkert gengið voðalega vel upp að þetta í raun og veru bara færi fleiri vopn í hendurnar á öfgamönnum. En það sem kannski raunverulega hætta og það sem ég finn í mínum samtölum hér og að fólk hefur áhyggjur af að Þýskaland stendur fyrir að það þarf að gera miklar systematískar breytingar og Þýskaland land sem á erfitt með að gera breytingar og Friedrich Merz mun hafa svona 3 ár til þess að keyra í gegn þessar breytingar og sérstaklega í efnahagsmálum og ef að það gengur hægt eða gengur illa sem að ég myndi nú frekar búast við heldur en hinn og síðan ertu með þessa pressu frá Bandaríkjunum á Evrópustjórnvöld og hvað má vita hvað gerist á næstu árum. Evrópa í mjög þröngri stöðu í alþjóðapólitíkinni að það sem að fólk hefur áhyggjur af í raun og veru kosningarnar 2029 næsta kjörtímabil að ef þú ert þá með alla 3 mainstream flokkana í stjórn og það óánægja og við ennþá í þessu populistíska mómenti þar sem að ríkisstjórnin sitja bara í raun og veru 1 kjörtímabil að þá verður faðmurinn ansinn opinn fyrir AfD og það kannski það sem maður ætti að hafa helst áhyggjur af. Og það eini flokkurinn sem valkostur við hvað við getum kallað hefðbundin stjórnmál. Þú nefnir að stóru flokkana sem eru þá jafnaðarmenn, kratar og þú með kristilega demokrata sem hefðbundni hægri flokkurinn í Þýskalandi og svo með græningjana en frjálslyndir eru líklega að falla þingi. Linke sem svona vinstri flokkur sem rætur í austrinu að hann mun ekki ná inn samkvæmt könnunum en hins vegar komið nýr vinstri flokkur sem svolítið sérstökt fyrirbrigði í evrópsku stjórnmálum, það Sara Wagenknecht bandalagið, það sem að sömuleyti taka upp útlendingaafstöðu AfD en eru og þau eru mjög og síðan á saman tíma eru mjög kannski nálægt retorík Rússlands hvað varðar Úkraínustríðið og síðan eru þau mjög íhaldsum þegar kemur að hvað má segja að félagslegum gildum
hvað varðar sko hinsegin réttindi, sko stöðu kvenna og svona mjög svona traditional. Þetta svolítið svona, þetta populískur flokkur en hann tekur báðum megin úr hestaskeifunni. Sko. En AFD kannski svona sömu náttúru og kannski það sem við þekktu fyrst svona danski þjóðarflokkurinn sem vill uppbyggingu velferðarkerfis en bara fyrir okkur, ekki fyrir útlendinga, íhaldssöm í þau málu sem þú ert að nefna núna. Þannig að maður spyr sig þá hver þá munurinn á Söru Wagenknecht og AFD? Sko persónulega sé ég ekkert eitthvað rosalega mikið mun. Ég meina ég held að það kemur að kannski að efnahagsmálum en síðan kemur náttúrulega bara síðan þegar maður fer að skoða stefnur þessar populískra flokka að þú skoða sko fyrir sko reyndan þýskan stjórnmálaskýranda að segja hver efnahagsstefna AFD að það bara ekkert ljóst. En þetta miklu meira á tilfinningunum, á væpinu, þú veist, þetta á þessu level. Já, við þekkjum það frá Íslandi eins og það til dæmis ekki auðvelt að átta sig á hver raunveruleg stefna miðflokksins eða flokksfólksins þegar bara að fer á heimasíðurnar og lesa einhverja samþykktir og það einhver gamla samþykktir sem að adressa einhver tiltekið mál sem að voru í umræðinni þá en maður sér eiginlega enga svona heildastefnu út úr þessu. Nei. Og það líka eins og fólk hefur verið að segja, sko, svo nefndir þegar við verið að tala hvort að Trump sé fasisti eða ekki og þá líka spurning hvort að Musk sé fasisti eða ekki. Og ég náttúrulega, þú spyrði einhvern hérna í Þýskalandi hvort hann hafi verið með Hitlers kveðjuna, þannig daginn, að það var saman hvernig þú spyrð, það var allir þjóðir alveg vissir á því hvað það og ég meina þú lendir nú bara, getur lent í vandræðum í lögreglunni ef þú húkkar leigubíl á vitlausan hátt. En hvað var það Musk að þá líka, að má líka hugsa það þannig, af hverju hann að daðra við þessa hægri populísku flokka og það náttúrulega, þú veist, Musk maður sem hefur sína hagsmuni og greinilega nýtur þess að efla sín völd og það eitthvað svona ginnungagaflana inn í þessu manni sem vill alltaf meira og meira og þessi populísku flokkar að þeir með mjög veikan hvað maður segja, svona partístruktúr. Þetta mjög veikir, ontológist þetta mjög veikar einingar, þetta mjög veikir flokkar. Þannig að það mjög auðvelt að þú hugsar og þú áttir risastóra verksmiðju í úthverfi Berlínar og vilt hafa áhrif á stjórnvöldin og þú lítur yfir flokkalandslægið og hugsar, hvaða flokk get ég haft áhrif á? Þú getur haft áhrif á þessa populísku flokka sem hafa mjög veikan strúktúr. Ég ræddi hérna við Eirík Bergmann í gær og við vorum að tala svona það viðspyrnu sem að Trump og svo hægri flokkar í nýhægrið í Evrópu hefur og það oft í svona riðbeltum að það hafi kannski undanförnum áratugum að það hafi orðið svona gliðnun í samfélagunum á milli borgana þar sem að eru kannski öflugur hagvöxtur og miklu meiri landsframleiðsla heldur en kannski í dreifðari byggðum og þá verður til svona fólk sem upplifir sig hafa verið skilið eftir réttilega og það var skilið eftir. Í Þýskalandi riðbeltið eiginlega gamla Austur-Þýskaland og AFD sækir viðspyrnuna þangað og svo til yngra fólks í vestrinu. Hvað með Söru Wagenknecht? Hún að sækja í sömu slóðir? Hún sterkust í austrinu? Hún á sömu slóðum. Hún alveg á sömu slóðum og hún fær nú ekki mikið fylgi í vestrinu. Þetta mest í austrinu og þetta þá líka fyrrum kjósendur vinstrinsins til líka það sem að hún fór fyrir á sínum tíma sem eru að kjósa hana og þetta fólk sem að þú veist hún hefur keyrt mikið á andstöðu við Úkraínustríðið og alveg réttilega eins og þú segir þetta líka bara fólk sem hefur fundið það að það hefur ekkert mikla snertingu við ríkisvaldið ekkert að gera neitt voðalega mikið fyrir þau og þetta líka svæðið sem að með minnstu innflytjendurna og þú veist eins og til dæmis í Dresden þar sem að Pegida-hreyfingin startaðist á sínum tíma að þetta var kallað
sko, það hvergi í Þýskalandi lítið innflytjendur, en það líka sko að þetta svæði að það liggur í svona lægð, í svona dal og þetta var sá dalur þar sem að sko vestur-þýska sjónvarpið náði ekki yfir, sem allir horfðu á í Austur-Þýskalandi, þannig að þetta var talað að þetta var svona dalur hérna sko svona þeirra sem að vissu ekki mikið, þannig að þetta eru svona, já. Já, en nú er ekkert það deilt að í þessum samfélögum eins og í Bandaríkjunum með sitt riðbelti, norðurhéruðin í Bretlandi, það er líka riðbelti í Frakklandi og þannig það er ekkert það deilt að það er einhvert ójöfnuður í þroska þessara ríkja og maður myndi ætla það að þá aðri flokkar eins og kratarnir eða kristilegir demokratar, græningjarnir myndu bara adressa þetta sem vandamál í samfélaginu. Þetta gengur það ekki ef við ætlum bara að skilja Vestfjarðakjálkan eftir á meðan það er allt í blússi hérna fyrir sunnan. En maður verður eiginlega ekkert varfið það í pólitísku umræðu að þetta sé vandamál, að þessi gliðnun í samfélaginu sem verðum að adressa alveg svo gliðnun á milli kynslóða eða milli kynþátta eða milli kynja eða hvað sem er. En maður saknaði svolítið í pólitísku umræðu að það sé verið að adressa þetta. Síðasti sem ég man eftir sem ég gerði það einhverju krafti var hann Johnson í Bretlandi sem að talaði mjög sterkt inn í norðurhéruðin í hjarta fylgis verkamannaflokksins hérna fyrir nokkrum árum. Já, ég meina þetta, það er mjög rétt hjá þér og kosningarnar, Evrópukosningarnar í sumar kannski líka sýndu það að fyrst og fremst að það er strategíur sem að sko mainstream-flokkarna hafa verið að nota bara hafa ekki verið að virka og það er kannski svona líka eins og er að koma núna svona í postmortuminu frá Bandaríkjunum að það er búið að vera svona ákveðin svona frjálslynd svona hegemónía, hvað varðar diskursinn, hvernig fólk talar, að það eru bara svona ákveðnir hluti sem eru réttir og hérna, það hefur ekkert mátt hreyfa við þeim en sko samt sem áður að sko það er mikil sko skipting auðs hérna í Þýskalandi og vestrið er líkara heldur en austrið, en fólk samt sem áður í austrinu hefur það ekkert sko, þú veist, við erum ekki að tala sömu sko hérna vandamálinu eins og eru í Bandaríkjunum. Þú veist, við erum ekki að tala sko hérna ópíóðakrísu, hérna hálfgert lögleysi, þú veist, enga vinnu og eitthvað þess að atvinnuleysi en það er ekki eitthvað rosalega hátt. Í Bandaríkjunum erum við með sko bara minkandi lífslíkur og það er eins og að hluti af samfélaginu sé að dunka niður bara áratugi í þróuninni. Það er ekki þannig að þú ert ekki með það hérna, þú ert með öflugt velferðarkerfi. Þú ert, ef þú lendir á, sko, ef þú ert ekki með atvinnu og dettur á atvinnuleysisbótum, þá færðu samt sem áður húsaleiguna greidda fyrir þig, heilbrigðiskerfi greidda fyrir þig, menntunir ókeypis og 70 skall í vasan til þess að kaupa mat. Ég meina, þú veist, þetta er ekki eitthvað, þú veist, við erum langt frá Bandaríkjunum hérna, sko. En eru þá hérna stundum hérna heima yfir að tala svona Vogue og svona og þú veist eitthvað leita að vísa til þess áðan að það væri svona í umræðinu þá máttu segja hitt og máttu ekki segja annað. Er þetta einhver leiti svona sumaðurleiti eins og í Bandaríkjunum að svona menningarstríð með einhverjum hætti að það sem að hefur verið látið líta út fyrir að við höfum svona sameiginlegt markmið þróun ríkisins að bara stór hluti landsmanna bara ekkert á því að hérna, þetta sem að þú telur að vera hérna góðu leið sem að samfélagið er á, mér langar bara ekki að fara hana. Já, fólk hefur, það hefur kannski verið þannig en það hefur líka kannski síðustu sko árin og sérstaklega undir þessari hérna, stjórn að hún er bara búin að vera svo verklaus að það er búið að vera svo lítið að gerast að fólk er kannski ekki endilega, þú veist, það er hópar fólks hérna í þýsku samfélagi sem að, þú veist, vill ekki þessa innflytjendur og finnst ákvörðun Merkels 2015 að taka 1 milljón sýrlenska innflytjendur hafa verið alveg agaleg og getur kennt öllum hérna, því en síðan líka til dæmis eins og þegar kemur að MeToo til dæmis, sú bylgja bara, hún varði ekkert henni í Þýskalandi, hún átti sér varla stað. Black Lives Movement dæmið, það kom aðeins hingað inn og það sem að gerðist kannski átökin, sko menningar átökin eru meira í þessum sko uppgjörinu við seinni heimsstyrjöldina. Hvert er Þýskaland?
og á ég að bera samviskubit út af syndum. Já, og Þjóðverjar voru svolítið svona búnir held að það voru bara búnir svolítið með þetta diskurs og hefðu bara fengið 10 fyrir það og síðan kemur stríðið á Gaza og það fer allt svolítið í hnút hjá þeim og þessi umræða hvað varðar síonismann, stuðning við Ísrael og hvað að gera og það var bara mjög erfitt fyrir því samfélag og greinilegt líka að því samfélag líka búið að vera að breytast. Ég meina að fyrir vini mína hér í Þýskalandi sem eiga litaða foreldra og foreldra frá arabaheiminum að þegar þú stendur á strætóstöðinni og þú sérð auglýsingu fljótlega eftir innrás Ísraels á Gaza og þú sérð þá auglýsingu sem varpað á öll strætóskýli í Þýskalandi frá þýsku ríkisstjórninni sem stendur með merki þýsku ríkisstjórnarinnar og það stendur solidaritet með Ísrael. Þú veist, að það svolítið svona, þú veist, fólk byrju, hvaða Þýskalandi tilheyri ég? Það sem stjórnvöld að styðja þjóðamorð á þínu fólki. Á þínu fólki, og ríkisstjórnin þín. Já, má ég aðeins að því að við nefndum hérna Trump og þú nefndir Úkraínustríðið að það er náttúrulega Úkraínustríðið hefur kannski haft meiri áhrif á Þýskalandi heldur en mörg lönd. Það er náttúrulega þau voru mjög háð orkuinnflutningi frá Rússlandi og þessi efnahagslega stöðnun má líklega einhverju leyti rekja til afleiðinga þess. Eitt af því sem að Trump segir að hann vill að Evrópa verji 5% landsframleiðslu í hernað sem eru kannski 10% af ríkisútgjöldum eins og opinbera sem náttúrulega gríðarlega. Það náttúrulega ekki mögulegt fyrir Þjóðverjar. Í Þjóðverjar, Ólaf Scholz kynnti þessa Zeitenwende sem fór stað með svona gusto en stoppaði. Þau eru þá þegar búin að rífa sig upp svona í 2% núna sem nú töluvert mikið og ég held við Íslendingar eru með 0,16%, 0,11% en það nú annar mál. En 2% eru 90 miljardar. Ég hugsa maður líka til þess Trump djöflaðist út í Angelu Merkel á sínum tíma og þú veist miðbik síðasta áratugar að þá var Angela Merkel síðan sem leiðtogi hins frjálsa heims. Hún var á forsíðu Time Magazine sem maður ársins en ekki Trump. Og Trump byrjaði að djöflast í henni og það sem hann var djöflast í var að þessi innflytjendastefna hennar og síðan að hún var að byggja Nord Stream og hún var að reiða sig á Rússana og hún var ekki að eyða neinu í hermálum. Það ekkert eitthvað voðalega, þú veist, Trump 2.0 ekkert eitthvað voðalega mikið öðruvísi, Og Þjóðverjar náttúrulega eru búin að vera í djöfisins klemmu. Ég meina þeir eru búin að útvista öryggi sínu til Bandaríkjanna í 80 ár. Þeir eru búin að útvista orkuþörf sinni til Rússlands í 30 ár og þeir eru búin að útvista businessu sínu til Kína í síðustu 20 ár. Þannig að Þýskaland svolítið svona geopolítist svolítið svona, þetta svolítið erfið klemma að komast út úr, En Ragnar, þú lýsir þessu svona eins og að Þýskaland á tímamótum. Já. Og nú verður Þýskaland að móta nýja stefnu. Þú nefndir öryggismál, orkumál, viðskipti og það þarf að gera upp við fortíðin á þarfundagötunum. En samt eins og þú sett að segja að það reiknar engi með að þau skil verði í þessu kosningum. Heldur komi líklega einhver svona málamiðlunar stjórnmálastéttin síður saman einhver ríkisstjórn sem að hefur kannski ekki afli til þess að móta nýja stefnu fyrir landið. Þannig að kannski munu úrslitastundin koma og það bara í næstu kosningum. Það það sem móta? Það það sem við ætlum að hafa svona áhyggjur af. Og þar leiðandi við það eins og að Þýskaland sé ennþá að sökkva og botninu sé ekki náð, hann kemur einhvern tíma seinna. Já, en við höfum líka, líka vera bjartsýn. Líka verður bara stóla á inkompetensið sem að kemur frá Bandaríkjunum. Það munir vera töluvert inkompetens og spilling sem að kemst þaðan og það getur haft líka svona
svona áhrif að fólk dregur sig saman og það verður líka að segja það að Ólaf Scholz búinn að vera mjög slakur evróskur pólitíkus. Hann á mjög fáa vini í Evrópu og hann næri ekki persónulegu rapporti við þau. Hann hefur ekki staðið fyrir neinum stórum verkefnum. Hann hefur ekki dregið nein lönd með sér og það sem að fólk vonast til að Friedrich Merz að hann komi inn með töluvert öðruvísi orku inn í evrósku stjórnmálin og það náttúrulega síðan spurning hvað gerist í Frakklandi en ég meina ef þú ert með sem betur fer og það kannski kemur á ljós núna í raun hver krúsjál kosningarnir í Póllandi voru á sínum tíma út af því að þú getur ekki díla við Pólland nema við Úkraínu nema í gegnum Pólland og líka ef það á að taka Úkraínu inn í evrópska faðminn þá verður Weimar-hópurinn að gera það. Það verður að vera Pólland, Þýskaland og Frakkland. Þannig að maður verður að vona það besta en það ekkert bara eins og ég segi, bara Þjóðverjar, Þýskaland olíuskip sem beygir mjög hægt og tímanir og allt umhverfið það ofsa veður. Þannig að allir það sé ekki svona kannski svona myndlíkingin sem að eigi við. En er þjóðin að ganga til kosninga svona ekki neitt til sem sérstakri stemmingu? Er þetta hnípin þjóði í vanda að fara að kjósa? Það svolítið svona stemmingin svolítið þannig. Ég meina það náttúrulega, það fyrir eftir í hverju þú spyrð, ef þú ert ef þú ert stuðningsmaður AfD í austrinu, þá mikil orka og spenningur. Ef þú ert kristilegur demokrati, þá loksins þá komin einhver almennlegur áttu vonað að komi sterkur kanslari sem að endurspegli þeim gildi og passa upp á að efnahagskerfi fari loksins í gang eftir stöðnum síðustu ára. En ef þú ert svona miðju og vinstra megin við miðju að þá útlitið svona frekar svona daburt. Ég meina það var þú manst kannski fyrir árið síðan þá komu fréttir að því að AfD væri með plön að senda innflytjendur úr landi, jafnvel þá það væri með þýskt ríkisborgararétt. Á fundinum núna og það sem að gerist á í kjölfarið, það eru fjöldamótmæli út allt Þýskaland. Þau mótmæli hoppuðu fyrst í gang núna helgina. Það mættu 100.000 manns í Berlín, minna heldur en síðast. Jú, það einhver svona stemming, en stemmingin á þessum mótmælafundum öll, hún það að segja neikvæð. Hún að verja að eitthvað gerist ekki. Hún ekki að biðja eitthvað jákvætt fram á við. Það bara frekar, að eldveggurinn verður að halda. Við getum ekki leyft að koma þar að. Það ekki, þetta bara varnarleikur. Þetta ekki það að fólk telji sig hafa framtíðina, hvert við að stefna, heldur fólk eiginlega að tala að við megum ekki fara þangað sem AfD vill benda. Það sem fljókinni týra fyrir að stefna. Herðu, Ragnar, kæra þakki fyrir að gefa okkur smá innlit inn í kosningarnar í Þýskalandi, svolítið út frá kosningasigri eða embættistöku Donald Trump í Bandaríkjunum og þeirri svona skjálftarhinu sem að það hefur valdið víða heim. Ég fæ kannski að slá á þráðinn þegar nærtrögu kosningunum því þetta verður eflaust mjög spennandi kosningar í Þýskalandi. Já, við vonum það. Ok, herðu, kæra þakkir. Takk fyrir Gunnar Smári. Takk. Og ég ætla að halda hérna áfram við rauðaborðið að reyna að skilja þennan heim sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Það mynd í bíó, stundum tölum bíó hérna og það mynd Bob Dylan sem nú ótrúlegt góð. Hún heitir A Complete Unknown og sýnd í sambíónum.
Ég sá hérna á Facebook að þegar að hérna David Lynch dó, að þá skrifaði Viðar Víkingsson, af því að það voru allir að minnast David Lynch og hvaða árið hann hefði haft á hugmyndaheim sinn og líf, þá sagði hann, Guð hjálpa okkur þegar Bob Dylan deyr, að þá verður Facebook undirlagt af stúkurum það. Og þess vegna svo ég að taka svona forskot og sæluna og fá að ræða þessa mynd að einhver leiti, en náttúrulega kannski mest hérna Dylan sem að myndin sem að hefur haft áhrif á okkar menningu. Og hingað komið einvala lið af svona drengjum úr gömlu unglingaherbergi. Hérna Mike Pollock, gítarleikari. Dagur Kári Pétursson, leikstjóri. Arnar Eggert Thorodsson, félagsfræðingur og rock-sakfræðingur. Guðni Tómasson, framkvæmdastjóri Sinfóníunnar og útvarpsmaður. Og Kristján Freyr Halldórsson, rockstjóri. Herðu, ef ekki að taka samt, byrja á því að spyrja svona, hérna, má ég spyrja þig, hvernig fannst þér myndin? Fyrstu viðbrögðin þegar ég lappa út, bara þetta masterpiece. Og líka ég var með að hugsa í gangi að Bob Dylan var mjög hugrakur og sannur artisti. Þetta voru mín fyrstu viðbrögð. Sagan svolítið það að hann velur sína leið í hópinn. Hann hefur aldrei látað setja sig inn eitt kassa, og ennþá daginn í dag. Það bara aldrei verið svo. Nei, og ef á að setja hann í box þá hleypur hann í burtu? Já, ég meina, það kemur fram með þessi mynd að hann gerði svona gullkálfurinn eða Messias við þjóðlagahreyfinguna og Woody var orðinn mjög veikur. En hann vildi ekki bera þetta á herðar sínar og það var miklu meira sem hann ætlaði að gera. Ég meina það var táningur, hann var í rock'n'roll band til dæmis. Hann vildi vera Elvis. Já. Það var kannski stóri draumurinn hans. Já. Hann vildi ekki vera leiðtogi. Já, hann sagði, nei, hann vildi aldrei vera leiðtogi. Hann vildi vera Elvis. Aldrei. Já, hann sá með Buddy Holly og marga góða artista, mjög ungur og það var í gagnfræðaskóla. Þetta fyrsta giggi hans var ekki út af svið. Þá voru að spila svona Buddy Holly, Little Richard, hann var að spila á piano. Herru, Dagur Kári, þú nú eini menntaði kvikmyndafræðingur hérna. Er þetta góð mynd? Mér fannst mjög gaman að stíga inn í þessa veröld og ég held að þetta sé svona sá staður og sá tími sem að ég myndi... Þetta hljómar eins og maður að tala þættinu Vigdísi. Góð sviðsetning á periódu. Já, og hérna ég oft hugsaði sko ef maður fengi að teleporta sjálfum sér fram með aftur í tíma þá myndi ég örugglega fara í Greenwich Village 62-3 og hérna já, ég fekk líka nokkur svona gæsahúð þótt að það væri ekki Bob Dylan heldur hvað heitir hann Chalamet sem var að syngja Timothy, já. En hérna, og mér var líka gaman að það voru margir í bíó og það var mikið ungu fólki og hérna, það var gaman að sjá það sko, en ég svona svolítið... Mikið eini í sögur. Hvað segirðu? Það mikið eini í sögur. Já, af því að sko, nú náttúrulega nánast ógerlegt fyrir leikara að túlka Bob Dylan, en mér fannst þetta mjög slöpp túlkun á honum, ef ég að segja svo að sko hérna að Bob Dylan, hann er sko vissulega óþólandi en hann er líka ómótstæðilegur og mér fannst hérna Timothy takast mjög vel að gera hann óþólandi en ég sá ekki sjarman, ég sá ekki rafmagnið í honum og hérna hann var, mér fannst hann alltaf vera bara á svo lágri orku og alltaf á sömu orku þannig að það skemmti svolítið fyrir mér. Mér fannst það bara ekki, mér fannst það ekki heillandi. En leikstjóri reynir að hjálpa til með því að klippa yfir á Pete Seegers eða einhvern annan eða Joan Baez eða eitthvað sem horfir á hann og þá átt að vita það að þetta það sem þau eru að heyra, þú hefur heyrt að miljónsunum eftir að þá sé þetta algjörlega uník, það sé við opna bara einhvern heim. Þetta er snillingur á ferð, eða ekki? Sagan er að segja mér alltaf þekki sögun og allt það sko, en þú veist, mér fannst bara að því að það er búið að gera svo mikið úr því hvað þetta sé stórkostlega leiksigur og hann er tilnefndur Óskarsverðlauna. Mér fannst þetta ekki vera leiksigur, mér fannst það bara, þú veist, já, þú veist, mér fannst vanta
sko rafmögnunina og eirðarleysið og í hann og húmorinn og þú veist að því vissulega var hann óþolandi en hann var líka fáranlega sérmerandi og mér fannst, ég sá bara þessar óþolandi hlið og já, og svo svona finnst mér að vera áhugavert að ræða kannski, þú veist, hvað vill þessi mynd segja okkur? Þú veist, hún sýnir okkur hvað gerðist, en einhver túlkun eða einhver vinkill á það? Það er ekkert, þú varst með fjölskylduna þína? Já, við fórum öll saman. Helgistund? Já, fórum saman, kona mín, Móhauður Líf Geirlaugsdóttir, dóttir Geirlaugs Magnússonar, sem var mikil Dylanisti, og dætur mínar 18 og 20, og Dylan á mjög mikið í okkur og svona svolítið miðlægur bara á heimilinu og við fórum þarna í miklu stuði, allir mjög stemdi fyrir þessu á alls konar forsendum og ég tek undir bæði það sem Dagur og og Mike að segja að mér finnst takast vel að undirstrika þetta að einmitt sannulistamaður og fer sína leið með myndina sem slíka, þar var ýmislegt sem mér fannst rosa flott að vera komin bara í Greenwich Village og ég fekk alveg svona í magan fiðrildi og gæsahúð og þegar þeir voru bara skottast 64-5 bara að vera ógeðslega cool Dylan og félagar hans bara hvernig voru klæddir og svona þetta var svo og fyrir mig kannski að því hún nefnir rock-sagfræðingur mér fannst mjög áhugavert að sjá hvernig myndin tók á þessari yfirfærslu kyndilsins frá í rauninni Guthrie til Dylan og líka þessi átök Pete Seeger og þessi kassalaga hugsun þarna hjá þjóðlega tónlistarfélaginu og hvað Dylan að gera og hvernig Dylan bara breytir þessu bara alveg. Þetta er náttúrulega saga sem búið að segja okkur í 60 ár. Já, mér fannst og til dæmis fyrir, og ég veit það, en eins og stelpuna mín mjög gott að fá þetta svona innpakka fyrir þær og að lokum, ég segi bara, en ég líka dálítið hvert erindi myndarinnar, það dálítið á huldu. Þú veist, þetta kannski bara svona meta-komment á að hann sleppur alltaf undan einhvers konar dýft þegar við ætlum að skilja hann og á eiginlega flóttamaður í heiminum. Já, í rauninni Það má líka horfa á þannig að hann eiginlega bara vafrar heiminn frá tónleika til tónleika og leitað einhverjum sannleika eða einhverju hann finnur ekki neitt. Ég meina Dylan getur verið hans saga, eða ekki? Jú, þetta ekki bara hetjusaga, Nei, og bara alls konar að spinna mjög margt með þetta eins og mjög gaman að sjá Seeger og Guthrie en eins og hvernig konunnar eru túlkar í myndinu fannst mér svona eins og í öllum svona myndum þær eru alltaf nákvæmlega eins standa hnípnar á kantinum fúlar út í sinn mann það bara þannig það fá ekki að vera með þetta er svo mikið stráka unglingaherbyggi að Guðni annað með þetta komment Guðni, hvað ég nú sammála sumu ég ekki sammála að túlkunin á Dylan sé slöpp mér finnst hún eiginlega geggjuð mér finnst hann líka mjög flott hvað hann lágstemmd í byrjun svo kemur aðeins meira rock í hann í lokin þegar hann setur upp sólgleraugun og hann ekkert að gera of mikið úr því mér finnst hann syngja vel, mér finnst hann performera þetta mjög samfærandi mér finnst eins og kannski storyline í þessari mynd já, ég alveg sammála því, það náttúrulega ekkert merkilegt það standa einmitt þarna á kantinum og svona hrista hausinn yfir þessu fúlmenni sem hann hann skítæll og það kannski þessuna sem að stelpur eru nú yfirleitt þessuna ekki margar stelpur hérna við þetta borð allavega að þær eru svona reyndar enn og eina fyrstu kæristunum mínum sem kendi mér að hlusta á Bob Dylan en þannig að það alveg inn í myndin að það hlusti en þetta meira strákasport og stelpur elska skítan þú sér bara hópir hérna en svona mér kannski það of mikið einmitt verið að góna á hann svona af sviðsvængnum og allir að veltaði fyrir sér hvað þetta mikið snilld í augunum þetta svona maður hefði viljað klippa hann aðeins líka þessa mynd hún ekki alveg nógu þjætt en periódan geggjuð og æðislegt að vera hérna á Newport og ég sjóti aðeins varðandi túlkunina ég slýsast til að ég var eitthvað að bara þvælast YouTube kemur upptaka af Newport 65 þar sem hann stígur fram í lokin og syngur It's all over now Baby Blue af heimildamynd sem var gerð held ég svona 2012 svartkvít mynd flutningurinn þar
hann svo mörgum bara hæðum fyrir ofan það sem þessi leikari nær. Þannig að ég hugsaði bara, heyrðu, þið náu ekki að raunverulega sína, þarna sá ég allt í einu sko kraftin í Dylan hvað hann var. Sko. En hann samt undirbýs í 5 ár fyrir þetta hlutverk og mér finnst hann gera mjög margt vel í þessu sko, en náttúrulega dálítið erfitt að gera það kröfur að hann sé alveg nýr Dylan sko, en hann verður það náttúrulega aldrei og sérstaklega á þessari periódu sko, ég meina 66 konsertin í Royal Albert Hall náttúrulega bara þannig dokumentum listamann að annað eins ekki til. Því að þetta tala að það var að horfa á hann svona, þá var hann raunverulega eitthvað fenómen á þessum árum. Og þetta eru akkurat árin, ég menna það á engin listamaður annað eins rönn af plötum eins og milli 62 og 64. Já, bara 9-12 mánuðum eða eitthvað. Já, bara nokkri mánuður og hann raðar þessu niður og þetta allt, sko, það ekki, sprengir alla skala. 5 stjörnur dög ekki á þetta. Kristján Freyr, þú átt mjög góðan Facebook-status þar sem þú varst líklega að gera grín og sagðir að þetta hefði verið ómerkileg mynd leiðilega mann. Einmitt. Já, það er ekki bara það sem að... Ég held að myndi stangandi undir því, sko. Takk fyrir í dag og... Já, get alveg tala á þann hátt. Nei, en ég náttúrulega var kannski svona pínu að grínast og vísa í... Margir sá í gegnum það? Jú, margir en ekki, allir. En sko, ég verð að byrja á því að koma út úr skápnum líka að ég er rosalega lítill Dylan-maður fyrir gefiði og það sést ekki glitta hvergi sko í Dylan heima hjá mér. Ég bara hef ekki þroska til þess og mér langa á svo mæti bíó og verða aðeins fullorðin með þessu en langaði auðvitað þekki ég Dylan og þekki katalógin mikið til en hann aldrei svona náð mér einhvern veginn endilega. Það alltaf bara að ganga reynd fram með það en það svo stórkostlega finnst mér fyrir það fyrsta, þá heitir myndin A Complete Unknown og maður fer í gegnum þetta ferli þessi ár og ég sammálaði sem kemur þetta fram maður var alveg heldtekinn í þessari periódíu og vera komin periódíu og vera komin til New York á þessum tíma og maður var bara, þetta er þessi gæsahúð, ég fekk þetta allt sko einhvern veginn, en fari í gegnum þessa sögu og auðvitað svona hafði maður séð svona hitt og þetta og þekkti smá en snildin finnst mér í nafninu og þegar maður kemur út úr bíónu þá Bob Dylan algjörlega fullkomin óvissa fyrir manni ennþá. Þannig allur litteratúr Bob Dylan. Já. Þú getur lesið endalaus bækur með það eru alltaf þetta, það eru alltaf sagða frá þeim sem hann kom til og fór síðan frá. Þannig það alltaf svona einhver svona sök í frásögninni að hann hafi svikið fólk. Já. Og það sittur alltaf eftir fólk að hann kom hingað og hann fór og ég hef ekki hugmyndu hver þetta Hann lýgur öll sig. Ég meina, hann ein mýta bara sem hann búin að smíða sig í gegnum árin. Hann alltaf verið í brjálæðislegri mótsögn með allt sem hann hefur áður sagt sjálfa sig. Þannig að það mun aldrei breytast. Já. Sakfræðilega séð að mér fannst líka myndin gefa ágætist mynd hvað var að gerast í bandaríska þjóðfélag á þessum tíma. Þetta kemur fram Civil Rights Movement í Washington og hann spilaði þar. Og líka sem kallað The Cuban Crisis. Kuba Dylan, morðið á Kennedy. Já, svo þetta svona að fara í tímavél eiginlega. En misti ég athyglinna en það ekki í myndinni menn hann stóð basically við hliðina á Martin Luther King þegar hann sagði I have a dream ræðuna fyrir framan 120.000 manns var það í myndinni? Það smáatrið þarna sem hann kemur það sýnt í sjónvarpi Það ekki farið mikið í þessa pólitík í myndinni sko í rauninni lítið og þú veist Enda sagði hann sér frá henni Já, mér finnst þetta gaman að heyra kannski frá Degi af því að hann nú einmitt þarna með menntununa á bakinu sko, það bara með þessar biopics, þessar myndir sem maður hefur séð maður var unglingur og þegar maður sá Jim Morrison myndina og maður svona lifiði á því og maður tók upp allt Doors elementið og á þessum tímum sem að mér veist bíó bara einhvern veginn þetta alveg að líðendur lok verið að skella í lásbráðum í þessum bíóhúsum sko, það verið að reyna að sína bíómyndir, eldri bíómyndir og svoleiðis en sko hvernig þetta hefur verið það bara verið svona einhverjum Marvel crazy bíómyndir það sem að þú veist það er bara að hlaða ofurmennatriksum á hverju einustu persónu til þess að fólk komi í bíó einhvern veginn
þannig að fara þessa leið þetta við fengið Johnny Cash, við fengið Brian Wilson, við fengið svona Elton John og Freddie Mercury og svona þannig að hvað finnst ykkur það? Þú veist bara Mercury? Ekki bara besta mál? Það alltaf bara margt ótrúlega jákvætt. Bubbir í Borgarleikhúsinu? Já, þú veist, mér finnst það náttúrulega mjög jákvætt eins og ég sagði, þú veist, maður mætir í bíó og það fólk í salnum og það var þú veist, vinahópur, einhverju 12 mentskellingar, þú veist, þannig að maður sér þetta hefur það potensiál einhvern veginn að kveikja glæðurnar hjá nýri kynslóð, ekki spurning og Ég fór með 40 son minn og 17 ára dóttur og ég rúmlega 60, þannig að þetta eru 20 ára tímabil. Ég labbaði út og spurði hvernig fannst ykkur? Alveg frábær mynd, sögðu bæði. Sonurinn sagði, en ég náði ekki alveg, það ekki dramatík í þessari mynd, sagði hann. En mér fannst svona, ég var frekar daufur gagvægt þessu. Þannig að meðanst þessu unga kynslóðin upplifði þetta sem eitthvað ævintýri. Ég mitt fór með, við fórum 4, svona típisk íslensk fjölskylda sem að kemur svona úr sikkur áttinni. Kærasta mín og sonur hennar sem var eiginlega að heyra Dylan í fyrsta sinn, þennan dag bara líka við, Þannig hefur hans tónlistaruppeldi verið sem slíkt, hann var vissi ekki hver þetta var. Og svo strákurinn minn sem 18 ára og orðið meiri Dylan aðdáandi en pabbi sinni, það að verða það. Og það bara eitthvað smitt sem að gerist þar, Allir höfðu mjög gaman að þessu. En náttúrulega, hún sagði strax, hann náttúrulega skítæll. Þú veist, og það er það sem var. Hann náttúrulega massíf skítæll, Já, þegar hann var ungur. Hann var skálað með aldrinu. Og svo hann auðvitað oft ansi óþolandi. Þú veist, við skulum alveg horfast í augu við það. Þá myndin Don't Look Back, Jesus, hann átt í þessi blað, hann var svo, wow. Hann gæti verið grimmur. Og svo eru vondar plötur á milli sem koma seinna meir, auðvitað, það ekki allar þessi 5 stjörnu snild, Og svo, ég man, þetta eru einhver leiðilegust tónleikar sem ég farið á, það var hérna í Laugardalshöllinni. Ég fór, þú sofnaðir, það eru mjög margir sem fóru út, ég meina salurinn var hálf tómur. Þetta tímabilið þar sem hann segist hafa ferðast heiminn, hatandi katalógi sem hann þurfti að syngja og hrækt út úr sér lögunum. Við fengum sínsum á því hérna í Laugardalshöll. Það var alveg hræðilegt. Þegar hann kom á hjólinu. Ég svo gaman að eldri kynslóður að nýta í eins og hefur verið í svona alls konar gagnrýni eða greinum sérstaklega á Vísi på síðkasti að til dæmis mátti sjá Jónas Sen var að nýta í söngstíl Bríetar og svona eitthvað að nenni ekki að syngja og mér var svo skemmtilegt að skuli koma frá kannski einhverjum kynslóðum sem að hafa verið með Bob Dylan í herbyggi á sér í áratugi. Herðu, má ég aðeins áður tölum hvað þessi mynd var. Mike, hvenær varst þú varð við Bob Dylan í þínu lífi? Bitur við, þetta Blonde on Blonde kemur út, þá var ég hvað? 66, 65? 66, já, 66. 66, þá ég 12 ára. Og það var alltaf mikið tónlist á heimilinu, alltaf gleyp í mér allt. Og ég var svo dolfallinn yfir þessu, mér fannst þetta alltaf skrítið fyrst, og lögin voru á ein hlið, bara eitt lag á plötunni. En hann náði að sjarmaði mig upp úr skónum svo ég varð að fara út og kaupa alla plötuna sem ég mistaði og búinn að kaupa alla plötuna síðan. Já, þá getur digitalöldin komið, við kenna það. Þannig þú hittir hann bara í lokakaflanum af þessu stórkostlega sköpunargosi og 12 ára þegar maður bara... Já, það er þá sem ég kennist Dylan. Og þú ert að stíga út í fullorðisheiminn og hefur Dylan fylgt þig bara síðan? Já. Þú ekki eldan, hann hefur náttúrulega farið út allt, bæði í músík og í svona hugmyndaheim. Já, svona fjöllistarmaður mjög góður og mála og ironworks og allt þetta. En seinasta plata, Rough and Rowdy Ways, þá kemur hann með mjög langt lag Kennedy, Murder Most Foul, sem þegar þú lest þetta á blaði, og segja, ok, þess vegna vann hann Nobel, en þetta rosalega penni í döðsvegin, hann tók upp gítarinn. Hann getur alveg plumað sem sér rithöfundur, ekkert mál. Já, Dagur Kári.
Hvenær kynntist þú Dylan? Já, náttúrulega, þú veist... Alveg upp fyrir þetta kannski? Hvað segirðu? Þetta alveg upp fyrir þetta? Já, einhverju leitið sko, að þessar plötur voru náttúrulega til á mínu heimili og foreldrar mínir eru að fyrir kynnslóð sem voru, þú veist, honum samferða. Þannig að ég heyri þetta í minni æsku og svo svona, sko að menntaskóla árunum þá fór ég að fá eitthvað svona persónlegan áhuga á Bob Dylan og það var svipa leiti sem að fyrsti bootleg-kassin kom út. Já, einmitt. Ég hlustaði mikið á hann og þú veist, já, ég heillaðist, held ég að því hvað hann virtist vera sko brjálæslega frjór og líka í þessum bootlegskassa þá kemur líka fram svona sko húmor og þú veist þannig að hann hefur svo rosalegar mótsagnir í sér sem að einhvern veginn er bara svo heillandi og já, allar götur síðan þá hef ég tekið það svolítið í tímabilum, það koma tímabila sem ég hlusta eiginlega bara á Bob Dylan og les fullt af bókum og svo kattaði ég algjörlega á það og svo einhvern veginn tekur það þessu upp aftur en þú veist en ég myndi eins og þú kemur inn á þú veist með hvað ég lesi margar bækur hann þá finnst mér ótrúlegt hvað maður einhvern veginn engu er svarað og svona mér finnst þetta að vera svolítið svona eins og hans trikk sé þú veist að gefa manni aldrei það sem maður þarf að við elskum hann en hann einhvern veginn gefur ekki ástina tilbaka þannig að við náum í hana og hann, þú veist, hann spilar ekki lögin eins og við viljum heyra þau og hann er alltaf sko, hann heldur okkur alltaf í þessari spennu en var það ekki bara því að hann gaf svo mikið á þessum fyrstu plötum þú veist, þá kemur hann með bara gjöf sína til okkar á 2 árum Já. Og við overdósum einhvern veginn og veröldin fór að gera þessar brjálæðislegu kröfur á hann að hann ætti að sko, stöðva Víetnamstríðið og bara bjarga heimsfriðnum og finna lausnir við öllu ultrakapitalismanum og öllu auðvitað rekkur maðurinn í kút og þess vegna hefur hann eftir það þá býr hann sig til þessa persónu sem er svona elusive, sem er svona laus í sér einhvern veginn og góðsagnakent og hann fádama óþekkur fer út í eðimerkina einhvern veginn sagði ykkur svona var að tala svona sellátt og það var allir byrjað að leggja auglýsingum og nema Bob Dylan mánuði setna mætir hann í Lincoln auglýsingum það er auglýsa Lincoln hann bara þolir ekki ef það á að eigna honum eitthvað sem að hann er ekki verið okkar en hann hefur líka sagt sko sem listamaður og þá er maður sko í góðum málum svo lengi sem maður er becoming að þú veist að það er manni líður einhvern tímann eins og maður sé komin á einhvern áfangastað þá er maður í slæmum málum og það er eins og hann er bara alltaf á flótta sko, hann er bara alltaf leið og hann er sko komið með einhvers konar samþykki einhvers staðar að þá var hann farin hefur það annað. Ég hef líka ég tekið eftir því svo ég kom með mitt innlegg í þetta ég og Dylan hún er dálítið sérstök sú saga því að ég var sko langt komin í háskóla og orðin mjög analytikal og ég sá ég var ekkert að tengja við Dylan sko og ég hugsaði þetta gengur ekki Arnar þú verður að gera almennilega tilraun fer á Don't Look Back í bíó og bara sýnt þar og er þar kem bara 0 inn og þegar hann er að syngja The Lonesome Death of Hattie Carroll þá bara kom 3 metra há ljósapera fyrir ofan hausinn á mér og ég hef ekki litið tilbaka síðan sko og mér langaði bara að koma þetta eitt því við erum að tala um hvernig hann er og þú veist, Guðni vinur minn tala mikið um hans í skíthæll og ég meina, en þú veist, John Lennon, Jim Morrison kallar í svona stöðu eru meira og minna skíthallar, þeir eru komnir á þetta ungir menn já, ungir menn komnir á þetta færiband en ég ætla að segja, ég verið að reyna að taka eftir þessu mannlega við Dylan ég horfði þarna á heimildamyndina sem hann gerði Scorsese og mjög snemmi í myndinni þá fyrir hann að hlæja Dylan sagði bara að þessi gaur var að reyna að kenna með blues og hlær innilega og ég sá Twitter eða X komment frá Bob Dylan þar sem hann var að barma sér yfir fráfallið Little Richard þetta var mjög svona einlæg færsla og þriðja hvernig hann svona Nei, ég datt út, Guðni. Já, Guðni, hvernig það kemur. Það er svona í kringum 20 sem að ég svona húkast á þetta og það leiti sem að ég og Arnar förum að vinna saman plötubúð sem heiti Jappis og ég held að ég hafi bara verið á undan í Dylan það var eins og ég segi svona
kærasta sem að húkaði mig á einu lagi Hurricane af þeirri plötu sem einhvern veginn þá kveikti ég allt í einu á hvað þetta væri ég engin svona rosalegur safnari sko, ég meina menn eiga náttúrulega hillu metrana af einhverjum bútlegum og einhverju en ég var slatt af þessum plötum og nokkra bækur. Það er eiginlega herbergi, þetta svo lúteristerni. Ég heldur undir að engin okkar sé þannig sko, ég meina en hér á Íslandi eru menn sem eru algjörlega forfallnir í þessari söfnun sko og eiga kassettur og eru í alþjóðasamtökum sem skiptast á bútlegum og öllum mögulega. Geta sagt okkur að lagi sem var gefið út, útgáfan sem var gefin út, það eru til allavega sko 5 betri útgáfur. Alltaf. Því að hann virðist, samkvæmt þessum sérfræðingum, líka hafa það náttúru að ekki gefa út bestu útgáfunar. Þetta Royal Albert Hall. Hann mest köfðar artisti, skilst mér, hérna á planetinni. Og ég sá gott viðtal við hann í 60 Minutes, þá var hann eldri og tala um þessa tíma þegar hann var yngri og hann sagði bara þetta flætti einhvern veginn í gegnum hann og skilur það ekki alveg sjálfur. Ég get þetta ekki lengur. Og hann skilur ekki hvað gerðist. Nei, það er svo að hafi opnast einhver æð sem hafi flætt út hann. Já. Og Sus, hvað heitir hún, Rotolo, hún lýsir þessu líka, að hann hafi verið svona svampur og soga bara allt í sig af því að það verið að spyrja hana sko, hafið þú ekki áhrif á hann, hélst þú ekki á hann bókunum, þess að við höfum bara áhrif á hvort annað eins og ungt fólk gerir, en málið var með hann að það var alveg sama hvað hendur í hann, þetta bara ældist síðan út úr honum sko, sem einhver sköpun, hann gætt sogað í sig sko, ljóðabækur, bíómyndi sem hann sá, hann var, honum líka lýst svona eins og hann raunverulega lýsir sjálfur sig. En svo næra hann líka hann næra halda mystikinni, ég meina því lýst skemmtilega hann í inngangi ævisögunni, einni frægustu ævisögunni, nú man ekki hvað hann heitir, það sem hann á ammali og það eru tónleikar í Madison Square Garden og allir að reyna bara að sjá hann sko, og það við erum að tala alla sem að skipta máli í skemmtanaðinum í Bandaríkjunum á þessum tíma. Hann svona, þú veist, hann svona royalitet sem hefur alveg náð einhvern veginn að vera alltaf yfir og allt kring. Já, nákvæmlega. His holy boldness. Hann nefnilega helgu maður, þannig séð sko. Og allir eru að reyna að fá bita á honum, en eins og þið eru að lýsa hérna, að þá þetta, hann vill ekki gefa neinum bita. En það í öllum sögum og frásögum að honum þessi svona vonbrigði fólks með að fá ekki bita. Og það fannst mér koma fram í myndinni og ég hugsaði mig yfir að horfa á hana því að maður búin að sjá þetta í svona umfjöllunum hann að því að sjónarhóttnið yfirleitt að þeir sem hann kemur einhvern veginn inn í lífið og svo fer hann eitthvað og það þessi svona eftirsjá og svolítið svona eins og sé verið að benda okkur sög á hann. Mér fannst þessi tónn verið í myndinu, ég hugsaði var ekki hægt að stíga út úr þessu einhvern veginn og fara þá nær honum. Já, það eðlilegt að þú gerir bara eins og allir hinni sem hafa fjallað til hann. Verst með þetta sæti á hann. Það búið að rembast við þetta í 80 bókum eða hvað hefur maður giska á. En sko, að ég nú viðurkenndi á hann, ég hef ekki tekið Bob Dylan í stóru sköldu. Það finnst ekki spurninguna. Þá samt held ég sig búin svona greina þetta bara á leiðinni sko núna, svo ég komi nú með svona traumatíst element inn í þetta að það eitthvað svona þrjósku raskanir sem ég get alveg svara upp á mig að það eitthvað svona tilhneiging hjá Dylanistum að reyna að tróða hann upp á menn sko, og það svona eitthvað þegar sem ég var eins og þeir kollega mínu við hliðin á var að reyka blötubúð sko á Ísafirði og ég man alveg eftir því, það kom einhver safnplata eitthvað svo leiðis á þessum tíma sem ég var að vinna milli 93 og 7, eitthvað staðar þar og þá bara, ertu ekki búin að hlusta á Dylan maður, og það svona eitthvað svona element í það að þú vilt tróða honum upp á samferðarfólk þitt og yngra fólk kannski líka og svona, þannig að það eitthvað svona þrjóskuröskun sem hefur orðið til þess að ég fór ekki þangað. Það mun eitthvað gerast eftir hann þátt. Og svo fór ég í vinna í mál og menningu til margra ára og þú veist bara, og þá kom svona sama elementi, hvað ertu ekki búin að lesa Brekkukotsannál? Þú veist, ég var að lesa í Laxness sko, en ég er ekki búin að lesa hann allan sko, svo ég haldi áfram að koma með já, en mér finnst samt sko já, það er kannski elementi í því að öll tónlistin sem maður hlustar á og hefur kannski farið úr unglingaherbygginu og fyllt manni áfram þegar maður áttar sig á því að þau sem maður horfir til
hafa leitað í orðsifja bókina Bob Dylan þegar maður átt að segja á því, auðvitað og svona þegar maður heyrir kannski þú veist bara auðvitað þá þarf maður kannski að fara að kíkja aðeins í hana þannig að þetta er bara eins og með Joni Mitchell og svona alls konar, þú veist, það er svona sem kannski maður var ekki beint að leita í sem reyna að vera eitthvað töff. Þetta er eins og ætlaði að vera bróður enska bókmenntir og alltaf sleppa Shakespeare, það er má ég skjóta inn Egill bróðir, hann var 15 ára og kom með plötur þegar hann fór að vinna einhvers staðar og eignaðist pening og það voru fyrst svona plöturnar sem að komu sem að maðurinn hennar mömmu hafði unnið á vellinum, það voru svona gefnarplötur sem að verið að flytja og vildi ekki taka með sér og meðal annars hlustaði ég á Johnny Cash í San Quentin og fleira og Hank Williams og Jimmy Reeves og svona, þannig að ég er með það í mér. En ég var 10 ára þegar að Greatest Hits Vol. 2 kemur, sem er gefin út þetta í 71. Hún kemur á heimilið og ég byrja að hlusta á hana þar. Og það var það sem að ég hugsaði mig, ég satt undir þessari mynd, að helvítis maðurinn, hann kom inn í mig einhverju svona tilfinningalífi. Ég er ekki eins og komin á kynþróskaldurinn og að hlusta á þessi ástasöngu hans og svo ég náttúrulega skilja valla ensku og að reyna að skilja þetta. Og ég satt og horfa á þessa mynd og ég sagði, þessi svona, ég veit ekki hvað þetta er eitthvað svona sjálfsvorkunarkennd deburð sem þessi andskotars maður kom inn í mig óharnað barnið þarna, sem ég hef eiginlega verið með alla helvítis eftir hennar mann og ég hugsaði, þú veist, kannski var þetta ekki svo holl inntaka því að það er ekki eins og hann sé einhverju endalaus breidd, þótt hann sé mikil breidd í frásagnamáta og eitthvað fleira, þá er hann ekki endalaus breidd í því hvað hann er að segja og hvernig staða mannsins er gagnvart heiminum. Þetta er svona frekar hann er einstæðingur sem horfir á heiminn og ég hugsaði hann að segja þetta þörfinn þegar ég gekk út, það var svona stefnunum. Ég er alltaf hest ég þekki ekki Bob Dylan persónulega, ekki kynst honum en ég kynst fólk sem þekkir hann vel eins og Anne Waldman og Allen Ginsberg og þau voru bæði með hana The Rolling Thunder Review og svo góð vinur minn David Amram enda á lífi 96 ára býr í New York og þeir hafa sagt mér mikið hann og Rolling Thunder Review og ég fá svona skilaboð að hann var svolítið sökk á honum tölveri sökki en David Amram talar það við það en þú segir hann búin að mildast með aldrinum en he's a very private person hann verð sjálf að því og ég held að hann sé en svo þetta orð sé að víkja yfir greiningum og öllu ég held að hann sé feiminn já, bara feiminn maður já, hann er það og þú veist, þarf að segja meira Er það hvað er myndin, Dagur Kári spyrja því og maður gæti sagt sem svo að þetta er bara klassísk saga, þetta er goðsaga 2000-aldarinnar mann til þess að verða fullkominn maður þá þarf hann að rífa sig út úr hópnum, út úr þorpinu slíta sig frá hreyfingunni til þess að geta verið einstaklingur, þetta er goðsaga módernismans En come on, ég meina, ég var að fara að hlusta á hana ennþá, ég meina, ég hugsaði, ef ekki frekar að heila sögu Pete Seeger sem horfir á eftir honum, sem fer á móturhjólinu, hann er alltaf á móturhjóli, það sem hann kemst bara einn fyrir og keyrir í burtu frá Newport, frá hreyfingunni. Það hefði ekki heimir orðið miklu betri, hefði svona, bara átt að Pete Seeger orðið meira áberandi heldur en þessi, endalausa leit þessa einstaklings að einhverju sannleika. Það var samt aldrei, eitt sem mér fannst aldrei gott í þessu, því er algjörlega sleppt að búa til einhverju æskusögu, eitthvað sem gerist í Minnesota, hvað segða þér, Hibbing? Nei, er það ekki Minnesota? Duluth, já, Duluth. Duluth? Í Duluth, já, flott að hann sé frá Duluth, hugsa ykkur. En ég fór líka að hugsa þú veist, af því að hann er á þessum tíma svona 60s-ið, er það þetta sem að Trump er að tala þegar hann tala Make America Great Again, er það þetta tímabil sem að, ég er ekki að tala Dylan sem slíkan, en er það upp úr því samfélagi sem hann sprettur, þú veist, það er þetta einhver eftirsjá eftir þessum Bandaríkjum, nákvæmlega. Já, en átökin á milli þeirra, það náttúrulega eru 22 ára á milli þeirra.
einhver leiti átök á milli kynslóða að Pete Seeger var bara í stríðinu, seinna stríðinu og hann lítur svo á að hann hafi verið að taka þátt í að byggja upp Bandaríkin og ýta undir hreyfingu þannig að við getum bætt lífskjör og réttindi fólks og við bjöggum til þetta svæði til þess að þið kæmu hingað inn og myndu sprengja þetta upp og fara á næsta skref en þá kemur allt í einu hippakynslun og vill ekki fara lengra. Nei. Mér finnst þetta gott hvað þú segir Gunnar með þú veist Pete Seeger sem að berjast að vera sósíalisti í Bandaríkjunum og síðan kemur bara kúrekinn ég er bara einn, ég ætla að gera þetta einn og það auðvitað mjög mikið dýrkað í Hollywood Einfarinn, Rambo og allt þetta sem græjar þetta allt alinn Þetta er eiginlega gabbamynd. Ég las hvað þú skrifar Pete Seeger hann vondikallinn Hann ekki vondikallinn. Ég ber virðingu fyrir mig en ég verð að viðurkenna ég hef aldrei beint fílað hann. Hann næri ekki til mig, sko. En það banji og erfitt hljóðfæri, sko. Næstu svo sekkjapípa, sko. Já, en hann lést hvað árið 2014 fyrir ekki. Og svo kemur upp á krafsinu að hann hafði sendt afsökunarbréf til Bob Dylans áður hann dó. Já. Yfir hafi ekki staðið með honum. En hvernig með samt... Ég veit ekki hvað, það vildi gera sátt allavega ára hann fór. Hann var spurður af þessu í öllum viðtölum í 40-50 ár. Já. Hjókst þú á rafmagnsvíranna í Newport? Og það var ekki svona hoggið á það, sko. En hann þurfti að svara því allan tíman. Já. En hvernig þessi saga að þeirra sambandi Pete Seeger og Dylan í þessari mynd? Nú sko ég ekki búin að lesa ævisögurnar eða allt sko sem allt á hreinu en það einhverja misfellur í myndinu þetta og eitthvað svona en var hann svona mikið undir vendavæng Seeger? Seegers opnaði hurðina fyrir hann segir ég ætla ekki að taka kyndilinn frá Woody Guthrie sem hann hefði getað sagt ef hann hefði verið annars konar manneskja heldur hér komin erðaprinsinn þannig að hann það sem að Pete Seeger gefur Dylan í upphagsárunum alveg bara, hann opnar bara heim fyrir hann. Sko, Seeger kemur mjög vel út úr myndinni. Ég hef hans svona fólk grunað það, hann mjög rækilega stiltur af, bara sem einhvern Obi-Wan Yoda karakter, svo ég noti Star Wars líkingar minna, sko. Á meðan sko Alan Lomax gerður á vondakallinu Safnari hann bara eins og skrýmsli að það sko Þetta var umkvæði myndin hver sagan? Já, mér fannst svona sko það náttúrulega alveg ótrúlega tímar þarna, þú veist það er þessi rosalega gróska í gangi og þetta unga fallega fólk og sem kemur saman og ljóðaupplæstrar og tónleikar og á sama tíma bara heimurinn að farast það er actually fólk heldur bara að þú veist að morgun verður þetta búið, það er hann Kúbudeilan og svo kemur þessu rosalegi vonar neisti árið eftir með Marson Washington 250.000 manns, 120.000 manns sem að hlýða á orð Martin Luthers nokkur mánuði setna Kennedy drepinn, þú veist, þetta rosalega Malcolm X stöttu síðar Já. Og þú veist, þetta náttúrulega sko rosalega tímar en þetta náttúrulega verður alltaf svolítið skrítinn sko svona hápunktur í frásögn að maður skuli stingar rafmagnsgítar í samband á þjóðlagafestivali þetta er svolítið bara svona svipað eins og ef einhver myndi mæta með saumavél í prjónaklúbb en þú veist, so what ég meina, þú veist Rocky var lengur komið og Pete Seeger, hann benti meðal annars á alltaf þegar verið að spyrja þetta, hann sagði bara kvöldið áður var rafmagnsgítar á sviðinu, þannig hvað eru að spyrja? Það var ekki málið. Johnny Cash með band en mér fannst svolítið sko þú veist, ég veit ekki alveg hver túlkunin hefði átt að vera en þú veist, en til dæmis sko það er ákveðnum grunn líkil ingredient sem sleft og það er til dæmis bara, þú veist, hvað var ekki, þú veist, það er British Invasion, þú veist, Rolling Stones og Beatlanir að koma upp og nefnt í bara forbifarten Já, þú veist, og Bob Dylan hittir Beatlanir 64, það sem að Beatlanir reykja gras í fyrsta sinn og með Al Aronowitz þegar Beatlanir voru bara Love Me Do hljómsveit ykkur Já, en það sko að þú veist, þetta er náttúrulega ótrúlega tímar það sem að eins og Bob Dylan har gefið 2-3 plötur á ári
ári en það voru líka, þú veist, mikið hugvíkandi og örvandi efni í gangi og þú veist, Bob Dylan fer náttúrulega meira og meira út í amfetamínnotkun sem náttúrulega örugglega hefur áhrif á því að hann fer út í rafmagni en þú veist, það hvergi, þú veist, maður sé engan reykja jónu, það er svolítið svona, þú veist, eins og fjallum Egyptaland en þú veist, minnast ekki á píramídana, þú veist, þetta er svolítið drastist að taka þetta, þú veist, þessi tvö element út úr frásögninni og þú veist, og þessi yfirgangur, það overlapp úr þjóðlega tónlist yfir í rocktónlist að það er bara eitthvað svona, einn daginn þá mætir hann í stúdíu og þú vill frekar spila á rafmagnsgítar, það er eitthvað sleppt að setja það í samhengi við. Akkur heldur það sé, það hefur komið fram að leikstjórinn las handritið með Dylan og ég nefndi þarna myndir sem hafa verið gerðar eins og Brian Wilson myndin sem eiginlega ónýtt vegna þess að hann eiginlega fjármagnar hann að einhverju leyti og þarf að samþykja hvert einast orð sem sagt og það er bara orðið, þetta er ekki hægt að trúa þessu sögun lengur. Heldur það sé þannig að það að bara láta hann reykja eða nota amfetamín að það hefur bara ekki verið nógu gott fyrir ímynd Dylan, hvort sem að það var fyrir Dylan eða það sem að höfundur vill gera til þess að geta fengið Óskarinn? Það er erfitt að segja, sko. Ég hef á tilfinningunni að Bob Dylan sjálfur hefði kannski ekkert verið með eitthvað spérhættur fyrir því endilega að fjalla það. Mér finnst hann að tala frekar svona opin skátt það, sko. Samt ekki, hann var nú einhvern tímann var hann háður heroin eða ekki og var með svona hann fór í gegnum mörg tímabili hann hefði aldrei alveg sagt frá þessu, sko. Og það kemur lítið fram í myndina að það 61-65 að það var stórt innrás frá Bretland við marga grúpur þegar það var svona cultural explosion var í gangi. Og skáldin ekki ábyrjandi í myndinni, Ginsberg og svona var í New York á þessu tíma, ekki? Já, hann kemur ekki fram í myndinni en hann neldi sig við Dylan að því beatskáldin þeir hefðu sömu tilfinningar eins og við erum að tala um The New Messiah það er bara Bob Dylan Þetta er kannski líka pínu, þetta er góð punktur þetta með jónurnar og svona, þetta er pínu það er bara dálítið mikið sól í þessu, sko. Þetta er allt dálítið mjög svona, þetta er svona létt og fluffy, sko. Það hefði alveg mátt vera meiri slitta bara í New York, skiljið. Það er bara aðeins meira gritti, hann er aðeins svo fínn. Mér finnst þess að þessi leikstjóri, hann er, sko, síðasta mynd sem hann gerði var, sko, nýjasta Indiana Jones myndin. Og ég held að hann hafi bara verið mjög meðvitaður ég er að fara að gera þannig séð Hollywood mynd hann fær þennan leikara til að leika Dylan og hún rennur, og ég er ekki endilega að segja að það gerir myndina verri eða lélega, hún rennur dálítið yfirborðskennt, en ástæðan fyrir því við erum einhvern veginn náð hún samt inn, sko. Ég er mjög ánægð með þessa mynd, bara litirnir og allt þetta, en hvernig er hægt að gera þetta? Því að ef menn ætla að fara einhverjum svona furðuvinkla, það var gerð myndum Hank Williams með honum Hiddleston sem var bara misefnut af því að það var að taka einhvern svona svolítið þröngan vinkil inn á það og maður stóð upp bara, hvað var ég að horfa á? Já, hann leikst til líka Johnny Cash myndina. Já, Walk the Line. Ég varst hún fín. Já, og svo náttúrulega hefur líka verið að gera þessi mynd Bob Dylan þar sem að einhverju 7 mismunandi leikarar leika Bob Dylan og Tilda Swinton meðal annars leikur Bob Dylan ákveðnu tímabili, þú veist það sem það er kannski farið á langt í einhverju túlkun, ég veit það ekki, en mér varst einhvern veginn svona bara það einhver galdur sem sem að hefur greinilega honum við tekist til leikstjórunum og ég talaði það að ég kannski hafi farið svolítið svona blankur í Dylan-fræðunum á myndina en sko einhvað gerir það var komið fram það var komið fram, já en einhver hluta vegna er ég að fara aftur og ég var upprifinn, sko, þú veist, þó svo ég hafi ekki verið skilinn eftir að kreditlistin fór að renna upp að já, nú skil ég Dylan, bara langt í frá en þetta er áferðarfallegt og þetta er sigurhúðað, jú, vissulega, sko. Og þetta er mjög gott fyrir nýja kynslóðir. Já, ég er algjörlega að fara með dóttur mína, sko. Tvítugi krakkar, kveikja á þessu, þú veist, þetta er svona gamli fúli kallar sem eru búin að lesa á marga bækur hann kannski erfitt með þetta. En ég veist gaman að heyra að auðvitað er hann bara sjúklega feiminn, þú veist, það er kannski svona element sem ég ekki alveg fattaði endilega og ég svona skemmt mér að því að horfa á Dylan, sko, svona á netinu horfa á hann í einhverjum óþægilegum aðstæðum mér finnst að, þú veist, tilhugsunni við það hann hefði fengið símtal og verið beðinn að koma í Traveling Wilburys, finnst mér alveg sjúklega fyndið og svo líka skemmti ég mér mjög ofta ári að horfa á YouTube-klippunar þar sem hann er að syngja í We Are The World Já, það er æðislega það er óborgarlega Ég ætlaði einmitt að minnast á það áðan að þar sérðu mjög mannlegan Dylan því hann er mjög stressaður óöruggur
Hún líður ekki vel í markmanni. Hún líður ekki, já, allir reknir út og hann gerir tökuna og síðan kemur dásalegt atriði þar sem Quincy Jones og Lionel Richie kom út, þetta var frábært og hann, í alvöru, fannst ykkur það og faðmar Quincy Jones sér svona óöruggan Dylan. Var það ekki Stevie Wonder? Já, hann fór að kenna herm eftir honum. Já, hann kendi hann. Hann var með Dylan á öxlinu og sagði, Stevie, gerir þetta bara svona. Dylan bara, einmitt. Og klúraði strax. En hvað sagan? Ég var að reyna að pröfa á ykkur með góðsú módernismans að listamaðurinn verður að vera einn og verður að ausa innan úr einhverju djúpu sálarinnar og guðma hvað, það má helst ekki bara, þetta náttúrulega módernismanum var stilt upp bara af leyniþjónustu Bandaríkjanna sem mótvægi við sósíalrealisma, þar sem var verið að draga alþýðu fólk upp sem sögupersónu, þar sem það hefði ekki fengið að vera áður og þess var stilt upp sem henni raunverulegu list og þarlegandi þá Pete Seeger dæmi í myndinu sérstætt eiginlega misnótku listarinnar, ætla að nota listina í félagslegum tilgangi, bara fárlega. Hann náttúrulega enga meginn eitt samt, ég meina hann algjör suga og allt í kringum sig. Já, en bara því að þú nefndir Hank Williams hetjan hans, skiljið. Senan til dæmis það sem kemur svona heimsendir og það Kúbudeilan og þá okkur sýnt það að þarna upplifa allir bara að heimurinn sé að farast og fólk hleypur út og fer bara að ríða eða berja eða hvað sem hann gerir eða ræna eða guðma hvað. Í því ástandi sem hann Masters of War og þá gæti maður sagt að, býtu frásögnin það sem sagt það að við höfum ekki að taka allt og mikið mark á þessu lagi, þetta eiginlega samið í svona eiginlega miskilningi á því hvert heimur var að fara, því þetta reddaðist nú allt saman að því að forseta Bandaríkjanna og félögum. Að sumuleyti svona skilaboð í myndinni út allt að það að velja þá stöðu sem að Pete Seeger valdi sem að mæta á alla tónleika, mæti allar göngur, alla fundi þar sem verið að berjast fyrir rétti hinna undirokuðu, alltaf að gefa vinnu sína, aldrei að berast á, mér finnst eiginlega best að þeirra var að kvarta yfir því að vera ferðartöskurnar, voru svolítið fancy, af því að Pete Seeger náttúrulega hann sonur doktora í tónlist sem kendu bæður í það sem seinna var Juilliard og pappans stórkostlegur tónlistasagfræðingur þannig hann kemur innan úr bara intelligensjunni og bara fáir með annað eins menntakapital sem við mæta hann klæði sig alltaf í gallaföt eins og verkalögurinn, vill ekki spila á hljóðfæri nema sem til á heimili verkafólksins ekkert fancy stöff og má ekki þannig að það verið að stilla þessu tvennu upp saman og þar leiðandi í sögunni að það rétt ákvörðun, það sagardæmið þannig, að fara frá þessum heimi á móturhjólinu og finna sjálfan sig til þess að geta orðið listamaður. En gallinn við sögun það að þegar hann keyrir í burtu frá Newport 65 þá hann eiginlega búinn með stóra sköpunar tímabilið sitt. Það meira og minna þegar hann í liði með Pete Seeger. Já, en svo datt hann nú samt á þessu fræga mótuhjóli og gerði Blood on the Tracks, sem náttúrulega líklega hans besta plata, fyrir þetta eina óþolandi lag Lily, Rosemary and the Jack of Hearts eða hvað það heitir. Það svo leiðilegt lag. Sorry, það alveg ræðilegt lag. Og ég það þriggja ára hlýsið, ég meina þá tók hann upp með The Basement Tapes. Já, hann stórkostlega. Hann hljóp hann 6 ára. Ég hljópaði aðeins fram. Ein Basement Tapes. Það var mjög aktífur enda. Það var náttúrulega æðislega tímabil líka. Hann á mörg tímabil, ég meina hann líka mjög bara geggjaður á síðustu árum í þessu gamla krúnera lögum Frank Sinatra blötum, alveg virkilega flottar blötur, hann kemur alltaf aftur. Það gengur mér ekki að búa til hvað myndin þessi sögutráð. Það þroskasaga? Það kappóimynd lónerinn? Hvað þetta? Mér finnst þetta að vera, insýn inn í tímabil, insýn inn í ákveðna persónu sem að tekur stakkarskiptin, tekur stökkbreytingum og en það er pínur ágáta fyrir mér hvað myndin að því að hún er það er eitthvað það er eitthvað
maður skilur ekki alveg söguna, þú veist, út frá konunum í lífuna hans, maður skilur ekki alveg söguna út frá því sem að gerast í heiminum, maður skilur ekki alveg söguna út frá því hvað að gerast í tónlist, af því það sleppti bara minnast á áhrif rocksins. Eiturlyfin eru líka tekin út úr þessu, þannig að þetta verður svona svolítið svona bara nice vibe sem gaman að vera í 2 klukkutíma. Þetta myndband. Ég sagði við son minn sem satt á hliðina á mér og sagði, ættu ekki að hafa þetta sem singalong-sýningu og var svona hótaði að fara að syngja með. Nei, ég held að fyrir svona gamla kall eins og okkur ætti að vera singalong-sýning. En ég held þetta sé líka, ég hrifin af þessu sko, einfarin sem skilu við og eitthvað svona, það kemur náttúrulega með gítar eins og bara riffil á bakinu til New York. Einmitt, þetta í myndinni, en síðan hún líka eins og svona hálfgerð soðgrilla að það eitt og annað í gangi sko. Ég meina, ég fekk pínu kjánahroll til dæmis í þessu Newport dæmi, það sem búið að breyta þessu í bara eitthvað Mission Impossible mynd sko. Þetta bara eitthvað svona spennuatrið og síðan stingur henni samband og þá orðin dálítið yfirborðskennd og þetta með öxina, þú veist, þetta náttúrulega lítið svona öxina og konarnas rólegur já, þá þetta orðið mjög mikið Hollywood en við erum líka með, þú veist, það eru rammar í myndinni sem bara eins og Tarkovsky sko, bara svona stendur fyrir framan Chelsea Hotel og maður bara svona, wow þannig að hún dálítið köflótt, ég myndi vilja segja það svona, svo ég kom inn að kantinu upp að leikstörunum sko. Já, en mér finnst það líka svona, þú veist, kallast á við okkar samtíma á skemmtilegan hátt að það ákveðin hátt svona, pínu svona heimsenda tilfinning sem maður hefur, það einhverjir brjálæðingar og psykopatar sem að stjórna heiminum og það logar allt í stríði og einhvern veginn kjarnorkuváin aftur komin á einhvern stað sem hún hefur ekki verið í langan tíma og þá svona fyrst mér eldri lögin hans kannski tala meira við samtíma núna, Masters of War og Times That Change og... Já, en þú veist, mér líka umhugsunarefni vera að þarna saminniðast fólk, þarna hittist fólk, þú veist, til þess að ávarpa ástandið og tjá sig það í samtölum og list en núna, þú veist, við erum ekki að hittast nema bara með læka status á Facebook. Svo hann bara og verður alltaf köflóttur og mótsagnakendur og sumt af þessu sem hann gerir bara ekkert spes. Ég meina, þú ert nú í Stevie Wonder Ball núna, veist, og hann á þessar sömu 4-5 plötur sem eru meistaraverk í röð og svo bara gerist alls konar, skiljiði. Þú veist, En hann heldur svolítið áfram til að ég fylgst með honum frá því að Egill tróðan mín í líf mitt til 10 ára og hef haft mjög svona, eins og þú segir, ég hef komið tímabil þar sem að ég bara leyft honum að slæta en svo fer maður alltaf að maður áhuga á þessari endalausu leit og ég held að sé líka bara velta fyrir svona þroska listamanns, hvernig það þarf sífellt að vera að finna sjálfa þig upp og svona talandum Stevie Wonder og svona, það kúnst af því að eiga svona tímabil og vera ekki svo alla ævina eins og Rolling Stones að leika sig sko 20 mennirnir sko, en Dylan gerir það ekki og það mér finnst svolítið fallegt við hann að ég meina miðað við hvað hann bara eins og Elvis, hann bara stærðin á honum slík og hann verður líklega stærri en Elvis bara þegar tíma líða að Elvis seldi sig á tíma þrátt fyrir það að þá hann alltaf verður hann minni og minni sem svona eins og maður eða gerandi eftir sem að líður á ævina og meðan tímabilið þeirra fór að vera með útastættina og var bara að spila sko amerísku söngbókina og maður fekk svona hugmyndunum að þetta væri eiginlega ævisa hans maður sem að stígur upp úr fljótinu og næri einhvern veginn algjörum tökum á amerísku söngbókinu og getur allt í henni og svo endanum að þá hann núna sem gamall maður eiginlega orðin að fljótinu. Þetta finnst mér eiginlega sko fallega sagan Dylan en þessi mynd fjallar náttúrulega ekki það. Já, þessi útvarstætt bara, hann svo góður kennari. Bara ótrúlegið þættir sko. Já. En talandi einfaran sko og hennar feimna kall sko, nú hverfist myndin svolítið þetta að fara í rafmagnið eins og sé að fara í heroíni eða eitthvað, þetta í svoleiðis eitthvað, en að stingi samband og það allt saman og auðvitað þetta svona eitthvað svona, maður heyrt þetta svona sem eitthvað svona æðislega urban myth liggur við sko, bara wow, þegar Bob Dylan fór í rafmagnið og allt var crazy, en sko mér varst fallegt líka bara að hugsa til þess bara af því að hljómsveit finnst mér bara svo fallegt hugtak sko, þú veist að það segja svona eitthvað social dæmi og þú ert að búa til með einhverjum öðrum og eins og saumaklúbb og allt það. Það sagt í myndinni, einhver segir það er bara gaman að vera hljómsveit. Nákvæmlega, akkurat, það kemur fram í myndinni þannig að þeir byrja, en þetta
svona, þú veist, að vera einn í sínu, þú veist, verður maður ekki bara skrítin, þú veist, Bob Dylan hann náttúrulega búin að vera skrítin náttúrulega mjög lengi en... Það kannski megin gallin við þessa mynd einmitt að þetta að plugga inn bara ekki alveg nóg sem yfir og aðal plott í þessari mynd. Nei. En það held ég í sögunni þetta tákgrænt. Þetta hérna sem ég að reyna að koma að það sem krafan það til hvers tónlist. Og það sjónarmið Pete Seegers eða Beatlana bara gerólíkt. Og Pete Seegers lítur svo á að þú ætlar að fara út úr fundunum sem við erum með í kirkjunni til þess að berjast fyrir þessu og ætlar að fara og syngja, breyma eitthvað ástarsöngu út úr ykkur úlingaherbyggi. Það tilgangurinn? Þetta breytir heiminum með því, drengur. Það kannski svolítið, þú veist, ég einmitt að þú veist að við getum hist og hlusta á banjóleik og kveikt á kerti en þú veist, hins vegar þú veist, þá bara kjarnorkusprengjan, skilurðu. Þannig að, þú veist, rafmagnsgítarinn svolítið bara eins og kjarnorkusprengjan, það bara, þú veist. Ég líka að sjá það við 5, minnst hvort við höfum allir verið í hljómsveitum. Allir hérna sko og en ég vildi líka svo ég fari í smá kvikmyndafræði ég er farin að elska kvikmyndir sem taka sér gríðalegt bessaleyfi í sagnfræðilegri nákvæmni sko. Og þannig þetta bara út allt til þess að búa til spennandi sögu. Ég svona bara að segja slakið aðeins á sko, ég að bregðast við búið að vera mikil umræðan vikið þessar þættir svona, þetta ekki svona og svona og bla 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 og þetta gert mjög glannalega í Dylan-myndinni, hann í Newport og síðan kemur þetta Royal Albert Hall Judas komment bara sett þar inn og mér fannst það bara skemmtilegt Hvað góðu lagi? Já, Manchester, eða hvað sem það var, ég veit það ekki En mér finnst sko frásögnin að sömuleyti að því að ég svona fylgst með Dylan að þá þetta svolítið eins og að fletta bara myndabók þú veist, það ekkert þarna, það engin túlkun eða neitt sem kom mér óvart í þessari mynd líka bara svo erfitt að festa fingur á hann ég menna hann, þú veist, þú getur verið þú getur hitt viniðina 300 daga á ári og þú skilur ekki neitt samt í þessu ég menna, lesi textana alveg endalaust og við heldum Bob-kvöld lengi eins og við kallum það ég og Haukur Ingvarsson vinur minn og Eiríkur Guðmundsson heitinn Eiríkur hafði mikla skoðanir á sínu manni og mikill textamaður en ég menna, þú veist, algjörlega lost eins og allir aðrir en þetta það sem yndislegt við hann að bara, hann bara endalaus hafsjór af einhverju sem hún nærði aldrei utanum. Og þetta það sem við viljum. Já, og auðvitað getur Hollywood ekkert alveg miðlað þessu, skiljið. Ég manna, Nei, það flett svolítið. Það þarf að dramatisera og þarf að færa Judas til og allt þetta. Ég manna, það þarf að segja Hollywood sögu. En hvernig fer þetta á onni í svona Dylanista bara? Því við erum búið að tala aðeins, eða minnast á Vigdísa þættina og það var svo gaman að horfa á fólk að tala bara þetta var nú ekki tungutak unga fólksins átt á þessum tíma ég býð eftir þessari lærðu grein þessa mynd og bara talaði Jóhann Bæis svona, sagði hún fokkaður og spilaði þetta lag gerpið þitt, sagði hún þetta á sínum tíma eða var það öðruvísi og svo allar þessar missöllur í tíma og rúmi sko. Þetta var í ágúst, plata kom ekki út fyrir eitthvað svona sko, en ég veit ekki var þetta trufla ykkur sem eru lærðir í fæinu? Nei, mér finnst að mér algjörlega sammála Arnari sko, þú veist, það að gera að taka sér skáldaleyfi til þess að fá frásögnuna til þess að ganga upp og það, þú veist, mér varst bara upplagt að henda inn þessu komment frá Manchester inn í Newport, þú veist, við stuðum mig ekki, sko, en bara söknurinn er eftir einhverju taki, þessi einhver túlkun, einhver vingill á þú veist, hvað gerist? Ég veit ekki það, ég sá myndina tvisvar, ég heldur vera vel undirbúin. Mér fannst það ennþá skemmtilegri annarskipti. Laka til mjög góð. Því ég elska kvikmyndalist. Ég hef alltaf gert það síðan 6 ára. Litteratur, tónlist, kvikmyndalist. Og þá fór ég að skoða hluti sem þeir eru búin að tala svolítið mikið meira svona detail, sko. En já, mér finnst líka, getur verið hérna kenning án ábyrgðar, getur verið við erum allir orðnir það gamlir að maður er svona, mér er alveg sama ég er ekki bara fínt og síðan erum við með yngri kynslóðina og mér fyrir að gruna að leikstjórinn og bara teimið á baku myndina hafi bara vita athugið að við munum fá yngri kynslóður inn
Þannig að hún dálítið Disneylega því litinu til, eins og Star Wars röðin að þróast, að þú passaði bara að vera með þetta hæfilega fæla matrétt ofan í mannskapin, sko. Mér finnst eins og þessi mynd sé þannig, sko. Og það er náttúrulega manni sem í aðalhlutverki leikara sem ekkert venjuleg stjarna. Einmitt, verður bara einn stærsta kvikmyndastjarna heims í dag. En ég totally sammála að þetta aftur að vekja mikið athygli og Dylan og þessu yngri kynslu. Já, bara vissu ekki. Svona predikun, sko. Ég held nefnilega að Dylan sérfræðingarnir, þeir vera svo þakkláti fyrir það að þeir munu ekki taka þátt í þessu sem að þú veit að tala að vera að kvarta yfir tíðinu. Þeir eru bara svo dásanlegt að sitja og ég ekki, að það var bara ungt fólk sem að fílaði Dylan innan mig. Bara nýja kynslóðir, það frábært og að fá líka fólk í bíó finnst mér svo mikilvægt líka. Og tala um að hafa gaman og vera sama. Þú veist, ég fór sko í leikhús svona kringum 2000 í Borgarleikhúsi og sá uppsetningu á Djöflunum eftir Dostojevskí og það var svo leiðilegt að eftir það hef ég bara reynt að skemmta mér bara. Þú veist, og ég hef alltaf haft gaman bara eftir það. Sko, við komum heim fjölskyldan og stelpurnar fóru beinustu leið og náði í Dylan plötunar og skelltu á vónin, sko. Wow. Okay. Bara ekki spurning, sko. Og hann rúllaði bara allt kvöldið, sko. Þannig að eitthvað að virka. Hann og verður klassík og kannski að gera benda til dæmis á plötu Cat Power sem hún spilar 66 konsertinn allan í Royal Albert Hall og gerir það frábærlega, sko. Þú veist, að liggu að þetta sé betra en 66 með mannum sjónum, sko. Ég aðdraganda þess að myndi komið í bíó og þá dundaði ég mig við að tína saman svona playlista á YouTube það sem voru konur að syngja Dylan. Og endaði í sko 130 lögum sem ég hef látið rúlla svolítið og þar eru innan milli alveg ótrúlegur flutningur og ég er með kenningunni að ef þið viljið hlusta á Dylan að hlustið á það sem konur eru að flytja hann því að þið þar sem kallarnir eru að reyna að spila hann það gengur ekki alveg málinn. Herðu, gaman að fá ykkur hingað og langt síðan ég veit menna til þess að tala Dylan. Ég hef verið bara einn í minni fjölskyldu þangað til núna, ég fór með börnum og því að ég fór með 17 ára dóttur mína að það var svo gaman að því að hún var svona bráðgerð í tónlist og þá gat ég þegar hún var minni sko verið að kynna hana fyrir til dæmis Beatlunum og henni fætti bara að engan á Beatlunum. Svo spilaði ég til þess Ray Charles og hún féll alveg fyrir honum og hann fekk ABBA, hún hafði enga sérstakann á honum. En ég fattaði þarna þegar við vorum yfir þessu að ég hefði aldrei þorað að spila Dylan fyrir hana, þannig að ég var mjög spenntur því að hún kemur bara nýja af þessu 2017 og það er ekki svo mikil Dylan í umhverfi 17 ára barna. Nei. Og ég var rosalega ánægður hvað hún var ánægð með músíkina. Þá hugsaði ég að ég hefði nú ekki að hitta ævinni í tóma vitleysu við að hlusta á hennar helvíti skall. Já, hún er með góðan smekk, hún er fíla Ray Charles. Ég man eftir því að bara leið og bara komið bara fyrstu tónarnir og þá veit hún vera á honum. En svo lét hún alls konar dót í tónlistarsögunni slæta og það hefði engan á því. Herðu, en ég hvet fólk til að gera þetta eins og að fara á myndlistasýningar eða smakka mat eða maður á börn að nota að horfa á heiminn í gegnum börnin. Ég hvet ykkur til að gera það. En herðu, kæra þakki fyrir komuna. Mike Dagur, Arnar Guðni og Kristján Freyr. En við ætlum að sitja hérna áfram og taka eitthvað allt annað efni fyrir hérna við rauðaborðið. Við komum eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komið þið sæl og blessuð. Við fjöllum reglulega listir og menningu hér við rauðaborðið og ekki síst tónleika. Klassíska músík, töluvert. Einn angi þess að njóta klassískrar tónlistar til dæmis í Eldborgarsalnum í Hörpu. Það er hve vel við njótum hljóðsins og ef þið eruð reglulegir gestir í Eldborg á sinfóníutónleikum og öðrum klassískum tónleikum ásækið, þá hafið þið kannski tekið eftir því að það skiptir svolítið máli hvar maður situr og athygli mín var vakin á því að fyrir rétt 20 árum þá voru skrifaðar fleiri en ein
blaðagreinar það hvernig hljóðið yrði í þessum sal, hvort hann væri kannski of stór og menn lýstu áhyggjum af því að diskantinn í músíkinni myndi ekki skila sér og nú þegar við höfum keyrt á þessu húsi alllangt skeið og búið að bjóða upp á alls konar stórkostlega tónlist þar, þá ekki vegi að svona taka aðeins stöðuna og hingað kominn Ólafur Hjálmarsson, verkfræðingur sem sérfræðingur í hljóði. Vertu velkominn til okkar, Ólafur. Kærar þakkir. Ert þú sérmenntaður eitthvað sem hljóðverkfræðingur eða? Já, ég kláraði fyrst byggingaverkfræðipróf hérna við Háskóla Íslands 1987. Já. Fór svo í meistaranám til Danmerkur og var þá nýbyrjaður í dómkórnum. Já. Og hafði verið í dómkórnum 2 ára skeið og meðal annars tekið jóladisk upp í Skálholti. Já. Og ég heillaðist svo af hljómburði í Skálholtskirkju. Já. Að það eiginlega stóra ástæða fyrir því að ég sérhæfði mig síðan í hljóðverkfræði. Já. Og meistaraverkefni mitt var á því sviði í Kaupmannahöfn. Já. Og starfarðu við, hvað maður segja, hljóð, ráðgjöf og hönnun hljóðs? Já, þegar ég kom úr framhaldsnám 89 fór ég að vinna á verkfræðistofnun línuhönnun. Já. Og þá voru ekki margir sem voru að borga fyrir hljóðráðgjöf mína, þannig ég fór að hanna brýr og háspennumöstur, sem var bara gaman. Já. Svo fór ég til Berlínar 96-2001 og lærði meiri hljóði. Já. Og kom svo heim upp úr aldamótum og hef alfarið verið í hljóðverkfræði síðan. Já. Áður en við förum inn í Hörpu og inn í Eldborg, þá þarf væntanlega að horfa í mörg horn þegar hljóð hannað og ekki síst í svona stórum sal. Jú. Ég vil kannski byrja á því að segja að þessi skrif mín í lesbókin á sínum tíma var í rauninni afrakstur töluvert mikillar vinnu. Ég var í 4 ára skeið forseti Norrænu hljóðfræðisamtakanna og ræddi heilmikið við kollega mína á Norðurlöndum. Og við vorum eiginlega allir sammála það að við höfum miklar áhyggjur af þessari hugmyndafræði Artek sem voru hljóðhönnuðir Eldborgar og Hörpu. Erlent fyrirtæki. Bandarískt fyrirtæki sem Askenazi benti á. Já. Og ég kannski bara byrja á því að það sem við höfum áhyggjur af þessi svokölluðu á ensku acoustic chambers eða utan á liggjandi hljómrými sem hægt að opna og loka. Að þetta rosalega dýrt. Eldborgarsalurinn kostar 2-falt á við það sem að svona salur á sömu stærð kostar fyrir þessa útfærslu. Já. Þetta rauninni byggðið 2 salir og opnanlegt á milli. Ég skil. Og þetta sem sagt það sem vandinn við að gera þetta svona að ef þú opnar svona inn í hliðarými þá lifir bassinn það af en ekki hátíðnin. Þetta skantinn. Það þýðir að þú býð bara til meira og meiri kirkjuhljóm. Svona eins og í Hallgrímskirkju. Sem ekki sérstaklega gott hljóðhús? Nei, sem ekki gott og það ég hef verið að vinna svolítið fyrir hann Víking Heiðar, píanóleikara og ég hafði aldrei hugsað út í áður en hann sagði mér neðstu strengirnir í fliklinum eru stálstrengir þess að ná botninum og hann átti að segja á þeir eru miklu harðar en hinnir þannig að hann þarf að spila léttar á þá. Já. Og hættan svo þegar að þú ert með yfirgnæfandi langan bassarhljóm að hann skikki á strengina og efri að tónsviðið. Já. Og það sem að ég legg höfuð áherslu á í minni vinnu að tryggja sem allra jafnastan hljómi við tónsviðið. Já. Þannig að rými bjægi ekkert. Já. Og glansstrengjana fá að njóta sín. Já. Og mannsratarinn reynda líka. Já. Í þessum greinum sem ég hef lesið, sem þú skrifaðir í lesbókina fyrir öllum þessum árum, þar lýsirðu sérstökum áhyggjum þínum af stærð salarins. Já, þarna byggir þetta líka meðal annars heilmikið á viðræðum mínu við norræna kollega mína. Einn þeirra sagði svo skemmtilega, ef þú ert með 11-1200 manna sal fyrir sinfóníska hljómsveit, þá getur ég líka gert mistök. Hann hljómar vel. Já. En sem sagt í hljóðhönnun tónlistarsala þá það þannig að þú þarft að tryggja nægt rúmmál. Þú getur ekki búið til hljóma eftir á. En þú hafa bara salinn nægilega stóran því ef þú stækkar hann umfram það þá fyrir loftið sjálft að drekka meira og meira af hátíðnin í sig. Þannig að
með því að stækka sal og stækka þá lendur í hliðstæðu eins og í Hallgrímskirkju þar sem bassarhljómurinn yfirgnæfandi langur og það dregur úr fegurð tónlistarinnar. Erum við að tala að rétt 1600 manns komist inn í Eldborg núna? Já, alltaf 1800 með því að það sé setið bak við sviðið. Já. En þú hefðir talið 11 til 1200 max? Já, bara symfónían sjálf bað 1100 manna sal á sínum tíma. Symfónían sjálf bað það? Og það voru einhver sjónarmið að fá rafmögnuðu stórtónleikana þarna inn og þeir bæru sig sem að var til þess að salurinn varð svona stór. Og ég var mjög ósáttur við bandaríska kollega mína sem gefa íslenskum stjórnvöldum og húsbyggindum það ráð að það sé bara fínt að hafa svona stóran. Þeir byggðu, Artek-menn hönnuðu Sibeliusarhöllina í Finnlandi, í Lahti, og þar var salurinn 1250 manna. Og það talið eitt besta verk þeirra í Evrópu. Þannig að hvernig þeir gátu fyrir litla Íslands ráðlagð 1800 manna sal skil ég ekki. Nei, sko nú þetta hús reist framan af í einkaframkvæmd. Já. Og sko það annað sem þú skrifar að það hvort áherslan átt að vera ráðstefnur eða tónlistina. Já, sko það var það var mjög skrítið að menn sögðu að ráðstefnur og symfóníuhljómsveit ætti vel heima í sama salnum en ekki óperur og symfóníur. En kröfu til óperuflutnings og hljómlengdar og symfóníur eru miklu nær hvor annari heldur en ráðstefnu nokkuð tíman. Og það oft á tíðum svolítið erfitt að vera þarna inn í Eldborgarsalnum þegar rafmögnuð tónlist og ráðstefnur af því að hann ekki góður til þess. Ekki heldur góður til þess? Nei, og en það sko, ég kem úr byggingaverkfræðinni í hljóðverkfræðina og það sem að ég lít á sem mitt verk að hanna gott hljóðfæri og hljóðfæri getur ekki gert allt. Þú getur ekki fengið flaututón og konsertbassa, kontrabassa segi ég. Þannig að það sem að skiptir máli og það sem ég saknaði svo að því að þetta var eins og segir byrjaði sem einkaframtak og það tekjurnar átt að koma á ráðstefnuhaldi þannig að það var allt of mikil áhersla á það. Já. Og til að nefna því til stuðnings að bæði Norðurljósasalurinn og Silfurbergsalurinn eru með flötu gólfi. Þannig að ég hefði gjarnan, sko, ef ég hefði fengið að ráða, hefði ég byggt 1100 manna sal eða 1200 fyrir symfóníuna. Ég hefði byggt 600 manna sviðslistasal og svo kannski eitt sal með flötu gólfi fyrir sama pening eða minna heldur en Harpa var byggð. Aðeins til að segja það líka að ég sko skrifaði þessar greinar þarna 2006 og 2007 á meðan þetta var á hönnunartíma og ég var að reyna að koma góðu til leiðar. Reyna að hafa áhrif á ákvarðanatöku. Ég ákvað það strax að ég ætla ekki að fara að skrifa meira þetta eftir að salurinn var opnaður. En það búið að vera svolítið erfitt fyrir mig að hlusta á oflofið þennan sal, Eldborgarsalinn. Því og menn tala heimsklassa hljómburð sem að hann ekki. Ég hef komið í músikfræðin í Vín og það heimsklassa hljómburður. Það sem hún lokar augunum og þér finnst þú vera stattur innan hljóðfærin. Þú ert umlukinn góðu hljóði. Í Eldborg þetta öðruvísi. Þetta eru vöndu byggingarefni og það myndast fallegur hljómur. En hann myndast við sviðið og berst svo aftur eftir salnum. Þetta eins og hlusta útvarp en veri ekki umlukinn góðu hljóði í tónleikasal. Og þetta munur. Og ég ræddi þetta einhvern tíma við hann Ólaf Axelsson sem faðir Víkings Heiðars, glöggur arkitekt og ég var að lýsa þessu fyrir honum. Og hann sagði svo vel, já, þú meinar svona tvívíður hljómur en ekki þrívíður. Og það svolítið þannig. Og ég vil líka nefna að ég hef reynslu af því að vera flytjandi þarna sviði inn í Eldborg sem söngvar í Dómkórnum, fyrst í Mozart Requiem og síðan í Messias og það ekki þakklátt að vera flytjandi þarna upp á sviðinu. Það of lítill stuðningur upp á sviði og það magnað öllum þessum árum, nálega 20 árum eftir ég skrifaði þessar greinar að þá ég að heyra í hljóðfæraleikurum Sinfóníuhljómsveitarinnar sem ekki sáttir. Það þannig? Og, já, það þannig og þeir voru kallaðir Artek-menn til landsins, ekki alls fyrir löngu. Til að reyna að laga eitthvað? Til að reyna að laga eitthvað. Já. Og sko, aðeins til að segja það að sko Knudsen og Harris voru amerískir arkitektar sem höfðu rosalega mikið áhuga á hljóði. Voru ekki sérmenntaðir en höfðu mikið áhuga á því
og fór út víða grundir að skoða hvað virkar og hvað ekki. Eitt af því skynsamlegasta sem þeir sögðu og komist að var að lofthæð í tónleikasal má aldrei vera meiri en 2/3 af breiddans. Þannig að 12 metra breiður salur má ekki hafa meir en 8 metra lofthæð. Og hvernig eru tölurnar í Eldborg? Þær eru óhagstæðari. Ég hef þær ekki nákvæmlega, ég er búin að biðja um gögn, ég er búin að biðja um mælda hljómleiti í salnum ítrekkað, við Hörpu hef ekkert fengið og ég hef ekki teikningar í höndunum af endanlegur útfærslu, en ég hef reiknað þetta nokkru sinnum og hljóðhanaði meðal annars Guðríðarkirkju með hliðsjón á þessu. Og þetta er mjög skynsamlegt vegna þess að það að vera umlukin fallegur hljóðin sem ég var að nefna. Það þýðir það að við erum endurkast frá hliðarveggjum og við erum endurkast frá lofti sem er mjög mikilvægur flötur til að koma hljóðorkunni til skila. Og það þegar að ef þessum hlutvöllum er gætt, þá er þyngdapunkturinn í hliðarendurkastinu nokkurn veginn að koma á sama tíma og endurkasti frá loftinu. Þannig að þetta er að koma á réttum tíma. Það að syngja eins og ég gert margoft í Hallgrímskirkju, það er mikill hljómur í kirkjunni, en hann hjálpaðir ekkert sem söngvara því hann kemur á seint. Og aðeins til að nefna Hallgrímskirkju að þar eru byggingarhlutföll ekki rétt. Lofthæðin er allt of mikil með við breidd kirkjuskipsins sem þýðir að þetta endurkast frá loftinu er að koma allt of seint. Og það er, má endilega nefna það, ég fór með dómkvörnum 2013 til Berlínar og við sungum í Maríenkirkju, eða Maríukirkjunni við Alexanderplatz. Hún er mjög lík í byggingarformi eins og Hallgrímskirkja, en með miklu lægri lofthæð. Og það var allt annað að syngja í henni. Þú veist, hvort sem þú ert hljóðfaraleikari eða söngvari í samflutningi, það skiptir svo miklu máli að syngja eða spila sig inn í hljóm. Ef að þú hefur ekki einhvern hljóm í kringum þig og það vantar einhvað, þá byrjar að forsera. Þannig að fylla í tómið. Heldur að fólk sé misnæmt fyrir þessu? Bara svona skynhrif okkar séu ólík manna á millum? Ég vil fyrst kannski segja að Lothar Krimer sem er einhver þjóðveri og rétt mist á honum í Berlín, hann var nýdáinn, einhver mesti postuli sem uppi hefur verið í fræðunum. Hann sagði í einhver tíman, þegar tónlistarmaður heyrir einhvað, þá efast ég aldrei að það er þarna einhvað sem hann heyrir. En það er ekki alltaf víst að tónlistarmaður komið með réttu skýringuna. Og tónlistarmenn sem hafa atvinnaði að heyra sig saman og spila réttan tón upp á brotabrot, þeir hafa rosalega næmt eyra. Og það sem að þau til dæmis í symfóníunni hafa verið að tala er að lágfiðlurnar heyrast ekki nógu vel, hafa ekki nógan stuðning á sviðinu og þessi rosalega mikli fleki fyrir ofan sviðið, þetta canopy eins og við sagt upp á enskuna og bara til að nefna það, ég held að þau voru þarna að messa yfir þessu núna ekki alls fyrir löngu með hljóðhönnuðunum og hann var lækkaður einhvað til að veita betri stuðning en í rauninni ef að lofthæði er rétt þá þarf ekki svona fyrirbæri. Þetta er rándýrt fyrirbæri og í rauninni eins og við sjáum í Skálholtskirkju, eins og við sjáum í góðum tónleikasölum eins og Músíkféræðin, það þarf enga skildi eða fleka til þess að varpa hljóðin eitthvað. Því að það er alltaf neyðarbrauð vegna þess að það eins og skermur við ljós, hann veitur ljós einhvers staðar en skugga annars staðar. Og það er náttúrulega ef við komum að því, eins og þú nefndir í inngangiðinum Björn, sætin í Eldborg eru mjög mismunandi. Já, ég hef til dæmis setið uppi á fyrstu svölum, mjög stutt frá sviðinu, vinstra megin ef þú ert að horfa að sviðinu. Þar fannst mér besta hljóðið sem að ég hef fundið, en svo hef ég líka setið á stöðum þar sem að það er svona eins og það er eins og þessir efri tónar detti svolítið dauði niður og maður fá það ekki. Niður í salnum er of langt í loftið. Það veitir ekki stuðning og sviðskanturinn er allt of hár eins og þú tekið eftir. Þegar þú kemur upp á fyrstu svalir þá færðu meiri stuðning á loftinu og það hjálpar. Menn gerðu það og þegar ekki það var líka í mörgum uppfæslum þá talaði fólk við mig og sagði það var eiginlega bara best að vera á efstu svölum af því þar ertu komið nær loftinu og eins og ég sagði það að koma fallegri tónlist til skila er í rauninni spurning orkuflæði
og loftflöturinn svo rosalega mikilvægur til að koma nægri orku til skila. Þetta eins og með lýsinguna. Með hvítu lofti getur þú jafnað miklu betur birtuna, en gagnvart hljóðinu að þá þetta loft sem svona allt og hátt, það bara svart og drekkur allt í sig. Eða hljóði kemur og seint niður aftur. Sennilega spila maður líka betur á hljóðfæri eftir því sem að hljóðið betra. Já, ekki spurning. Því betur sem þú heyrir í sjálfu þér, því betur líður þér og því betur kemstu í flæði í tónlistarflutningi. Já. Hvað gerir Víkingur Heiðar þegar hann til dæmis fyllir salinn af fólki og heldur einleiks tónleika? Hvaða barbabrellur kann hann? Sko, ég vona að ég sé ekki að uppljóstra neinum leyndamálum frá Víkingi, en hann búinn að segja mér, hann búinn að ræða við Hörpu þetta. Þegar hann var að undirbúa sig fyrir Goldberg-tilbrigðin, þá var hann alls ekki sáttur og hann fór í það að reyna að skoða hvernig var þetta að gera salinn sem allra bestan. Og það, ef ég man rétt, þá byrði það meðal annars að loka öllum þessum hljómrýmum, því að það skást í hljómurinn þannig í salnum. Og hann fekk einhverja nýja stillingar á flekan hattan fyrir ofan sig. Og hann vildi gjarnan að... Hljóðfærið sérstilt líka einhverju leyti? Hvað segirðu? Var hljóðfærið sérstilt líka, flygillinn? Ég held að hann hafi bara verið stiltur á hefðbundin hátt, sko. En sko, við Víkingur töluðum að við myndum skoða þetta saman, en það hefur nú ekki orðið af því enn. Og ég sveimir þá að velta fyrir mér, sko, það einhverja rimlaklæðningar þarna á veggjum við sviðið. Og miðað við hvað það sem ég heyrt frá hljóðfæralegur sinfóníunar eins og þessi veggir við sviðið sé ekki að veita nægan stuðning. Og svo þurfti náttúrulega flekin að koma nær þeim. Þannig að, já. En sko, og ég hef heyrt það líka með sko flottu stjórnendurnir sem komu fyrir sinfóníuna utan úr heimi. Ég hef heyrt frá allavega með einu með tveimur sem bara lokuðu öllu og sagði bara þetta besta hljóðið svona. Loka öllum þessum acoustic chambers því að það mest skerpa í salnum þannig. En einhverjir ágallar við það, eða hvað? Nei, ég myndi segja sko, bara loka þessu öllu því að það gefur mesta skerpu í salnum. Það að opna þarna, þá tapar diskant. Sem var, eins og held ég að hafa sagt á næstu í helmingurinn á kostnaðanum. Já. Og ég heyrði það líka frá Lati á sínum tíma, einn kollegi minn á Norrlundum hefur verið að skoða það eftir á. Að sko hljómsveitin þar væri meira meina að spila alltaf í sömu stillingu. Og það líka sko, ég kannski ekki sagt það, en þessi utanáliggjandi hljómrými. Ímyndum okkur ef að þú værir að kaupa flygil með utanáliggjandi hljómrýmum sem væri með svona renniloku fyrir. Hvaða áhrif heldur að hafa hljómgæði hljóðfærinsins að vera að opna og loka inn í þetta? Og það líka annað með svona margar stillur, mögulega stillingar sko. Hvernig átt að læra á hljóðfærið þegar það svona alltaf breytilegt? Og það var, ég fór á sínum tíma í músíkfélaginu í Vín að hlusta á aðra symfóníu Mahlers og það var svo og það músíkfélagin, þetta félags þetta og ég pantaði mjög góðum tíma, sæti á góðum stað og svo komu félagsmenn og ég hraktist alltaf aftar og aftar í salinn, þannig ég var næstu alveg aftast. En það var aðdáunarvert hvað flytjendurnir og stjórnandinn treystu vel salnum að dýnamíska sviðið var ótrúlegt. Pianissimo og þeir bara vissu það að það heyrist. Það ekki þannig í Eldborg. Reyndar það ótrúlegt þegar Víkingur að spila hvað veikutónarnir heyrast vel hjá honum. Já, maðurinn snillingur. Já, það bara, já, maðurinn snillingur. Það þannig. En sko, nú einhver svona, svo ég reyni að rífast við þig. Já, gerðu það. Sko, svona Ísland, lítiland, stórhugur, fjölnótahús, fjölnóta íþróttahús, að okkur finnst rosa flott að það sé verið að spila margar íþróttagreinar inn í einu íþróttahúsi og við erum svo lítil þjóð að við getum ekki byggt bara hús utan allt og sko ekki mannlegt og eðlilegt að þarna hafi menn telt saman ráðstefnu hagsmunum og tónlistarhagsmunum og að kannski enginn hafi geta orðið allsæll með allt saman, eða hvernig svarar því? Jú, þetta góð spurning. Sko, ég vil svara þið til
að ekkert hljóðfæri getur allt. Nei. Og ég segi, loksins átt að byggja tónlistarhús. Við skulum bara byggja það þannig. Það er ekkert að því að ráðstefnurnar fara þarna inn. Nei. Og ráðstefnurnar væru miklu betur komnar í 1200 manna eða 11-1200 manna sal heldur sem 800 manna sal. Og og sko, þegar þú komið með stærri sali, þá ertu hvað sem komið með rafmögnun. Og þá getur þú bara farið í önnur hús og þú getur, ég meina, sko, það er óskynsamlegt að ætla að byggja 1800 manna sal bara fyrir einhverja stóra ráðstefnu sem kemur einu svona 5 ára fresti. Já, ég einmitt að veltaði fyrir mér sko hvaða séu margir dagar sem að við notum þessi 1800. Já, ég veit það ekki, en það væri kannski að spyrja Hörpu að því. En ég væri rosalega, úr því að málið er komið aftur á dagskrá, ég væri rosalega þakklátur ef að blaðamenn gætu hjálpað mér að fá þessar upplýsingar sem ég bara biðja Hörpu Það er kollegi minn á markaði hér á landi sem hefur ómtíðamælingarnar, en hann segir að hann megi ekki láta mig fá þær, eins og þetta sé hernaðarleyndamál og þetta var kostað á opinberu fé. Af því að mig langar mjög gjarnan að bera raunverulega mælingar í salinum saman við fræðilega útreikninga mína, ekki síður til að læra því. En það sem skiptir öllu máli þegar þú ert að hanna húsnæði, að hugsa sem svo, það er ekkert húsnæði sem getur allt. Og þú átt að segja bara hverjar eru megin áherslur með þessum salarkynnum og hanna með það. Ég nefni sem dæmi matsalarnir í grunnskólunum. 95% af notkunninni er matsalur í hádegi, þar sem öll börnin er að tala saman í einu, og það verður að dempa salin mjög vel til þess að það sé bara bærilegt. Það þýðir að skemmtanir á kvöldin og leikrit í heldur hljómminni sal heldur maður hefði óskað. En það verður notkunnin verður að ráða. Og þegar þú talar í öðru orðinu að þú ætlar að byggja tónlistarhús, þá áttu bara að gera það. Ráðstefnur og rocktónleikar með að koma þar inn, en það er hljóðfærið fyrir klassíska tónlist. Sko, Ólafur, við minnkum ekki Eldborgarsalinn frá því sem nú er, en sko, ertu með einhverjar hugmyndir aðgerðir eða breytingar eða sem sagt athafnir sem að með ekki of miklum tilkostnaði gætu bætt hljóðvistina umtalsvert í þessum sal? Ég hef enga patentlausnir. Ef að ég kæmi að borðinu, þá myndi ég fyrst reyna að finna leiðir til þess að bæta aðbúnað flytjenda á sviðinu. Þannig að þeir heyri betur í sér. Þegar maður spilar í rockhljómsveit, eins og ég gerði mörg ár, þá er maður með mónitora upp á sviðinu. Og mónitorarnir skópla til manns hljóðinu til þess að maður heyri einmitt eitthvað, því annars heyri maður ekki neitt. Þú ert að segja að þetta sé það vantir þessa mónitora. Já, það vantar svolítið mónitora. Og ég hef þá reynslu líka sem korsöngari á sviðinu. Steinum Birna kom einhvern tímann, hún var þá verkefnastjóri í Hörpu og sagði, hvernig líkar ykkur? Og ég náttúrulega svo kjaftfór og ég sagði við Steinum Birnu, við heyrum anskotan ekkert í stelpunum. Og strákarnir voru öðrum minn og stelputar hinum einn og þetta er mjög óþægileg staða sem flytjandi. Og hefur þetta verið svolítið feimnismál? Ég veit það. Og ég meina, úr því ég komin hér, að ég vil bara segja það að ég heyri það á hljóðfæraleikurum symfóníunar að þeir voru múlbundnir. Þeir mátti ekki tjá sig. Og ég átti rosalega erfitt með að heyra allt oflofið salinn. Þetta var eins og nýjuföddin keisarans. Í alvöru. Að því að ég segi bara, þegar ég lík mínum verkum, ég vil ekkert oflof, ég vil bara fá gagnrýni og ég vil þá bara fá tækifæri til að laga ef einhvað er að. Þetta var bara heimsins besti tónleikasalur sem að hann er ekki að mínu viti. Það skapast einhver konsensus að þetta sé okkar þjóðarstolt og megi ekki gagnrýna það. Nei, og náttúrulega arkitónist er þetta náttúrulega afrek á sín, má segja það. En eins og ég segi, ef ég væri fenginn þarna að málum, að þá myndi ég byrja að skoða hvað getum við gert til þess að flytjendur heyri betur í sér á sviðinu. Bara eins og symfónían er að velta fyrir sér. Og hvað dettur þér í huga hægt var að gera? Ég veit það ekki.
En eins og ég sagði áðan, ég myndi skoða betur þessar hliðarveggi. Mögulega væri betur, ég veit ekki, það eru rimlaklæðningar þarna. Ég veit ekki hvort að einhvers það er steinull á bak við þá sem væri döð og djöfull. Og mögulega þyrfti bara að taka þær og hafa þetta bara sléttaveggi, svona eins og ég hugsi bara upphátt. Ég bara veit það ekki, en það þyrfti að skoða það. En við hugsum bara eyrun á okkur. Það getur náttúrulega verið gaman að sitja nálægt sviðinu vegna hinn sjónræna. Nánast sjá svitan af konsertmeistaranum þyrlast yfir mann. Stundum vil maður bara vera fremst af því að það er einhver orka þar og svona. En ef við spáum bara í eyruna á okkur og segjum að þú bara getur valið fyrstu miðana í einhverjum stórkostlegum tónleikum sem er að koma í miðasölu núna á morgun og verða eftir 4 vikur. Hvar myndir þú kaupa þitt sæti ef bara hugsa eyrun? Bara í samræmi við þína reynslu, líklega á svölum, fyrstu öðrum svölum, upp á það að fá betur, vera betur umleikin hljóði, sko. Það er líka það sem ég kannski langaði að nefna, sem ég glemdi áðan í sambandi við þennan fleka yfir sviðinu. Þetta canopy. Sko, ef að hljóðhönnuður kemst að því að hann þurfi fleka yfir sviði til þess að hljómsveitin heyri eða flytjendur heyri betur í sér, hvað þá með áhorfendur? Þau ekki líka sama stuðning. Og það þýtti þá fleki yfir allt sem þýtti að bara lofthæðin væri minni. Já, en skiljiði rétt að til dæmis nú eru miðar misdýrir og mér finnst það alltaf svolítið sorglegt að það kosti ekki bara allir það sama. Já, ég sammála. Ég jafnaði maður í hjarta mínu. En segjum að maður eigi ekki allt of mikið pening og maður verður að láta sér duga miða sem sæti sem eru aftarlega. Skiljiði rétt að þá sé sennilega betra að setja aftast efst heldur en neðst. Já, ég myndi segja það. Bara í samræmi reynslu þeirra sem ég rætt við, sko, að það er alls ekki svo slæmt að vera á eftirsölum. Það sem er fullan stuðning af loftinu. Já. En eins og ég segi, sko, og það er náttúrulega öftustu sætin í salnum, undir svölunum eru bara í akustískum skugga, sem er ekki góð. Ég myndi síst vera þar. Og ef ég væri að fá ódýra miða, þá myndi ég hugsa bara að taka með mig leikhúskíki og vera á eftir svölum. Ólafur, ég þakka þér kærlega fyrir að koma. Mér finnst að það sé viðbúið að maður fylgi þessu spjalli okkar einhvern veginn eftir og ég vonast til þess að kannski næstu viku geta heyrt sjónarmið þeirra sem raunverulega ráða ríkjum í Hörpu og hafa það í hendi sér að bregðast við þínum ábendingum og kannski bæta úr ef þeim finnst að það sé þannig að okkur beri að hlusta á þína gagnrýni. Já, mér líst mjög vel á það og ég segi alltaf, það er mjög mikill kraftur í upplýstri opinberri umræðu. Og það var það sem mér fannst svo skort á sínum tíma að það væri upplýst opinber umræða helstu forsendur og hönnunarforsendur þessa hús. Loksins þeir átt að byggja tónlistarhús. Takk fyrir komuna, Ólafur Hjálmarsson, verkfræðingur, og við förum yfir í aðra sálma. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Við ætlum að tala um sagnfræði og það er svona ein af mörgum gátum Íslandssögunnar. Er það að við búum hérna á þessum klett í hafinu og í kringum eru miklar auðlindir, fiskveiðauðlindir, en þær nýttust okkur ekkert sérstaklega mikið. Já, svona góðsagan er kannski svo að það var ekki fyrir en með velvæðingu bátanna að okkur fór að takast að draga auðlindir sjávar og renna þeim undir samfélagið og byggja hér upp gott samfélag. En ég veit ekki það svo sem. En það er ráðstefna hérna á laugardaginn. Það er félag átjándáttafræði sem er duglega að halda ráðstefnur og við höfum notið þess hérna við rauðaborðið og fengið fólk sem að teka þátt í þeim til að koma hingað og segja okkur sögur. Og hingað eru komin 2 sem eru að flytja erindi. Það er Dalrún Kaldakvísl Eygerðardóttir sem er sjálfstætt starfandi sérfræðingur, sagnfræðingur.
upp í Mosfellsbæ, Mosfellsdal. Ég segi nú bara því það snjór og maður átt að sjá því þegar það fólk á langa leiðingað. Og Már Jónsson, prófessor. Þið eru að fjalla sikkvort hlutin. Talar þú að fjalla hákarlaveiðar sem að var útgerð sem að Íslendingar stunduðu? Já. Sem sagt, ég kannski ætti að nefna það fyrst að hvar málþingi til húsa það er í Þjóðarbókhlöðunni, fyrirlestrarsal, annarri hæð, laugardaginn 8. febrúar. Já, ekki klukkan 13:30. Já, akkurat. Og líkur eigi síðar en 16:15 sem er mjög mikilvægt. Já, það er mjög mikilvægt. Þannig ef þið farið að ráðstefnu þá verðið ekki lokuð þannig til kvöldmats. Þið sleppið 16:15. Já, svo er vist. Já, lofum þið nú ekki saman. En það eru 4 erindi. Það er samsagt akkurat Már sem segir frá sínu erindi hér á eftir og svo er það nú líka Vilhelm Vilhelmsson, sagnfræðingur sem fjalla selveiðar á Íslandi á 18. og 19. öld og þá sér lagi við Húnaflóan og hann mun ræða svona aðeins hvernig viðhorf til selveiða hafa breyst í tímans rás líka. Og svo er það Ragnar Edvardsson, sjávarfornleifafræðingur sem er svona sjávar Indiana Jones okkar Íslendinga má segja og hann ætlar að ræða svona umsvif og starfsemi Hollendinga á Ströndum og sem á 17. og 18. öld og þau voru meiri en áður var tali segir hann og hann ætlar að ræða svona hvernig þessi umsvið höfðu áhrif á íslenska samfélagsgerð. Og sem að við tengjumst raunverulega kannski inn í svona viðskiptahagkerfi Evrópu með einhverjum hætti. Já, akkurat. Sem að kannski svona venjulega sín okkar í sögun að við höfum verið frekar veiktengt. Já, akkurat. Verið einangruð hér. Já, akkurat og hann mun varpa ljósa þetta allt saman hann Ragnar. Og svo sem sagt, málþingi það er svona ætlað til þess að, ég held að þetta gefi fólki svolítið tækifæri á að ná einhverjum svona tengslum við hafið og lífríki þess út frá sjónarhorni sögunar sem er auðvitað mjög mikilvægt í dag og ég mun fjalla sem sagt hákarla, sem sagt samspil að segja á hákarlamanna og hákarla á 19. öld. En sá tími í hákarlaveiðisögunni, þetta var svona blómaskeið hákarlaveiða Íslendinga hérna á 19. öldinni og ég mun sérilagi beina sjónum að viðhorfum hákarlamanna til hákarlsins á hafi úti. Svona Moby Dick stæl. Svolítið Moby Dick, já algjörlega og svo aukinheldur minni líka koma inn á hvernig bara hákarlinn hreinlega mótaði sjálfsmynd hákarlaveiði manna. En getur þú svarað í að við allan fisk sem er í kringum landið? Já. Af hverju völdu menn að reyna að búa til eitthvað svona, ég segi ekki, næstu í stórútgerð á sínum tíma, þetta voru stærri skip heldur en notuðu til venjulegra fiskja. Já. Af hverju eftir hákarlinum? Já, þetta blómaskeið... Ég hef alveg allt annað. Já, en það er nú þetta því þetta er á þeim tímum þegar ég er að tala þetta blómaskeið. Hann var auðvitað veiddur til matar lengst af á fyrstu öldum en svo kemur þetta blómaskeið sem byrjar í rauninni svona 17. og 18. öld og virkilega kemur kippur í það á 19. öld og hér er ég að vísa til lýsisveiðana. Því þá fóru menn á stað og komu til þessar útgerðir að sem sagt að veiða hákarl til þess að fyrirlifrina og sem þeir þá notuðu sem ljósmeti og þetta var mjög verðmænt útflutningsvara til stórborga í Evrópu sem voru að nota sem sagt lýsið sem ljósmeti til að lýsa upp þessar stórborgir. Og er hákarlalýsi betra en þorskalýsi eða? Já, þetta var nú svipað verðmætt en ég veit að Íslendingur var meira svolítið að nota þorskalýsið en var að flytja hákarlalýsið út. Já, þannig að það er ég get nú ekki alveg svara því en þeir voru mjög verðmætt og líka lýsuð úr selnum líka, það var mjög verðmætt líka en þess vegna voru... Og hvalnum náttúrulega þegar að Norðmenn komu svo voru veiða hann. Já, akkurat, en þetta eru mjög sér íslenska veiðar, þessar hákarlaveiðar, hvað þetta varður og það nýtan til matar, en þetta voru fleiri þjóður að líka veiðan fyrir lýsið Ég hlusta á Hallgrim Helgason í Borgarleikhúsinu helgina. Þar var hann að segja frá bókunum sínum sem eru Siglufjörð. Og ein sögupersonan er á hákarlaveiðum og báturinn ferst en hann lék þetta á sviðinu hákarlaveiðarnar og sagði að þetta væri mesta skítavinna sem hægt var að fá. Það sem að menn lágu á hnjánum við að reyna að draga upp 200 kílóa hákarl upp á dekk. Já, og mun þyngri jafnvel en málið er að þeir voru það er nefnilega málið, það er að sem einkennir þessar hákarlaveiðar
Þetta mjög sérstæður kapli í, sko, ekki bara hafsögun, heldur Íslandssöguna allri, því þarna, akkur er ég til dæmis að reifa þarna í erindinu mínu viðhorf manna til hákarla á þessum tíma? Jú, því þetta magnaði tími, þetta tími, sko, þegar menn voru að halda út á haf, langt út á haf, í opnum bátum, árabátum, skútum, þilskip. Miklu lengra heldur en því að þessu tíma voru menn bara að róa raunverulega til fiskjar og þá við sjáum það bara í byggðasögunni að þá voru menn oft bara út frá svona ystu nesum en fara mjög stutt sko, vegna þess að þú getur ekki róið mjög langt en þannig þeir að fara miklu meira út á haf. Já, þeir gera það sérlega þegar þilskipin líka koma til sögunar, þá geta þeir verið lengur úti en þeir fara í það sem kallast okkur legur, hákarlalegur, þeir liggja úti og þeir eru að liggja úti óvarðir til að mynda þegar þeir eru í opnum skipum. Það er ekkert afdrepp fyrir stormi, þeir eru ekki með neitt, sko, hitunatæki er ekki að koma til svona eldhústæki hérna er ekki að koma til fyrir en hérna 1880, þannig að þeir eru eiga við kuldan, þeir eru eiga við náttúruöflin og þeir eru sko fara eins og segir, þeir eru að fara vetur oft, síðustu vetramánuðin á vorin og eru þarna í miklu myrkri og kulda heilu dagana út í senn og jafnvel vikur að veiða gamla grána og þarna myndast og þetta er merkilegt samspil sem sagt manns og hafi úti og það er merkilegt að skoða þá svona viðureign hans við hafísinn, hákarlinn og hver eru þá viðhorf mannsins til hákarlsins á þessum tíma þegar hann er líka svo berskjaldaður sjálfur maðurinn á hafinu. Ég spyr. Já, það er það sem ég mun koma inn á erindinu. Ég mun skoða hver eru viðhorf mannsins til hákarlsins og hvað segir það okkur hákarlinn og hvað menn hreinlega vissu hákarlinn á þessum tíma og hvað segir okkur líka mannin. Jú, ég er að skoða ég er að skoða mennirnir þeir horfðu á hákarlinn sem andstæðingsinn, þeir töluðu hákarlaveiði sem orustu, hafið var vígvöllur. Þeir tala í þversögnum hákarlinn á jákvæðan og neikvæðan hátt. Þeir manngera hákarlinn og þeir spegla sig í hákarlinum og þeir eru sko bæði, maður veit ekki, eru þeir að færa eiginleika yfir á hákarlinn eða eru þeir sjálfur að tileinka sér eiginleika hákarlsins og færa yfir á eigin ímynd. Og þar komum við inn á þessa ímynd hákarlamannsins, þessa sterku karlmennsku ímynd sem einkenndi þessa starfstétt lungum, því þetta voru áhættu sumustu veðarnar. En menn voru líklega að fara í þessa vósbúð og bara setja sjálfans í lífshættu til þess að bara eiga ísu á. Já. Og þarna var náttúrulega á tímabili ef við erum kannski 1850-1880 þá er ekki mikil peningar í sveitunum. Þetta er ekki koma aðeins með sauðasölun eða eitthvað, ég veit ekki. Já. Þetta er umvel kannski, ef að ég er bara vinnumöður, þá er þetta kannski leið til þess að hvað? Fá eitthvað skotasölfur. Sannlega. Og gæti ég orðið ekki ríkur, gæti ég dottið í eitthvað lukkupott með því að ráða mig á hákarlaskip. Sannlega og sérstaklega þegar aflaðist vel. En þarna koma líka ákveðna andstæður. Ég meina, þetta er hákarlinn, hann táknar þó, hann er lífsbjörg, bæði hvað var það bara holdið sjálft og lýsið sem var selt út. Og líka ljósgjafi, menn töluðum við þurftum ekki að sitja í myrkrinu hugsaðir þegar það fekst hákarl, hann táknar líka ljósið, en hann táknar líka feigðina. Því það sem ég heillast fyrst að hákarlaveður sögunni eru þessar endurminningar sjómanna sem ég finnst bara mestu fagubókmenntir okkar Íslendinga. Þar var að finna þessar rosalegu sjóharmsögur af hákarlaskipstöpum sem svona hafa sín einkenni á sagnaminni sem eru afskaplega fögur og þegar það var svo skammt á milli lífs og dauða á hákarlaveiðum, þetta voru mjög hættulega veiðar og mennirnir og það voru áhugavert að sjá líka allar þessar hugmyndir sem mennirnir höfðu bæði sig sjálfa og samskipsmenn sína. Þeir voru með þessar ímyndir af hvernig þú ættir að vera sem hákarlamaður og þetta voru viðmið sem þú þurftir í rauninni þú þurftir að gangast við þessum viðmiðum ef þú ætlaðir hreinlega að lifa af. Þessar vinnutengdu ímyndir hér áður fyrir þetta var bara lífið var dauð oft að menn myndu standa sig. Þú þurftir að vera harður að þér. Það þurfti að vera ákveðin líkamlega og andleg segla. Þetta var ekkert spursmál. Þegar til dæmis... Ekki vinsælt að sitja hérna í skut og segja að mér langar að fara heim. Nei, og slíkar sögur, ef menn sögðu slíkt annað, voru taldir veiklundaðir og þá yfirlega kannski kvengerði fyrir vikið og mjög svona kallaði menning líka, að þá ratar það jafnvel í söguna. Þessi aðili, hann sagði þetta og það ratar í söguna og þeir vissu
margir hverjir að hákarlamenn og sérlagi hákarlaformenn þeir rötuðu í söguna út frá hreisti sinni. Og ég meina, hvernig stóðstu þig þegar það var sjávarháski? Hvernig, og það að harka af sér, ég meina, þetta er líka ákveðin samkennd, því ef þú harkar að þér þá ertu að sýna stuðning þínum samskipsmönnum ákveðin stuðning líka, þú verður að standa þig. Ef þú barmar þá ertu ekki bara barmað þér, heldur þetta að varpa barmiðinu yfir á axlinnar og hínum. Sannlega, velmælt. En verðandi, aðeins áhuga á verkalýðsmálum það er náttúrulega skiptahlutur. Já. Þannig að hásætandi fá eitthvað. En hver átti skipið og var það eitthvað sem átti 3 og 4 og 5 og var stórútgerðir eða var þetta meira og minna kannski í eign einhvers einn stórbóta sem var með sína vinnumenn og lausamenn borðið eða hvað? Já, það var iðulega þannig og það þurfti akkurat mikið auðmagn í rauninni líka bara til þess að kaupa veiðarfærin. Þetta var ekki að þið gengi að kaupa veiðarfæri hér áður fyrir og þetta voru rammbyggðir veiðarfæri sem þurfti til að veiða hákarlinn. Þetta er stór skepna og svo bátarnir þeir þurfti og þá þurfti að útbúa sérstakann hátt að koma til þessi sérstöku hákarlaskip og ég hef verið svo heppin að ég hef átt í góðum samræðum við okkar helsta hákarla líkana smið, hann er á sigluferði og heitir Njörður Sæberg og það er alveg yndi að fylgjast með honum, fara í gegnum líkunni sína og sína hvað þurft að vera til notaður hreinlega bara sem sögursvið þegar hann er að segja með sögur af fortíðar hákarlamönnum því að afi hans var stunda hákarlaveður og já. Þannig þetta hefur verið svona nútíminn að koma, að vera leitið á þetta var nýjungi atvinnustarfi. Þetta var arðsum atvinnugrein, skilaði tekjur. Fylgir þetta ekki svona tæknið þróum bara skipa það eru fyrst þessir opnu, svo koma þilskipin, þannig að það er bara eins og aðrar veiðar að þetta svona hangir saman held ég Það er kannski tekju hærri pláss. Já, en svo kemur það akkurat til ég meina það 1870 þá steinólegin að koma til sögunar og svo fer lýsisverðið að falla niður og svo fer þetta allt niður á við og það auðvitað miðbik 20. aldar varla hægt að tala eitthvað sem heitir lýsisveðar og bara snemhendis á 20. öldinni en ég hafði mikinn áhuga þótt ég sé nú ekki að koma það inn á það hann í erindi minni hjá 18. aldarfélaginu þá hafði ég mikinn áhuga að skoða hvernig þetta samspil millum mann og hákarla hefur breyst í tímans rás með tilkomi vélvæðingarinnar á endurverðri 20. öld og það gerði ég með því að taka viðtöl við hákarlamenn sem hafa stundað þessar veiðar á 20. og 21. öldinni og jafnframt verkun á hákarlinum og þá sér maður hvað í dag þetta svona hákarlaveður í dag, þetta er vonapinningur, þú veist ekki hvort verkunin tekst og þetta er ekki eins og þetta var áður fyrir, þetta var bara svona íslenska oil rush en í dag þetta orðið svolítið, nú verið að veiða beinar veiðar á hákarli eru mjög það eru fáir sem að stunda þar í dag og þetta nú ekkert þetta er svona og hefur alltaf verið bara hálfgjör auka búgrein hákarla veiðimennskan. Hefur þú veitt hákarl? Nei. Þetta ekki að gera það ef þú ert að hugsa svona hvaða afstöðu sjómaðurinn hefur til þessara skepnu? Jú, ég horfast í augu við hákarl til þess að skilja þetta fullkomlega. Svona í anda mannfræðinar, jú, það væri nú, mér finnst samt svolítið gaman að því að vera í þessari stöðu að hafa akkurat ekki horfst í augu við hákarl, eða horfst í augu við hákarl, því að mér líður svolítið eins og hér áður fyrir landkönnuðirnir sem hefðu aldrei séð sæskrimslin en voru alltaf að reyna að afla upplýsinga þið. Þetta verður svolítið mín afstæða, hún þetta litar svolítið að því. En engar síður rætti ég nú við einn helsta hákarla sérfræðingin í heiminum, hann heitir Chris Harvey Clark, ég var að tala við hann daginn því ég var að fá myndefni hjá honum, því ég er að heimsækja grunnskólabörn og fræða hákarlinn á samt föður mínum sem er fiskifræðingur, Jóhannes Sturluson, sem er að fræða krakkanum laxinn. Og hann lét mér fá myndefni á hákarlinum því hann er einn af þessum fáu sem hefur verið að kafa og synda bara með hákarlinum því að hann er búin að finna stað þar sem hann getur gjört svo og hann lýsir allt annari dýnamík en veiðimennir að lýsa því að hann þetta með rándýrunu á þess heimavelli meðan að hákarlamaðurinn þetta upp í bát og hann með allt annars konar tengsl, hann upplýði sig þetta meira sem rándýrið. Og þetta er merkileg skepna, þetta er fornskepna og merkileg á margan hátt og sumir finnst góð á bragðið, finnst það góður hákarl? Nei, sannlega ekki, ég vegan þannig að
Sjá mig lítið það. En Már, þú ert eiginlega að skrifa tilraunir til þess að setja Hafrannsóknastofnun á laggirnar? Jú, má segja það sko. Ég skrifa nú stutta grein hákarlaveiðar í Strandapóstinum fyrir eitthvað 10 árum, það sem eru gögn, það eru til gögn sko afla hlut vegna þess að það þurft að greiða skatta af þessu og þannig að þetta blómlega atvinnugrein þegar í byrjun 19. aldar sko á Ströndum og síðan magnast þar bara eftir því sem líður á öldina sko, út af þörf, þessi eins og hún lýsti sko, þörf fyrir ljósmeti sem svo datt niður þegar sem bara í stekkandi borgum þessi steinolía og hvaða nú sem tók það við og var mjög ódýrara sko. Þetta ákveðið blómaskeiðum, það ekki þannig að þetta menn hafi ekki leitað tækifæri, þetta einmitt dæmi að menn leitað tækifæri, að þarna sjá þeir sko, það orðuna og þó að hafi kannski ekki verið kvartar undan því sko að menn hafi ekki nýtt þennan þessar auðlindir sem í kringum okkur sko, menn höfðu þá svona veikburða tækjakost sem var alveg annars vegar svona íslenskar hefðir en svo þessi erlendu skip þannig að það einhvert samspil þar og þá alveg verið sem menn eru vakandi fyrir markastækifærum og það, ég held að hákarlinn sé einmitt alveg dæmi eða hákarlalýsi sé dæmi það að þarna voru svona þessir íslensku útgerðarmenn sem útgerðarmenn í okkar skilningi svona menn sem höfðu svona einhver ráð gátu gert þetta og þá nýtt þetta með öðru sko því að það vantarlega hafa þessi skip meira og minna til svona stór teinaringar eða 12-aringar eitthvað svoleið sem hafa þá verið notað til þorskveiða og annarra veiða meðfram sko. En jú, ég sem sagt það sko ég að vinna í Sveini Pálssyni náttúrufræðingi hans verkum og núna starfa eitthvað á annað 100 manns hjá Hafrannsóknastofnun. Hann fékk sem sagt 3 ára styrk í Kaupmannahöfn 1791 til þess að kanna alla náttúru Íslands eins og hún lagði sig. Og fekk með sér svona eitthvað verkfæri? Já, og eitt af því sem hann átt að gera. Og reipi. Já, og því að menn voru meðvitaðir það, þetta nú Danir og Norðmenn sem svona bakvið þetta og það voru svona strákar eins og hann sendir til Noregs með svona sambærilega, það kallaði körfu, þetta einhvers konar kló, eitthvað sem átt að setja niður í botnin og skrapa og draga og finna eitthvað skeljar og krabba og rally hjá Hafrannsóknastofnun að fara og kanna hvað Þannig að hann tekur þetta með sér og síðan nokkra flöskur með spritti til þess að geyma í síni, þetta mjög ofbóðslega lítið og þetta semst það sem hann átt að gera meðfram öllu hinu og síðan semst að reynist sko karallinn fúinn og svo er þetta svo dýrt hann hafði ekkert efna því að borga þessum mönnum sem voru í eins og hann skrifar sjálfur í brefi sko, þetta eru menn sem að afla sér lífsbjargar og sínu fólki þeir geta ekkert verið með einhverja svona hobbystarfsemi með mér og ég hef ekki peninga til að borga þeim þannig að þetta fór svona það var ekki mikið úr þessu ævintýri hans en hann er stanslaust með hugan við þetta og langar til að gera betur og það það sem ég ætla svona að tala sko og út frá þá þeirri svona þekkingu sem menn höfðu þar sem menn auðvitað gerðu sér grein fyrir því að þorskurinn gekk á ákveðnum tímum, hann fór ákveðna leiðir og þess vegna þessar vertíðir eins og við Suðurnes í febrúar, mars, apríl og svo framvegis sem menn vissu ýmislegt en væntanlega höfðu ýmsar svona skrýtnar hugmyndir í leiðinni sem ég ætla svona aðeins að rekja en ég einbytti mig svona að síðustu árum 18. aldar og það til dæmis umræða hvernig eigi að því að þeir menn vissu af þessum skipum, erlendu skipum sem lónuðu hérna fyrir utan og einhver auðvitað samskipti en þeir hefðu ágjur á því að þeir var að taka fiskinn sko og þannig að það eru svona pælingar í kringum það sko og markmiði þá eins og nú að veiða meira eða vera sem gerir þetta einhvern veginn betur þannig að það aflaðist og það þá í þáu alþýðu og líka þá til útflutning sko. Varðandi hann hérna Árna og finnst manni að þegar maður las þetta í svona kynningu á hérna þínu fyrirlestri að því að hann sendur með reipi og körfu og á að rannsaka fiskinn við Ísland og maður veldi fyrir sig að byrja hvaða trú það á að hann geti fundið eitthvað með þessum verkværum og engu fjármagnið eitthvað sannleika sem að því að þannig voru menn sem eins og þú ert að segja þekktu alveg að fiskurinn gengur á grunnsæfi til þess að hrygna og
Mér finnst þetta eitthvað leiti svona næstu eins og falleg hugmyndum það að eitthvað svona vísindaleg rannsókn gæti opnað fyrir okkur. Man sér ekki alveg tilefnið í þessu. Er það ekki það sem enn þann dag í dag að vísindaleg rannsókn, og þetta nú þessi fræga umræða á milli veiðimanna og vísindamanna, hver hefur rétt fyrir sér, og vísindamenn veiðimenn segja þeir viti ekki þarna fyrir sunnan og svo koma þeir nú, jú, við vitum nú eitthvað og svo framvið, sko. Þannig að þetta eru bara hugmyndir náttúru skoðun, sko, sem eru mjög ríkjandi, og það, sem sagt, í Evrópu og á Norðurlöndum, að það væri hægt að komast að einhverjum niðurstöðum, og þá í þágu atvinnuvega, sko, þágu, sem sagt, það var verið að leita að steinkólum, það var verið að leita að svona einhverjum efnum sem mætti nýta, jurtum sem mætti nýta til lækninga og svona framvegis. Þetta er allt í svona hagsældarskyni, sko. Þetta er ekki svona hreinræktaða vísindarannsóknir í þeim skilningi, sko. En þetta áttu þær að vera vel unnar. En trúa, þeir eru sendir þarna nokkru piltar með þessa körfu, og þetta er þá bara einhver, að sko, menn voru, það er auðvelt að leita blóma, það er frekar auðvelt að leita grjóti, það er bara landi, en sem sjórin var sem sagt orðin svona áhugamál hjá náttúruvísindamönnum. Og tækjakosturinn auðvitað mjög báborinn, sko. En þetta var þarna eitt verkværi sem þá, og hugmyndin með skeljar og kuðunga og eitthvað sem leyndist onni í botninum, sko. Þetta er tiltölulega ný hugmynd, sko, en hún á þeim stöðum sem þetta var reynt á vegum þessa félag sem setna var hjá, það fór svona heldur illa, sko. Það gerðist eiginlega ekki neitt, sko. En þetta eru svona vísir að því sem síðar. Nú eru þið að kíkja á svona einstaka þætti í stórri og mikilli sögu sem að snertir svolítið svona eitthvað þráð í Íslandssögunni sem er það að þessi fiskur er búin að vera þarna alla tíð, en okkur hefur ekki auðnast að nýta hann til þess að virkja þessa auðlind til þess að byggja hér upp gott samfélag, og það er ekki fyrir en bara með svona að einhverjum krafti með velvæðingu bátaflotans að atvinnuhættir hér breytast og að auðlindir sjávar er bara rennt undir íslenskt samfélag, og við hættum að vera 57.000 eða eitthvað við vorum, og getum okkur fjölgar og eru ekki meira afl í þetta. Já, það er svona 1870, þá kom upp í sjó, þá koma vestuferðirnar, þannig að þetta eru bara svona einhvern veginn samfélagslega efnahagslega forsendum sem ekki náða blómstra áður. En þið kannist við að svona, þegar að vera að fjalla þetta, þá það stundum að hafi verið innlent yfirvald, stórbændunir sem með píningardómi hafi bannað vinnu fólki að setjast að við sjávarsíðun og þar með kæft uppbyggingu sjávarútvegs í dróma. Þetta er svona rík þjóðsaga Íslands. Já, þetta er svona hinn nýja fyrra. Sko, þetta var svona hugmynd sem var landserðu kannski svona 7., 8., 9. áratögnum. Ég er ekki sannfærður, sko. Nei, en svo það meira að Íslendingar hafi bara verið eiginlega eins og í einhverju, bara áfallið eða eitthvað. Það hefur bara ekki séð, þóttir að verið fyrir framan. Kannist við svolítið, er ekki Laxness sem að leikur sér svolítið þessu að meiri segja Guð hafi búið til, sko, vind þannig að það lyftu upp síldinni þannig að þeim ringdi og þá fóru bændurnir og tíndu síldina upp og henduði aftur í sjóin. Er þetta ekki eitthvað í sögunni hjá honum? Jú, sko, getur verið. Það er svona að við höfum bara verið alveg bara eiginlega bjargarlaus af einhverju vesaldómi. En þetta er allt svör við þessari svona þraut sem er það að ef öll auðlindin var fyrir utan, akkur auðnast okkur ekki að renna þessu undir Íslands samfélag? Þetta er bara eitt af því sem er óútskýrt. Þetta er jafn óútskýrt og svo þessi ofsalega velsæld sem þróast upp á 1940, sko. Og við vorum eitt tæknivættasta samfélag heims, er það ekki? En áður vorum við, fyrir 200 árum, þá vorum við eitt fátækasta ríki í Evrópu, eða land í Evrópu, eða svæði í Evrópu. Þessi þróun gerist mjög hægt og seint, sko, en hún kemur bara seinna en annar staðar, sko, en þetta er hvorki vesaldómur, menn er að reyna að gera ýmislegt og það er, sem sagt, stundum finnst þeim ganga vel og stundum finnst þeim ganga illa, en þetta er einhver svona, þetta er hvorki harmsagan að það sé eitthvað afturhald að reyna að stoppa allt. Ég er ekki trúaður á það, sko, menn voru, allir embættismenn hér voru, sem sagt, hvað getum við gert betur, hvernig getum við gert betur, sko. Þetta hékk svolítið á konginum og hann reyndi sitt hvað, það sendi skip og
sendi hérna fólk og sendi þannig að og breytti verslunarkjörum og svo framins í þá einmitt þetta einhverjar uppbyggingar sem bara hvað veldur því voru miklu seinna stað heldur til norðmenn og það svona eina af þessum ráðgátum en ég held að sé hvorki hægt að kenna einhverjum karakterinkennum niður einhverju mótstöðu sko. Ég ekki sannfærður það sko. Nei, en líka ef við skoðum þetta til dæmis út frá sjónarhorni hákarlasögunar því þú talar það var ekki verið að nýta nógu vel auðlindirnar og þeir eru sannarlega að nýta hákarlinn á þessu blómarskeiði þessara lýsisveiða og svo mikið að vísindamenn í dag því nú skoðum við svolítið alltaf þessa hafsögu núna út frá nýju sjónarhorni þegar við vitum að við stöndum á þessum átímum í umhverfismálum og nú skoða vísindamenn býtum við hvað var að gerist á þessum tíma þegar þeir voru að standa í lýsisveiðunum, Norðmenn, Íslendingar og fleiri frá 16. öld til miðbyggs 20. aldar, þá bara hríðfjallstofnin og þannig að nýta auðlindir, það getur líka það getur samfélagi til framdráttar en ekki náttúrinni og þannig að það var talað að það var allt uppi 30-50% bara rýring á stofninum og hefur og svo þetta koma þessar tófiðar við sögu í dag sem þessi hákarl sem þú ert að vísi hann iðulega meðafli sem sagt hákarlaverkendur fá upp í hendurnar en það sem það akkurat líka það sem vísindamenn hafa áhyggjur á í dag akkurat þetta, þegar við erum að spekulera í auðlundum þá verður líka að hugsa náttúran hluti af þessu gangverki og hún að til dæmis þegar við skoðum hákarlaveður í dag þá erum við að skoða hættuna sem sökum tófiða og þeir eru að fást sem meðafli og í Norður-Atlantshafinu og Norður-Íshafinu það og það verið að tala að haldi svona 3500 á ári en ég tel það sem meira með tófiðmennina sem ég rætt við sem hafa verið að veiða á grannlandsmiðum og erum að fá þetta upp í 60 eintök á einum túr þannig að þetta eitthvað sem þarf að huga líka en á þessu tíma sem ég að vísa þá stofnanir ekki hættu það bara ekki til eiginlega tækni til þess að útrýma stofnunum það nefnilega, en það sem sagnfræðingar að benda á í dag það ekki rétt því þeir gátu gengið svo mikið á stofnun á þessum tíma og gerðu og náðu stundum að þurrka jafnvel út heilu stofnana ekki kannski við Ísland en þannig að það líka það en það var afstaða sem var ekki hér innanlands að menn segja nei við skulum leyfa böskunum og frökkunum veiði Nei, við viljum ekki eyða stofnunum. Nei, ég vildi bara svona innlegans náttúruverndarsjónarmið. Á þessu tíma, margar aldir, eru aðrar þjóðir og við höfum komið til Britann og Baskalanda og svona við sjáum raunverulega merki þess að ég held að allir Íslendingar sem labba þessi svæði horfa svona í kringu sig og upplifa það stór hluti af, einhverju auðlegð frá því fyrir 300 árum og svona byggð á afla frá Íslandsmiðum. Já, það eru hollensk, svo Ragnar kom til með að tala hollensk skip, það eru fransk skip og það er til dæmis eins og Sveinn Pálsson hélt dagbók og þegar hann var í Vík í Mýrdal og þá skrifar hann alltaf niður skip fór hjá og þetta eru þá veiðiskip frá Hollandi og Fraklandi og ekki England á þeim tíma kannski og þannig að það kemur seinna svona austurströnd Englands eða ekki það er þjóðir þeir eru á 15. og 16. öld og svo eru Frakkar og Hollendingar mest á 17. fram á 18. öld þannig að þetta eru veiðar sem eru hlut af miklu stærra hagkerfi og þetta akkurat þú talar innviði þarna eru þjóðir sem hafa innviði alveg svo þjóðverjar og hollendingar gera út hvalveiðar við Grænland sem eru stór skip þetta eru bara og þetta lítill hlut af þeirra hagkerfum en menn missa á þessu hér og þetta mátt ekki verið samskiptum við þetta það launverslun og alls konar bönn og boð þarna 17. og 18. öld en út af einhverju stórveldapólitík Já, svona bara verslunarhagsmunir og allt það en það líka til dæmis að það frægar sögur af við Nýfundnaland semst á 16. öld þá kláraðir hvalinn Baskar og þurfa svo að fara þá upp á Svalbarða og svona þannig að og eins þeir áttu upp geirfuglinn þannig á Nýfundnalandi líka þannig að það eru svona þetta það er áhugavert að sjá þetta svona náttúru kannski ekki náttúruverndarsjónarmið en svona náttúru þetta samhengi í þessu sögu það menn gátu þetta með þessum tækjakosti sem þeir voru með gert heilmingin óskunda En þeir sem höfðu einhver efni á að kannski að byggja hér upp stærri útgerð
Því við erum svona fámennt samfélag sem við erum hérna. Getur verið að þeir hafi bara haft jaft mikinn hag eða geta bætt sinn hag jaft mikið með því að stunda bara verslun við þá sem að voru að veiða hér og höfðu þar alveg ekki svona, hvað við að segja, svona persónulegan hvata til þess að byggja upp útgerð sem hefði náttúrulega bætt samfélagið meira. Þetta er svona eftir á hyggja sko. Það þarf auðvitað að meta þetta út frá sko, þeim stað sem þessir kallar eru á sko. Það er náttúrulega ýmsir punktar sko, eins og þarna í Eyjafirði þar sem þessi hákallaútgerð var nú hvað sterkust sko. Þar eru menn að kaupa þilskip hvað 1820, 30, 40. Þetta er ekkert menn sem er eitthvað að hugsa eigin hagsmunum. Þeir eru allir fyrirtæki rekstur gerir fyrir stengist eigin hagsmunum. Þeir vilja meira og vilja gera betur sko. Og eins og það nú oft talað illa með Ólaf Stephensen sko, stiftandmann sem var með útgerð upp á Akranesi að hann hefði eitthvað verið að stöðva eitthvað en ég held sko, ef maður metur þetta bara út frá því sem menn höfðu sem sagt réðu við og gátu og þá eru þeir að gera sitt besta sko. Það er enginn að móti þessu sko. Ég sé það ekki og yfirleitt eru þessi menn bæði í aflinn er annars vegar notað til fæðu og síðan er hann seldur sko. Þannig að það er einhver blæbrigði þarna sem þarf það þarf að meta þetta út frá forsendum þessa fólks sko. Ekki út frá því að okkur eins og það hefur ekki verið að vanda sér sko. Eða vilja standa sér sko. Nei, maður er velta fyrir sig hvort þeir sá ekki tækifærið, hvort þeir hafðu ekki sko peningalegt afl til þess að tegja sig eftir því. Já, það er það. Hvort það voru eitthvað í reglum og lögum sem að meinuðu það. Já, ég held að sé fyrst og fremst sko þetta eru bara fjárfesting, það er engin peningar hérna sko. Það er engin bankar, það er ekki það er engar stofnanir. Kaupmenn, þessir lausa kaupmenn sem eru nokkru íslenski, Bjarni Sívertsen og fleira, þeir eru háðir það litlu tryggingar sem böðust það var í kaupunum þannig að það er ekkert sko innlent svo uppbygging sem konungur reyndar starta þarna miðbygg 18. aldar hún gekk ekki upp það tókst ekki sko þannig að viðleitnin var þarna sko þetta er bara en þess að skýra þetta út það er einhver vanmáttur sko og kannski eins og núna er sagt sko hvað skortir fjármagn sko Hvað myndum en gera í þessum startup fyrirtækjum öllum ef við fengi ekki lán sko? Það er fyrir einhverjum árum, kannski 4-5 árum, þá var ég að ferðast að þessum Vestfirði og það er að tala við fólk og þá er náttúrulega mikið verið að ræða fiskeldi og maður áttar sér svolítið á að það er svona önnur afstaða þar heldur en fyrir sunnan og fólk er mjög háð þeim fyrirtæki sem þar í uppbyggingu sem eru mikið til norsk fyrirtæki. Og svo sér maður smá minjar af síðast þegar norðmennirnir komu til Vestfjarða í hvalveiðar. Og þeir komu og höfðu aflið til þess að sækja hvalinn og unnu hann og svo var nú eitthvað sem að sagði mér það, ég kannaði nú það ekki sérstaklega að það hefur bara, hvalurinn hefði eiginlega farið og þeir hefur fært þetta til Austfjarða áður en að raunverulega verður verðfall á mörkuðum, þannig að Vestfjörðum hafi þetta svona lognast út af eiginlega áður en að steinolían kemur. En maður veltið einmitt fyrir sér, þau sjá það og þá hugsaði maður einmitt, læra Íslendingar ekkert að sögunni sko, að verður fiskaldið í dag svona svipað og hvalveiðarnar voru fyrir 150 árum. Það sem að norðmenn koma, nýta auðlindirnar og fara. En er það virkilega þannig að við getum ekki bara byggt upp fiskeldi eins og norðmenn? Það er ekki eins og þeir komið eitthvað sérstaklega tækni. Já, það er sko nýta og ganga á sko stofn. Það er það sem norðmenn gerðu og þeir eru núna að ganga á íslenska náttúru, þeir eru ekki að nýta hana. Og þegar þú talar atvinnusköpun þá er þetta og fólk sé svona jákvæðara þarna, það er ekkert endalega alveg rétt og ég hef sjálf tekið viðtöl við einn bónda þarna í Arnarfirðinum sem er sko meira en óánægður að vera með. Ég veit þú getur fundið eitt sko, en ég er að tala svona heilt yfir að þá er... Já, menn voru þetta byggust við og þetta er gömul saga nýtt. Ef þú andmælir fiskeldi þá verður þið hringt í höfnina á Tálknafirði sko.
á Indíaland. En máli það að þessi saga búin að endurtaka sig líka erlendis. Þetta þekkt, þeir komast að atvinnustarfsemi sem illa launuð, það eru slæmkjör, því nú þið sósíalistar hér og þau eru akkurat að gæta því. Slæmkjör, mikil mannvelta og reka þetta sko bæði hér og erlendis á þann veg að þetta engin atvinnutækifæri. Þannig að maður heyrti heimamenn koma, þeir eru spenntir fyrir nýjum tækifærum en þeir hekjast aftur tilbaka því það engin sem tollir í þessu nema kannski akkurat ungt aðflutt vinnuafl sem ofta að sinna þessum skítajobbum hérna heima og þetta eru skítajobb og þau eru fá. Og málið með sjókvíaeldið þannig að að þetta ekki það að Íslendingar, jú þeir eiga sannarlega og eru sannarlega að núna taka sér til í þessum eldismálum en þeir eru að skapa tækifæri hvað varðar landeldi. Því það ekki eitthvað sem segir og réttleiti það ég ætla að skapa nokkuð jobb og fyrir vikið þá bara fer allur íslenski laxastofnin og því að auðvitað þekkju það að þetta occupational hazard sem fylgir svo sjókvíaeldi að það alltaf verið að sleppa út erfðabreyttir manngerðir sjókvíaeldis norskir laxar upp íslenskar ára og taka þátt í hrygningu íslenska laxins. Eins og ég rættum hér við föðun til dæmis. Já, akkurat, nákvæmlega. Ég held að þetta sé með tækifæri til þess að meta lok 18. aldar að það eru þarna ákveðnar forsendur. Það þarf fjármagn til þess að gera eitthvað sem mann kannski dreymir að gera, Sem að okkur Íslendingar skortir bara ekki. Við erum með lífeyrissjóðakerfi og það bara legur peningar út úr en fjármagn náttúrulega ekki saklaust, það vill eitthvað, menn vaði ekki bara í það og menn þurfa að vita hvað gera. En fjármagnið í lok 18. aldar var fyrst og fremst konungur, og konungsvaldi, það voru engir innlendir auðmenn, það voru engar innlendar bankastofnar, það er engin peningar hérna innanlands, þannig að það þarf alltaf að koma frá Kaupmannahöfn og Ríkur maður sá sem átti mikið land, það ekki sá sem átti kistur. Nei, það til dæmis það ágætt dæmi Egil Sveinbjörnsson í Njarðvík, föður Sveinbjörnar Egilssonar rektors, sem auðgaði mjög vel á útgerð í lok 18. aldar. Þannig að hann var orðin eitt ríkasti maður á landinu. Það Hákon Vilhjálmsson, það fleiri kallar þarna í Garði og Stafnesi og Njarðvíkum sem auðgust mjög heftarlega, vörðu mjög ríkir. Svo keyptuðu sér auðvitað jarðir það eina fjárfestingin en þeir eiga sem sagt skip og þeir gera út og þeir auðgast á útveg. En þeir eru samt ekki nógu stórir, af því að það er engar tryggingar, það er ekkert kerfi sem leyfir þessum mönnum að fara út í eitthvað áhættubrask. Það var bara í Kaupmannahöfn og það var þá í Amsterdam og Hamborg, það sem voru einhverja svona styrkari stóðir, þannig að ef menn töpuðu skipi þá fengur einhvern hlut endurgrunn og einhver svona kerfi sem smá saman sem verða svo ekki til fyrir bara í lok 19. aldar hér. En þannig að það er svona breytanda, þá þetta sama vandamál og núna hvað vilja menn gera við þá peningar sem þeir hafa, þá þurfa þetta að velja og líka hvað áhættan, hvað öryggi, það þeir menn gáttu verið öryggir inn á sínum forsendum og það þetta ákveðin áhættu fælni eins og Gísli Gunnarsson talaði og var frægur fyrir en hún að mörguleiti skiljanleg, því að þeir menn gáttu ekkert, það farast það drukna 60-80 kallar á ári, alla 19. öldina, út af því að þessi skip þessi bátar eru ekkert stórmerkilegir og það gerir óveður og svona, þannig að þetta og svo leið og báturinn ferst og horfinn, þá þarf að gera hann upp á nýtt. Til þess að menn voru kannski með félag, kannski 4-5 bændur með eitt bát og það höfðu efnaði að tapa þessu og byggja hann upp á nýtt, Þannig að þetta svona, ég að reyna að skilja að menn svona endimörk, svona þolmörk þessa hagkerfis eru bara ekki á þessum tíma bara ekki víðari, Hafið þið svona sans fyrir því að því að þú nefndir hákarlaveiðar á Ströndum og þá sá maður fyrir sig að það er nú ekki mikið svona undirlendi og ekki blómlegar svona sveitir þarna og kannski á slíkum svæðum maður hrakin í því að pröfa og leita. Já. En þá nefndir þú Eyjafjörð og þá gengur ekki sú kenningu upp því þar með blómlegustu sveitirnar. Og fljótin. En í Eyjafjörði voru það auðvitað á þilskipin, en þarna á Ströndum eins og Gjögri, þar voru þeir að gera út á róðrabátum. Það var öðruvísi lending, þannig að það er öðruvísi. Jú, en áður í fljótum til dæmis. Já, akkurat. Þar voru margir mjög ríkir hákarlabændur sem eru að eiga góðar jarðir og þetta þó
já, maður getur ekki sagt auka búgrein, þetta bara eitt af þeim verkfærum sem menn höfðu, af því að það þá hægt að fara á Siglufirði og þarna, ég held ekki á Skaga, sko, en það þetta svæði þarna norðausturlandi var auðut og síðan það af Hákalli og síðan Breiðafjarðareyjar, sko. Þar sigldu menn út og lágu og þannig að sko, nei, það þannig að En fljótin ákveðið svolítið merkilegt í tengslu að tala tryggingarsjóðuna að í viðtalið mínu kom ljós að hann var að við hann Jörð Sæberg, þá var hann að ræða það sko að langafi sinn var að ræða þetta að í fljótunum, þá hafi samsagt eitt árið farist, held að það var 18. öld, það farist skip og 8 menn, gifti menn og ekkjur og föðurlaus börn sem sagt komið til vegna þess og það konur sem sagt eiginkonur hákallaformannana þarna í fljótunum, þar tóku sig saman og rauninni hótuðu köllunum að það er alltaf að hætta að þrífa og gefa þeim að éta og krökkunum að éta nema þeir myndi taka part af hverju lýsistunnu og stofna sérstakann sjóð fyrir þá ekkjur sjódruknaðar að manna og ég held að þetta sé svona fyrsti vísir en aðeins svona eknasjó í bara Íslandssöguna í til, sko, en það er stórmerkilegt. Það rannsóknarefni fyrir ykkur sakfræðingina hvaða áhrif sjórinn eða þessi sjóskaði hefur haft uppbyggingu félagslegs kerfis eins og þú ert að dæmi við fyrstu dagheimilin eru fyrir börn sjómannssekna í Hafnarfirði og víða sem að eitthvað svona tenging á milli uppbyggingu félagslegt kerfis og þessar sjóskada alls. Já, þannig að ég segi náttúrulega bara eins og maður segir alltaf það vantar rannsóknir og við vitum ekki nóg sko einmitt þetta, þannig að geta þetta verkefni er mjög spennandi að reyna einhvern veginn að ná utanum því að þetta er greinlegt að þetta eru mikil verðmæti sem verið að flytja út þarna og þetta er mjög mikilvægt fyrir íslenskt hagkerfi sko, hugsanlega eins og þú vilt sko að það sé eina forsendum þess að svona þegar að vélarnar koma þá var hægt að þá voru komnir þarna kallar sem áttu nóg til þess að virkilega fara að gera góða hluti, sko. Já, því að það gerist að sumuleyti hægt og bítandi, velvæðingin. Ekki það að hafi fyrst orðið til banki og sem hafi hrindur sig í ganga því að þá er náttúrulega vélarnar hjálpa því að það er hægt að taka þessi skref hægt og bítandi sem var kannski bara ekki hægt við teknina sem var áður að þá þurftur raunverulega næsta skref var svo stórt að þú þurftur eitthvað efnahagslegt hagkerfi á bakvið þig. Já, sko eftir á hyggja þá er þetta að segja þannig skoðum við söguna eftir á hyggja hefðu einhverjir haft meiri peninga eða útöða meiri peninga þá hefði verið hægt en það er litla sem við vitum þó þessi viðleitni konungs það gekk ekki eftir sko. Svo hérna enskir kaupmenn hérna í Reykjavík og víðar á landinu en það gerist ekkert fyrir en svona í lok 19. aldar sem þetta svona virkilega fer að komast á skrið sko. Það þarf að rannsaka söguna meira og svona mín veit ekki hvort það sé byggt á einhverju sérstöku. Mér finnst við vera að koma svona í bara menningarlega út úr svona tímabili þar sem að svona söguleg vídd hefur ekki verið mjög sterk. Og svona, ég tengi þetta bara við nýfrjálsíkjutíma sem alltaf árið 0 einhvern veginn og við erum alltaf á einhvern veginn, við þurfum eiginlega ekki að velta fyrir okkur sögunni vegna þess að við erum bara náttúrulega alltaf á leið á réttan stað. Það er eiginlega svolítið tónnin í nýfrjálsíkjunni. Ef við bara sleppum tökunum og leifum hlutunum að gerast þá munum við fara á farsalesta stað sem hægt að fara. En er þetta ekki búið? Já, en síðan koma núna og þetta rofnar með mönnum sem allt í einu fara að nota söguna. Make America Great Again er náttúrulega bara klassísk sagnamennska í pólitík að við vorum góð og svo kom ykkur eyðilögða fyrir okkur og nú ætlum við að endurreisa það. Þannig var sjálfstæðisbaráttan háð. Já, og líka þetta sko, akkurat ekki bara varða kannski hagkerfi, líka bara varða hag náttúrunnar og varða hag hafsins því að það er vissulega þannig að hafið það mun varða okkar hag. Og ég held að það er svo mikilvægt akkurat þetta sem hún segir að líta til sögunar og mikilvægt þess að söguvæða hafið því að fólk býr ekki í þessari nánd við hafið sem það gerði hér áður fyrr og hvað er þá betra en okkur að horfa til endurminningar sjómanna sem voru bara lifðu og herðust á yfirborði sjávar til þess að mynda þessi tengsl því að við getum í rauninni ekki venda það sem okkur er samum og sögurnar eru góða til að skapa tengsl millum dýra sjávar og manna og þannig að ég hef miklu trú á sagnfræðinni hvað var það náttúruvernd. Ekki bara inn í samfélagið okkar og menningu heldur líka í náttúruna. Já, sannlega. En það er ekki bara, nú horfum við öll til sögunar, þegar það gerist þá verður það sko gríðarlega átök söguna
það var alltaf verið. Já, þegar að fólk upptekið því að búa til einhverja mynd sem hendar því sjálfu, sko, þá getur það verið, þá getur það brenglast svolítið. Já. En ég held til dæmis í sambandi það sem hún segir, sko, með tengsli með hafið, það getur verið svona hollt og skemmtilegt að hugsa til þess hvernig bara Reykjavík að menn eru búið við þeim, menn eru búið bestum og þessir eins og Sveinn, hann að fara á bát, sko, alltaf stöðu flandri, heimsækja einhvern veginn við, fer í Gufunum, svo fær bátið við, svo kemur við og kemur á Klöpp og þeir eru að sigla einnig í Skerjafjörðin, þeir eru á Bessastað og svona, þannig að þetta er allt önnur tilfinning heldur en við höfum núna sem búið að glata, sko, þetta er allt land, fyrir allt á landinu með þetta einhverju... Svo gæti verið greiðfærasta leiðin stundum. Já, og menn eru, sko, heia í Lundey og heia í Akurey og það er svona alls konar hluti sem, sko, ég sé ekki að sé einhver bylting, en bara svona þessi tilfinning að það sé mjög holl og þar geta þetta sagnfræðingar haft eitthvað til málan að leggja, sko, reyna að fá svona aðeins aðra sín og afslappaðri sín gagvart þessu, sko, þessi ránirkja öll, hún náttúrulega ekki byrjunum, hún að byrja á einhverjum ákveðnum atriðum eins og gerfuglinn og hvalurinn og svo framvegis, en svona, þannig að það sé svona ýmislegt að sækja, sko, í þetta ef fólk nennir, sko. Já, en ég var að ræða hér við næringafræðing og reyndar starffræðing á sama tíma og við vorum að ræða kannski fyrir svona 70 árum þegar baráttan gegn reykingum var að hefjast, að þá hafði hún svona hljómgrunn og líka barátta gegn hjarta- og æðasjúkdómum sem að var að verið að hvetja fólk til að draga úr neyslu á mettari fitu og það má sjá það í gögnum að þetta hafi náði fram að ganga. Síðan komum við á tímabil þar sem að akademían, þar sem að þið eru að starfa, hefur bara minni svona hljómgrunn að það er ekki svona þol í samfélaginu til þess að beygja sig undir það að það komi endilega einhver viska út úr vísindalegu starfi og þau standa frammi fyrir því núna að þau eiginlega kom ekki skilaboðum sínum fram því að viðbröðin eru svona já, má vel vera að þér finnist þetta mál minn, en ég var nú að hlusta á áhrifavald sem að sagði að sko hann borðaði bara kjött og mettaða fitu og hann segist bara aldrei hafa liðið betur. Þannig að allt inn erum við komin á svæði og þá erum við náttúrulega á svæði þar sem bara þannig söguna, þar sem menn geta komið eiginlega með hvaða dellu hugmyndir framþróun söguna sem og kannski ykkar rannsóknir bara komast það bara ekki í gegn. Ég held nú áhrifavaldarnir sinum hvað minnst í sagnfræðin sem betur þeir eru svona meira kannski akkurat í næringunni. Sko makarhreyfingin er ein risastór sagnfræði hreyfing, sko. Makarhreyfingin? Já, þessu í kringum Donald Trump. Jú, það er náttúrulega allt svona, maður myndi nú segja að þegar menn eru að sníða svona sögun eftir sínum stakki og það hafa menn náttúrulega svo sem gert fyrr, Sovétríkin og Bandaríkin áður og bara Evrópa, ég meina það er alltaf... Nýlendustefnan? Já, þetta er bara gömul saga og ný, sko, en sko hættan hér hjá okkur finnst mér heldur vera, sko, og kannski tengist það, sko, að svona fræðumönnum svona hættir, þeir eru orðin svona gengekti fyrir skáldskap og farið og mikið að blanda sínum, sko, eigin pælingum, sko, þannig að þetta er kannski einhver áhrif frá þessu að það er bara allt má og sama, svo bara gerist eitthvað, sko, og ef maður mótmælir þá er það bara, þú ert bara homolaus og svona, sko, en Já, þú verður auðvitað, það er þitt hlutverk auðvitað sem fræðimaður og í tilfelli sagnfræðingar að ljá fortíðinni rödd og það er auðvitað mjög mikið að vera trú sínu viðfangsefni og bera virðingu fyrir því, en það er akkur það sem fræðimenn gera en hvað best og það er kannski það er akkur það, en svo auðvitað blandast persónuleg pólitík getur blandast inn í og annað og við vitum þetta bara að það er líka gott, ég meina þegar hvað fólk ákveður að rannsaka eins og til að mynda þegar fólk fyrir að rannsaka saga kynþátta eða kvennasöguna eða hvað einu, þetta pólitískt drifað ykkur í leiti og það áli líka erindi en þú verður að vera trúr fortíðinni, það er bara þannig Já, sko, ef þú kemst að einhver niðurstöð sem passar ekki þá, bara kynkir því og breytir hinu, sko, ekki forsendana. Akkurat, já. Ég kannski að hugsa að ykkar rannsóknir hafa kannski ekki áhrif á söguvitund almenning sem að birtist meðal annars í því hvernig stjórnmálamenn tala, sem eru líka sérfræðingur í því að tala inn í almannarýmið í einhverjum tilgangi. Að söguskilningur Jóns Aðils og Ólafs Ragnars Grímssonar og Sigmundar Davíðs er eiginlega bara óbreyttur. Sko, það er eins og þetta hafi engin áhrif. Nei, þetta er ekki alveg svona. Þú ert til dæmis smitaður af því sem gerðist á 9. áraturnum.
þegar að menn fóru að segja að ástæðan fyrir því að ekki voru framfæra á Íslandi voru íhaldssemi bænda og þetta var svona stemningin var á þann veg sko. Ég var að spyrja ykkur það sko. Já, en sko þannig að eitthvað skilar sér inn í almannarými, ekki sann. En sem sagt, svo þetta hjá okkur, við getum auðvitað ekki verið alltaf í einhverjum dialóg, við verðum auðvitað að treysta því við erum með þessi málþing og svona 18. til dæmis hefur staðið sér alveg svakalega vel, bara núna 40 ár, að einmitt að þetta kemur svona, hvað við segja, alvöru fólk og segir frá sínum rannsóknum og svo eru þarna 100 mann sem mæta alltaf, sko, þannig að þetta og við getum ekki annað en treyst í bara svona að það síist svona rólega, þetta fer ekki víðan völl en þetta svona berst og þetta svona það og líka þessi tilfinning sko sem kannski líka atriði sko að almannarýmið það veit að það hefur ekki endilega rétt fyrir sér sko, það veit að það eitthvað fólk sko sem veit betur og þá það svo kannski að kveikja þetta leita til einhvers og annað atriði í þessu öllu sem Vísindavefur Háskóla Íslands sem hefur staðið sér feikilega vel sko, ég myndi að miðla sem sagt alvöru niðurstöðum og þetta mjög mikið nota, mjög mikið les og hefur haft talsverð áhrif held ég bara í skólakerfinu og hjá pólitíkusum og það kíkja á það eitthvað þetta, þá það svona, já, myndum að segja það vandaðasta sem hægt sko, þetta æskilegra að fólk lesi bækur en það eru kannski ekki alveg léttmeti allar sko. Það samræða sko, þó hún sé kannski auðvitað örvæntum við okkar fyrrandi forseti var nú tímabili örvænti yfir því að ná ekki gegn og var þó með sko rannsóknir sem sko höfðu beinlins inn í að það var ekki tekið mark og ekki hlusta og svona og kannski ennþá verið á 17. 18. öld en það samt svona ákveðni Guðni sem var áður en að var forseti þá var hann svona mjög ákafa maður einmitt að ná í gegn og tókst það náttúrulega betur en flestum en sem sagt þetta svona það er ástæðustu örvænt að þó að maður svona sé að gera hluti sem eins og núna ég að vinna með Svein Pálsson hvert fer það sko og hákallarnir, það meiri séns á hákallarnum sko, það svona snertir svona alls konar taugar sko hafið og hættan og svo ef svona skemmtikraftar eru á sviði með sögur og skáldsögur og svona þannig að en með því að vita svona ýmislegt þetta þá Hallgrímur ekki skemmtikraftur, hann rithöfundur og ég held að hann sé í alvörunni að reyna að skrifa kafla inn í Íslandssöguna og hann lýsir þessu þannig að hann hefði séð mynd af 3 húsum á Siglufirði 1880 og svo sá hann mynd af borg á Siglufirði 1920 og hann var að velta sér byrju okkur var mér ekki sagt frá þessari sögu hvað gerðist þarna voru ég man ekki hvað 14 rakarar sem voru að klippa á vöktum líka á nóttinni og þarna var þetta var svo New York allt í einu mætt, þarna voru nætuklúbbar, þarna voru böll okkur einasta kvöldi 2 á föstudögum og lögudögum. Þetta nú frægt í raun og veru, sko, Páll Baldvin hefur skrifað þarna og það menn hafa nú skrifað þetta en ég segi það bara þarna meiri svona, þarna þessi snertiflötur sko og þó að sko, sögulega skáldsögur og þetta allt mjög gagnlegt og sneiðut fyrir okkur sko að það myndist þessi vitund og það sem við erum að gera auðvitað annars eðlis en það skilar sér sko. Herðu, Dalrún Már, kæra þakki fyrir að koma hingað og tala sjóinn í gamla daga. Takk fyrir. Já, þetta eru lokin á Rauða borðinu í kvöld. Við þakkum öllum gestur sem hafa hingað komið og þeim sem hafa tekið hér viðtöl og tekið upp og sendt út en mest þakka ykkur sem hafi verið að hlusta og breyta þessu samtali okkar í fjölmiðlum. Minni á að þið hafið byggt upp samstöðuna. Annars vegar með því að bara segja vinum og vandamönnum frá efni sem þið sjáuð hér og heyrið og ykkur líkar og
Þá finnur fólk efnið okkar á Facebook, á YouTube og öllum hlaðarsveitum, í útvarpinu 89,1 á stóra höfuðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þær útvarpsendingar á spilarann, spilari.is á netinu og svo er spilarinn líka app sem má hlaða niður í síman og þá getið þið hlustað á Samstöðina og allar íslensku útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtækið Síminn. Þar erum við númer 5 á fjarstýringunni, kannski ef ég veit ekki, ég er nú eiginlega hættur að trúa því. Munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum líka upp á efni frá Samstöðinni sem er mikilvægt. Það er 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan ársins hring, samfélagsumræða við þetta rauða borð og í öðrum þáttum Samstöðunar. Það sem að drífur Samstöðuna þó helst áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifendur. Þar fáum við aflið til þess að byggja upp Samstöðuna og halda henni úti og við höfum ýmsar fyrirætlanir að efla hana og styrkja og eftir því sem áskrifendur fjölgar að þá eykst okkur kjarkur og þor til þess að gera það. Ef þú vilt slást í þennan hóp, verða svona bjakkjarl Samstöðurinnar, þá getur þú gert áskrifandi, þú ferð þá inn á samstöðin.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, það getur skráðið fyrir grunnáskriftinn sem er 2.500 krónur sem að mér er sagt að sé hlægilega látt verð með það efni sem við búum til, þú mátt borga meira þú vilt og þeir sem að kjósið getur látið áskriftin að renna sér félagsgjöld inn í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur Samstöðuna. Þetta er þjóðarmiðill í eigu áhorfenda og áheyrenda. Allt sem við sjáum hér og heyrið er í boði áskrifenda og við þökkum þeim kærlega fyrir. Þetta er búið í kvöld. Rauðaborðið verður hér aftur á morgun klukkan 8. Þá hefst umræða samfélagið okkar og heiminn og okkur sjálf. Hvetjum til að fylgjast með. Góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.